Fundið er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 669, lýðskólar, nefndarálit með breytingatillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjal 681, vinnsla persónuupplýsinga í löggæslutilgangi, nefndarálit meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjal 682, vinnsla persónuupplýsinga í löggæslutilgangi, breytingatillaga meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjal 689, hollustuhættir og mengunarvarnir og fleira, frumvarp eftir aðra umræðu. Þingskjal 691, réttur barna sem aðstandenda, frumvarp eftir aðra umræðu. Þingskjal 692, breytingar á ýmsum lögum til innleiðingar á tilskipunum ESB 2015/1794, frumvarp eftir aðra umræðu. Þingskjal 697, húsaleigulög, nefndarálit með breytingatillögu frá velferðarnefnd. Við höldum áfram með umræðu 15. dagskrármálið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti. Mig langar til þess að fara hérna yfir nokkur efnisatriði tillögunnar sem við ræðum hér í dag, en einnig til þess að ræða aðeins tilgang hennar og þær aðstæður sem hún er lögð fram í og ástæðuna fyrir því að hún er lögð fram og svo framvegis eins og aðrir hv. þingmenn hafa gert hér. En af ótta við það að hafa ekki nægan tíma til þess að fara yfir allt það sem mig langar til að fara yfir, þá ætla ég að byrja á því sem ég tel ólíklegast að aðrir þingmenn nefni hér þetta mál og sambærileg mál. Með sambærilegum málum á ég við fjármál almennt, en það er þetta. Í þessari tillögu koma fram tölur og einhver svona, hvað maður að segja, þetta er eiginlega of lítið af upplýsingum til að maður kalli það gögn í sjálfu sér, en vissulega upplýsingar sem eru byggðar á gögnum og þessi gögn er að finna hér og þar í alls kyns sniði. Nú hef ég mikla reynslu af því að reyna að fá gögn á tölvutæku eða tölvuvinnanlegu sniði og viðmótið sem ég fæ undantekningarlítið ýmist frá, það er eiginlega sama hvaða stofnun ég tala við. Viðbrögðin eru yfirleitt á þá lund að þetta sé eitthvað svona smáatriði, þetta sé eitthvað svona tuð, þetta skipti engu raunverulegu máli og ég skil það upp á ákveðnu marki vegna þess að sennilega flest fólk vanti að vinna bara með blöð og pappír og eitthvað svoleiðis, en þegar gögn eru sett fram á tölvutækan hátt og tölvuvinnanlegan hátt þá er hægt að gera ótrúlega hluti með tölvutækninni og það er ekki hægt að gera ótrúlega hluti með tölvutækninni nema gögnin séu sett þannig fram. Nú fyrir tilstilli Pírata á sínum tíma þá fór inn í lög opinber fjármál ákvæði sem fjallar það að fjárlög skyldu gefin út eða talnagrunnur fjárlaga skyldu gefin út á tölvutæku sniði og aðgengilegu sniði og það var gott. Það fór inn og úr því eru komin einhver gögn þaðan, en það sem að mér finnst alltaf vanta þegar tekin eru fyrir mál eins og þessi er að það sé auðvelt að vinna með þessi gögn á tölvutækan máta. Það þarf ekki að vera hver einasti þingmaður sem gerist það. Ég er ekki að tala það. Það er nóg að það sé hægt yfir höfuð og þá er hægt að búa til verkfæri til þess að aðstoða hv. þingmenn með það. Eða nefndarritara, eða hvert sem er, eða fréttamenn, eða greiningaraðila, eða fyrirtæki út í bæ, eða Seðlabankann sjálfan, eða hvert sem er. Í því felst máttur þess að gefa gögn út opin og á gegnsæju og á sniði sem að allar tölvur geta notað. Þetta skiptir máli, virðulegi forseti, og ég nefni þetta hérna í þessu samhengi vegna þess að mér finnst það skipta öllu máli þegar kemur að því að greina forsendur á borð við þær sem byggja á bak við þessari tillögu. Ef einhver ætlar að fara að skoða forsendurnar á bak við þessa tillögu, hvað gerir viðkomandi? Jú, væntanlega fer á Hagstofuna og flettir þar upp einhvers konar gögnum í einhvers konar sniði, sennilega einhvers konar PDF-skrá í einhverjum annars ágætum greinum hér og þar. En þannig á ekki að vinna með töluleg gögn á 21. öldinni, virðulegi forseti. Það er allt í lagi að gera það ef fólk hefur áhuga á því. En til þess að nýta þau þannig að það virkilega geti umbylt getu okkar til að fara yfir þessi mál og greina þau rétt og gera áætlanir í framtíðina, eða í það minnsta að spá fyrir það hvaða forsendur komi málinu yfir höfuð við. Það skiptir þetta öllu máli. Þetta er í raun og veru ákveðið grundvallaratriði og ég held að sé þess vegna sem þetta virkar eins og tuð, virðulegi forseti, vegna þess að þetta er grundvallaratriði. Þetta er fyrsta skrefið. Þetta er ekki stóra myndin, þetta er ekki heildarmyndin, þetta er ekki allt sem þarf að segja. Þetta leysir ekki öll vandamálin og þetta lýsir þeim ekki. Reyndar engu þeirra efnislega.
En mér finnst þetta skipta máli og þess vegna nefni ég þetta hérna í þessari pontun sem ég veit ekki alveg hvernig er hægt að koma þessu tuði á framfæri á betri hátt heldur en hér. Og við gera það í öðrum málum líka sem að varða sambærileg mál. Það skiptir máli hvernig gögnin eru birt, það skiptir máli að það sé gert á besta mögulega hátt. Það bara skiptir máli. Það er ekki pólitískt atriði. Og það er ekki heldur háð því að hv. þingmenn sjálfir eða aðilar sem að stjórna þessu geti sjálfir forritað eitthvað sem að les einhver gögn úti í bæ. Nei, það þarf bara að vera mögulegt yfir höfuð til þess að einhver geti fengið hugmyndina því og látið þá einhvern annan tölvunörd útfæra það. Það dugar. En tölvunördi getur ekki útfært það ef gögnin eru ekki til staðar yfir höfuð. Það er alltaf verulega erfitt og svarar ekki kostnaði. Nú, ég vildi óska þess að við hefðum meiri tíma en þess að þótt ég gæti rætt þetta betur, þá finnst mér ég þurfa líka að fara aðeins yfir í tillöguna efnislega og svona, hvað maður segja, samhengið sem hún er lögð fram í. Ég á pínulítið erfitt með að ræða svona mál þannig að ég einfaldlega taki mér stöðu með eða móti. Og sér í lagi þá gagnvart öðrum flokkum, jafnvel ef það er hv. Sjálfstæðisflokkur og jafnvel ef það er hæstv. Fjármálaráðherra. Ég er ekki einfaldlega á móti þessari tillögu. Mér finnst í raun og veru eitt jákvætt við hana og það er að hún sé til. Þannig að það var svo tíð að hún yrði aldrei til og þá værum við ekki hér einu sinni að ræða forsendunar bak við hana. Þannig að kannski heyrist að mér finnst gott að það sé til þessi lög um opinber fjármál og mér finnst mjög gott að þessi tillaga komi til umræðu þegar aðstæðurnar verða eins og þær eru í dag. Og mér finnst gott að heyra hæstv. Fjármálaráðherra stæra sig að því að öll merkin sem að hann hafi orðið var við frá aðilum úti í bæ, að þau séu á þá leið að við höfum verið að búa í haginn fyrir niðursveiflu. Nú, hvort það sé rétt er kannski önnur spurning, en mér finnst það jákvætt í eðli sínu að það sé gortað yfir því. Þannig að sú var ekki alltaf tíðin. Á sínum tíma var talað um að tala niður hagkerfið, tala niður efnahaginn. Og mig grunaði reyndar að það væri svolítið tilgangur, að það væri svolítið viðhorfið sem að endurspeglaðist í upprunalegu tillögunni sem var lögð fram í haust. Sú hugmynd að það megi ekki segja það upphátt af ábyrgum aðila eins og fjármálaráðuneytinu að hugsanlega verði ekki hagvöxtur. Það sé einhvern veginn óábyrgt að tala þannig hagkerfið niður. Og mér hefur alltaf verið svo illa við þessa nálgun og þessa orðræðu sem var mjög mikil hérna fyrir hrun. Og ég vil meina að hún eigi bara þokkalan þátt í hruninu. Vegna þess að hún gerði öll viðvörunarorð að einhvers konar óvini fólksins, þekkjum þá, og gerði það verkum að fólk hunsaði sjálfkrafa viðvörunarorðin líka. Sem var mjög neikvætt. Og sömuleiðis, og síðast en ekki síst, þá gerði það verkum að yfirvöld gerðu aldrei ráð fyrir því að neitt gæti farið úrskeiðis. Og þá gerast stórslysin eins og hrunið 2008. En eins og ég segi, jafnvel ef hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson hefur rangt fyrir sér í því að við höfum verið að búa í haginn fyrir niðursveiflu og þá finnst mér allavega mjög jákvætt að heyra hann segja svo sé, vegna þess að þá er allavega á hreinu að við eigum að gera það. Að við eigum að geta talað um það að það komi niðursveiflur í hagkerfinu. Ef við getum ekki talað um það, þá fyrst hef ég áhyggjur. Og það vekur athygli mína við að skoða þessa tillögu er að hún virðist gera svolítið ráð fyrir niðurskurði eða skattahækkunum eftir því sem framlíða stundir og raun og veru hendir þeirri umræðu svolítið inn í bara umræðu fjárlög og fjármálaáætlun en tekur ekki á þeim efnislega inn í tillögunni sjálfri enda kannski ekki tilgangur tillögunnar. En mér finnst það óþægilegt og get ekki sagt að ég hlakki til þeirrar umræðu en auðvitað þarf að taka hana samt sem áður. Og þá einmitt kemur upp þessi aldagamla, kannski ekki aldagamla en svona nokkuð gamla kenning sem er kennd við Keynes sem er það hvernig eigi að beita og hvort eigi að beita ríkisfjármálunum við hagstjórn. Það er að segja að auka útgjöld og lækka skatta þegar það kemur niðursveifla og hið öfuga þegar það er uppsveifla. Og það er alltaf svo freistandi einhvern veginn þegar það er uppsveifla að njóta hennar og passa það að hún sé nýtt til allra þeirra verka sem stjórnmálamenn vilja gera hverju sinni. Ég skil þann metnað. Ég deili þeim metnaði. Ég deili þeirri tilfinningu öllu heldur. Og einhvern veginn finnst mér að ef það á að byggja á þeirri ágætu tilgátu sem að ég aðhyllist, ég tel hana skynsamlega,
með öllum þeim fyrirvörum að ég á erfitt með að vera beinlínis með eða á móti einhverju. Mér finnst svona atriði yfirleitt vera bara til umfjöllunar, til umræðu, eitthvað til að reyna að koma að niðurstöðum. Þá finnst mér að mér finnst svolítið eins og að þingheimur hefði gott af því og stjórnmálamenn að sammælast svolítið það hvort að það eigi að fara eftir þessari pælingu eða ekki. Kannski hún bara röng. En þá finnst mér svolítið mikilvægt að við einhvern veginn reynum að fá það á hreint. Þannig við séum þá að nálgast allavega hagsveifluna út frá sama skilningi á því hvernig hlutinni virka. Nú hér hálfvísindalegt fyrirbæri að ræða, hagfræðina, helmingi vísindu og helmingi vúdú, eins og stundum sagt. Þannig að það er kannski ekki alveg hlaupið að því að ætla að reyna að fá einhverja þverpólitíska sátt slíkt atriði, en ég held að það væri gott að reyna og mér finnst alltaf þægilegra ef fólk einfaldlega segja það hér í pontu hvort að það aðhyllist þessa nálgun eða ekki, þannig að þá finnst mér allavega auðveldara að vita hvernig eigi að haga samtalinu áframhaldið. Nú eru nokkrir hlutir sem mig langaði einnig að ræða en ég verð því miður að koma því að í seinni ræðu, virðulegi forseti, og bið því að vera settur aftur á mælendaskrá. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður velti fyrir sér hvort að svona sveiflujöfnunar tæki eigi að nýta í hagkerfinu og ég reyndar þeirrar skoðunar að það eigum við að gera og það sé mjög skynsamlegt, einkum fyrir svona lítið hagkerfi sem að sveiflast með aflanum og verði á fiski og hversu margir ferðamenn koma hverju sinni og svo framvegis. Við erum háð þessum stóru útflutningsgreinum og ættum því að safna til mögru áranna þegar vel gengur. Það hins vegar gerðist ekki. Hér frá árinu 2013 til svona 16-17 þegar við vorum á leiðinni upp, þá áttum við auðvitað að safna í sarpinn, þá áttum við ekki að lækka skatta, þá áttum við að leggja til hliðar fyrir mögru árin sem sannarlega einhvern tímann koma og eru núna komin. Og ef við hefðum verið með svona markmið í núgildandi stefnu sem gerði ráð fyrir hagsveiflunni, þá hefðum við þurft að skila miklu meira afgangi heldur en 30 milljörðum til þess að mæta niðursveiflunni. Þannig ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann sé ekki sammála mér í því að hagstjórnin frá 2013 til dagsins í dag hafi ekki verið nægilega skynsamleg þegar kemur á þessum hlutum. Í bullandi góðæri voru skattar lækkaðir og útgjöld aukin. Sannarlega þurftum við á því að halda vegna þess að innviðaskuldin var stór að auka útgjöldin en alls ekki hægt að mínu mati að segja að hér höfum við nýtt okkur kosti sveiflujöfnunar. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég get sagt að hafandi verið þingmaður frá 2013 til 2016 og síðan frá 2017 til dagsins í dag, að það hefur verið minn skilningur á þeim málum sem við höfum verið með hér til umfjöllunar, til dæmis við afgreiðslu fjárlaga, safnlagana, eins og maður á að kalla þau núna en ekki hin orðinu. Og ég man mjög vel eftir skattalækkunum sem komu mjög snemma á kjörtímabilinu 2013 sem við gagnrýndum hérna fyrir það að vera skattalækkanir akkúrat á þeim tíma sem var ekki skynsamlegt að fara í skattalækkanir. Og auðvitað er það ekki endilega alltaf vinsæll málstaður, en þannig málstaður verða stjórnmálamenn að geta barist fyrir. Aftur á móti að þá verð ég líka að segja það að jafnvel þótt að jafnvel þingmenn, hv. þingmenn í fjárlaganefnd, jafnvel hv. þingmenn sem eru vel að sér, fullyrði ég að eigi erfitt með að setja fram algjörlega kýrskýrar upplýsingar í kringum það nákvæmlega hvernig einhver tiltekinn
hvernig skattþróunin hefur verið í heild sinni á mjög löngu tímabili. Ástæðan verður sú að þegar einn skattur er lækkaður, þá er kannski annar hækkaður. Svo er sett einhver gjöld til að koma til móts við það og alls konar svona flækjur. Og þetta fer inn í það sem ég var að tala um áðan með mikilvægi þess að gögnin séu sett fram á tölvutæki og vinnanlegu sniði. Þannig að það sé hægt að fá einhvern, spyrja einhvern út í bæ að setja þetta upp í línurit með grafi með engum fyrirvara. En í stað þess, ef ég ætti að fara núna að kanna þessa spurningu, þá myndi það taka mig óheyrilega mikinn tíma. Ég þurfti að fara að fletta upp í alls konar gögnum sem ég gæti alveg gert ef ég hefði tíma til þess. Gömlum fjárlögum, gömlum fjáraukalögum, gömlum ríkisreikningum og guðmáta hverju til þess að komast að þessu. Þegar auðvitað ég ætti að geta ýmist sjálfur þess að vill svo til ég er forritari eða alltaf fengið einhvern forritara til þess að finna svona hlutum fyrir mig. Og það á ekki að vera eitthvað svakalega flókið mál. Það á ekki að krefjast eitthvað svakalega mikillar vinnu. Það er að segja ef gögnin eru birt á þann hátt sem ég var að nefna, opin og aðgengileg og á sniði sem allar tölvur geta notað. Þess vegna finnst mér þetta að vera svo mikið grundvallaratriði. Mér finnst þetta svo mikið forsenda þess að umræðan geti orðið skilvirk til dæmis hér í pontu. Ég veit að það svarar ekki spurningu hv. þingmanns, sem ég nota að hafa komist nálægt í. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég hef talað um árin frá 2013 til 2016 sem ár hinna glötuðu tækifæra, árin þegar við erum á leiðinni upp, en það er enn slaki í hagkerfinu og það var bæði möguleikar og kjöraðstæður til þess að fara í fjárfestingar og innviðauppbyggingu á þessum árum. Það var kannski erfiðara þegar við vorum komin alveg upp í sveifluna og fyrirséð við værum á niðurleið. Þannig að þarna eru glötuð tækifæri og þessi ár kom ekki aftur. En Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið við hagstjórnina í öll þessi ár. Og þeir sá ágæti flokkur og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra núverandi og sem sat annaðhvort sem forsætisráðherra eða fjármálaráðherra á þessum árum lítur ekki á sveiflujöfnun sem kost og það er miður og fyrir það mun auðvitað almenningur þurfa að gjalda. Því það er kostnaður í slakri hagstjórn, hann skellur alltaf á almenningi fyrr eða síðar. Hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra hefur uppnefnt þá sem hafa gagnrýnt svona hringlandaháttinn við hagstjórnina og þegar menn eru að efast að það sé í rauninni lagagrundvöllur fyrir því að breyta stefnunni núna og hann uppnefnir það fólk formalistar og það klingja einhverjar bjöllur þegar þetta er sagt vegna þess að þegar við þurftum mest á ferlum og skýrum leikreglum að halda hér á árunum fyrir hrun, þá var einmitt þetta gert lítið úr þeim sem vildu halda sér við leikreglurnar. Svo ég vil spyrja hv. þingmann hvort hann kannist ekki við þetta stef. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, jú, ég kannast við stefið. Ég kannast líka við það að yfirvöld alltaf hverju sinni að þau vilja haga hagkerfinu á þann hátt sem á hátt sem endurspeglar þeirra eigin langtíma hugmyndum það hvernig eigi að haga ríkisrekstri. Og þess vegna finnst mér svo mikilvægt að þetta samtal komið svolítið á hreint í sambandi við kenninguna kennda við Keynes og að því sé þá fylgt eftir með einhverju svona langtíma hugsjón það hvaða hlutverki það eigi að gegna. Ég verð samt að segja það, mér alltaf fundist í orðræðunni látið eins og að auðvitað eigi að gera hlutina svona. Auðvitað eigi að spara til mögru áranna á uppgangstíma og auðvitað eigi að gefa í útgjöldum og lækka skatta á þess háttar þegar það kemur niðursveifla. En síðan er kannski ekki svo auðvelt að framkvæma verkið þegar á hólminn er komið. Og það er margt svona í pólitík. Þetta er líka svona varðandi alþjóðlega hjálp, þar sem við allir komum hérna í pontu og segja já, auðvitað að hjálpa, auðvitað að gera þetta, en svo þegar kemur að því að borga þá svona ekki alveg jafn mikið, ekki alveg jafn rosalega til í það þá.
Og þetta auðvitað bara eilífða vandamál við það að við munum á því að segja eitthvað sem hljómar vel og gera eitthvað sem kannski hefur ekkert endilega góðar, hvað má segja, eða þægilegar skammtíma afleiðingar fyrir skjólstæðingahópinn, nefnilega kjósendur. En hvernig að ráða bug á þessu veit ég ekki. En ég held að gott skref væri að byrja á því að fá það á hreint hvernig hvort það séu einhverjar hagfræðikenningar sem við getum sammælst í með öllum meginatriðum. Ég reyndar í flokki þar sem eru fleiri en ein og fleiri en tvær hagfræðikenningar á sveimi, jafnvel meðal hv. þingmanna þess ágæta flokks. En einnig held ég að það sé lykilatriði að til þess að umræðan geti orðið virkilega gagnleg, ekki bara fyrir fólki hér inni eða fólkinni í fjárlaganefnd, heldur í samfélaginu, að þá séu þessi gögn og þessar tölur og samhengi þeirra birt með hætti sem að einkennist af metnaði fyrir því að birta þau þannig að almenningur skilji og geti notað sér til gagns. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Það var áhugavert að hlusta á hann, sérstaklega að ræða mikilvægi þess að gögn séu á tölvutækjaformi og ég tek heils hugar undir það. Og það var einnig áhugavert að heyra áhuga hans á hinum ýmsu hagfræðikenningum og þá má nú benda hv. þingmann á það að ef hann að leita að ýmsum hagfræðikenningum og þá í tölvutækjaformi að þá elstu hagfræðikenningu veraldar að finna í fyrstu Mósebók Biblíunnar. Það sem að við heyrum söguna af Faró og draumum hans, það sem hann dreymdi feitar kýr og magrar kýr. En einmitt þema þessara kenningar það að leggja til hliðar í góðærinu og spara til mögru áranna. En það er alveg rétt sem að hefur komið hér fram og er rétt að geta þess að ríkissjóður hefur ákveðnu hlutverki að gegna þegar að dregur saman í efnahagslífinu og auka við opinbera fjárfestingu og er jákvætt í samdrætti og sama skapi á ríkissjóður að halda sér höndum þegar vel gengur í efnahagslífinu. En ég langaði aðeins að spyrja hv. þingmann út í það hvort að ég held að hann ekki minnst á ferðaþjónustuna. Nú er ein ástæðan fyrir því að við erum að endurskoða þessa stefnu er áfall sem tengist ferðaþjónustunni og hér er eitt fyrirtæki sem að verður gjaldþrota og síðan er loðnubrestur og við þurfum að endurskoða fjármálastefnuna. En telur hv. þingmaður að það sé hugsanlegt að ríkisstjórnin sé að vanmeta niðursveiflu ferðaþjónustunnar og ef við kannski jafnvel farum að horfa fram á verri stöðu sem að því það jafnvel að hugsanlega að þessi fjármálastefna sem nú hefur endurskoðað kom ekki til með að ganga eftir heldur. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Jú, virðulegi forseti, ég hefði mjög gaman að því að setjast einhvern tíma niður með hv. þingmanni og fara yfir draumaráðningar Jósefs Faró í 41. kafla fyrstu Mósebókar, en sér í lagi þá kannski hvað felst í því að Jósef hafi það eftir allt verið gerður ráðherra Farós. En við kannski ræðum það yfir kaffibolla seinna við annað tækifæri. Hvað varðar ferðaþjónustuna, þá var það jú eitt af því sem að mig langaði að fara út í hefði ég haft meiri tíma í ræðu minni. Það er með ferðaþjónustuna. Nú er það þannig að þessi tillaga er byggð á hagspá Hagstofunnar og er það bara samkvæmt prógramminu eins og sagt er á hræðilegri íslensku. Og ég skil það alveg, en þar sem að mér finnst í raun og veru brotalögum þessa fyrirkomulags koma hvað best í ljós er að þegar tillagan sem hér er lagt til að vera breytt, sem var lögð fram seinasta haust, að það var vel vitað að þetta yrði ekki lengsta hagvaxtartímabil í sögu mannkyns. Það var vel vitað að toppnum væri sennilega náð í ferðaþjónustunni og líklega farið eitthvað aðeins niður. En einhvern veginn samt náði sú vitneskja og með tilliti til hagspá Hagstofunnar ekki að duga til þess að þeir sem lögðu fram tillöguna hafi séð það fyrirfram. Og mér finnst það eitt og sér áhugavert.
Sömuleiðis þá tek ég eftir því að í forsendunum sem eru gefnar hérna það verði niðursveifla í ferðaþjónustunni á næsta ári eða þessu ári 11–14%. En svo sagt að ekki gert ráð fyrir því að ferðaþjónustan aukist eftir það. Og það finnst mér áhugavert. Þá verið að segja að þá sé botninum náð í þeirri niðursveiflu? Ég upplifi það þannig að það sé svona ákveðin, aðeins of mikil jákvæðni þarna fyrir minn smekk, það er að segja þegar kemur að gera þessi ráðstafanir. Og þetta eru ekki áætlanir, þetta voru forsendur tillögunnar sem eru gefnar, sem í raun og veru mér finnst mikilvægara að hafa svartsýnni heldur en áætlanirnar sjálfar. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég held að hann hafi einmitt komið þarna inn á svolítið mikilvægan þátt að það virðist sem vera svo að ríkisstjórnin hún sé ekki að hlusta nægilega vel á sérfræðingana sem eru að leggja fram sín álit. Við sáum það í vinnu gildandi stefnu að þar var varað við of mikilli bjartsýni og það var bæði Viðskiptaráð og Samtök atvinnulífsins og Samtök iðnaðarins, Fjármálaráð. Þannig að þá veltir maður fyrir sig hvort það sé ekki áhyggjuefni ef ekki verið að hlusta á þá sem þekkja best til í ferðaþjónustunni. Og nú hefur framkvæmdastjóri fyrirtækja í ferðaþjónustu bent á að hún sé komin til með að vera dýpri, þessi kreppa sem að ferðaþjónustan er að sigla inn í, og það sé verið að tala alltaf 18–20% samdrátt sem er náttúrulega verulegur samdráttur, og þá verður maður svona aðeins áhyggjufullur með það að í ljósi þess að þeir hlustuðu ekki á sérfræðingana þegar var verið að vinna í stefnunni að hvaða áhrif þetta hefur þá að svona virðist vera ákveðið vanmat hvað ferðaþjónustuna varðar. En mér langaði nú kannski aðeins svona líka að koma því að þessu stutta tíma að hvort að hv. þingmaður hafi skoðað eitthvað sérstaklega þjóðarsjóðinn í þessu sambandi, hvort eigi jafnvel að falla frá þeim áformum sem þar eru og nýta þá fjármuni sem voru ætlaðir í þjóðarsjóðinn til þess að fara þá í innviðauppbyggingu og fjárfestingar á vegum hins opinbera, vegna þess að það jú mikilvægt í samdrætti að hið opinbera stígi inn í með þessum hætti. Hvort að hv. þingmaður hafi eitthvað hugsað út í það? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, mér finnst það bara mjög vel athugandi. Ég lít svo á að þessi tillaga feli í sér, öllu heldur mér sýnist þessi tillaga fela í sér það muni koma til þess að ríkið þurfi að draga saman, hækka skatta og minnka útgjöld, sem að mér finnst mjög slæmt að gera vitandi að það niðursveifla ýmist komin eða á leiðinni eða hvernig sem menn líta á það. Síðan þetta hitt að þjóðarsjóður, hugmyndin á bak við þjóðarsjóð til þess að takast á við efnahagsleg skakkaföll. Þannig að þá verður maður svolítið að velta fyrir sér hvort að markmiðinu sé betur náð með því að nýta það fjármagn til þess að koma í veg fyrir efnahagsleg skakkaföll frekar heldur en að byggja upp sjóðinn. Að því sögðu ég í grundvallaratriðum hlynntur því að það sé til eitthvað á borð við þjóðarsjóð með öllum fyrirvörum það hvernig honum sé komið á fót, hver stýr honum og með hvaða hætti og sömuleiðis í hvað hann sé nýttur. En ég hef alltaf skilið hugmyndina þannig að hún sé til þess að koma til móts við skakkaföll. Við sjáum fram á kannski ekkert einhverjar hörmungar með tilliti til þessarar þingsályktunartillögu, en vissulega vil ég alltaf frekar vera svartsýnni heldur en miklu frekar vera of svartsýnn heldur en of bjartsýnn þegar kemur að því að meta forsendur fyrir bæði spánum og sér í lagi þá hugsanlegu viðbrögðum við því. Nú, ef það er búið að festa niður þjóðarsjóð á þeim tíma svo mikið að það beinlínis komið niður á getu okkar til þess að bregðast við niðursveiflu, þá er það klárlega eitthvað sem ég myndi allavega vilja að við værum búin að ræða almennilega fyrirfram og værum þá búin að ræða líka þjóðarsjóð, sem náttúrulega annað mál hérna á dagskrá, mér minnir það sé á dagskrá, í samhengi við það.
samhengi við þessa tillögu. Þannig jú, mér finnst spurning hv. þingmanns mjög góð og algjörlega verðug frekari umræðu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti. Ríkisstjórnin hefur lagt fram endurskoðaða fjármálastefnu en upphafleg stefna var samþykkt á Alþingi þann 22. mars í fyrra og áætlunin tekur til áranna 2018 til 2022 og hún þess vegna rétt rúmlega 14 mánaða gömul þegar ríkisstjórnin sér sig tilneydda til þess að gera á henni breytingar sem hér eru til umræðu. Frú forseti, það fullt tilefni til þess að rifja upp nokkur atriði varðandi lög opinber fjármál sem tóku gildi 1. janúar 2016. Á heimasíðu Stjórnarráðsins segir meðal annars svo hlutverk fjármálaráðuneytisins, með leyfi forseta. Framtíðarsýn í efnahagsmálum forsenda hagsældar til lengri tíma litið. Fjármála- og efnahagsráðuneytið leikur veigamikil hlutverk í aðstoð í mótun og eftirfylgni stefnu ríkisstjórnarinnar í efnahagsmálum með hliðsjón af stöðu og þróun efnahagsmála innan lands sem utan. Þá vil ég vitna til þess hvað segir markmið og tilgang laganna opinber fjármál, en þar segir meðal annars: markmið laganna að stuðla að góðri hagstjórn og styrkri og ábyrgri stjórn opinberra fjármála, þar að segja fjármála ríkisins og fjármála sveitarfélaga. Og með þetta að leiðarljósi lögunum ætlað að tryggja heildstæða stefnumörkun í opinberum fjármálum til lengri og skemmri tíma, vandaðan undirbúning áætlana og lagasetningar sem varðar efnahag opinberra aðila og öflun og meðferð opinbers fjár. Ennfremur segir á vef Stjórnarráðsins þessi mál: með lögunum lögð áhersla á langtímahugsun, stöðugleika, aga við framkvæmd fjárlaga og bætt reikningsskil. Með þeim sett umgjörð opinber fjármál og sköpuð skilyrði fyrir samþættingu markmiða í efnahagsmálum og fjármálum hins opinbera, bæði ríkis og sveitarfélaga. Og grunnstoðirnar í lögunum auðvitað þrjár: fjármálastefnan, fjármálaáætlunin og fjárlögin. Og við stefnumörkun í opinberum fjármálum skal ávallt hafa eftirfarandi grunngildi að leiðarljósi: sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi. Frú forseti, loks segir fjármálastefnuna sjálfa: fjármálastefna áætlun ríkisstjórnar stöðu og þróun opinberra fjármála og áhrif á aðra hluta hagkerfisins, til dæmis heimili og fyrirtæki. Megintilgangur fjármálastefnunnar að stuðla að efnahagslegu jafnvægi til lengri tíma og skapa þar með betri forsendur fyrir hagkvæmari nýtingu fjármagns og auðlinda. Stefnan jafnframt tæki stjórnvalda til að sýna hvernig markmiðum stöðugleika og sjálfbærni opinberra fjármála verði náð. Með fjármálastefnunni sett fram almenn markmið þróun opinberra fjármála sem breið sátt ríkir Þannig gert ráð fyrir að markmið fjármálastefnunnar séu einungis endurskoðuð ef aðstæður eru óviðráðanlegar, svo sem vegna þjóðarvár eða alvarlegs efnahagsáfalls. Og með þessu stuðlað að efnahagslegu jafnvægi til lengri tíma og skapaðar forsendur fyrir hagkvæmari nýtingu mannafla, fjármagns og auðlinda. Tilvitnun lýkur. Frú forseti, nú sem sagt búið að leggja fram tillögu breytingu á gildandi fjármálastefnu. Þegar núgildandi stefna var sett fram varla hægt að segja að hana hafi verið hin breiða sátt sem tilgangurinn með fjármálastefnunni Núgildandi fjármálastefna var samþykkt með 32 atkvæðum en nei sögðu 16 og 10 kusu að greiða ekki atkvæði og fjarverandi voru 5 þingmenn. Stefnan var harðlega gagnrýnd, ekki síst fyrir að hún byggðist á forsendum sem afar ólíklegt væri að stæðust.
Rekstrargjöld væru þanin út í hápunkti hagsveiflu en þegar að sæi fyrir endan á og nægt borð væri ekki fyrir báru. Á þessi rök var blásið sem svartsýnisraus. En annað nú að koma á daginn. Og þrátt fyrir þetta á enn að slá höfðinu við steininn. Í boðaðri endurbót fjármálastefnunnar og setja kíkinn fyrir blinda augað þegar ný endurskoðuð stefna boðuð. Rökin sem nú eru sett fram fyrir nýrri stefnu eru þau að óvænt áföll hafi orðið og þau standist mælikvarða laganna opinber fjármál að einungis skuli endurskoða stefnuna ef aðstæður eru óviðráðanlegar, svo sem vegna þjóðarvár eða alvarlegs efnahagsáfalls eins og áður var minnst á. Því miður hlustaði ríkisstjórnin ekki í upphafi. Hún reisti sína borg á sandi og grípur nú til endurskoðunar á grundvelli þess að aðstæður séu óviðráðanlegar. Á hinn bóginn í lögskýringum með lögunum opinber fjármál tiltekin með skýrum hætti að fjármálastefna verður ekki endurskoðuð af þeirri ástæðu að markmið hennar náist ekki vegna almennra veikleika í fjármálastjórn hins opinbera við framkvæmd gildandi stefnu. Og í skýringum við lögin tiltekið í þessu sambandi að ef skilyrði fyrir endurskoðun fjármálastefnu ekki fyrir hendi, gert ráð fyrir því að ríkisstjórn setji fram aðgerðir fjármálaáætlun til að tryggja að markmiðum fjármálastefnu verði náð. Nú þetta að koma í ljós þegar við fáum umsögn fjármálaráðs hvort að skilyrði að hennar mati séu fyrir endurskoðun stefnu hæstv. Ríkisstjórnar. Frú forseti, ekki hvarflar að mér, þó hæstv. Ríkisstjórn sé vissulega býsna mistæk, að kenna henni fall WOW air eða loðnubrest. En hvorugt ætti að hafa komið henni svo mjög í opna skjöldu. Það voru þegar teikn á lofti mikla erfiðleika í rekstri WOW air og loðnubrestur eða aflabrestur nú eitt af því sem við Íslendingar höfum alltaf þurft að takast á við, þannig að það getur nú varla talist til slíkra óvæntra atburða. En hitt á ríkisstjórnin skuldlaust að hafa ekki hlustað og ætlar ekki að gera enn á viðvörunarorð og málefnalega gagnrýni það grundvallarplagg sem fjármálastefnan er. Enn á að halda áfram á sömu braut, þenja út rekstrargjöld ríkissjóðs, huga ekki að því að tekjustofnar standi undir útgjöldum, halda áfram að trúa því að niðursveiflan verði mjög væg, það ekki kallað snertilending og stutt og síðan taki aftur við blóm í haga. En þessi afstaða mun því miður að öllum líkindum leiða til þess, fyrr en seinna, að ríkisstjórnin þurfi aftur að koma til búðar og óska enn eftir endurskoðun á fjármálastefnu sinni. Þetta kann nú varla góðri lukku að stýra, frú forseti, en hæstv. Fjármálaráðherra ver bæði fyrri stefnu og núverandi og segir, já, nú þurfum við nú að sameinast að beita heilbrigðri skynsemi, nú megum við ekki vera formalistar, nú þurfum við að hafa góða raunveruleikatengingu og það sé nú erfitt að spá framtíðina og við eigum að láta gott af okkur leiða. Þá gæti nú fyrsta spurningin vaknað, til hvers þá að hafa stefnu af þessu tagi yfir höfuð ef það raunverulega ekkert að marka stefnuna. Og síðan má kannski spyrja að því að ef að þessum atriðum hefði nú verið beitt við gerð upphaflegu stefnunar og menn hefðu látið heilbrigða skynsemi ráða
ekki vera of formalískir, vera raunveruleikatengdir og láta gott af sér leiða, hvort að þá hefði kannski ekki betur farið en raun ber vitni. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu, en það var að breytast núna. Þannig að svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir mjög góða ræðu og mjög góða yfirferð einmitt skilyrði og tilveru fjármálastefnunnar og í skilningi laga um opinber fjármál. Það er tvennt sem ég myndi vilja koma hérna að í andsvari. Annars vegar þá er eitt sem okkur vantar í þetta ferli. Það er varðandi 9. greinina sem horfur og þróun til lengri tíma. Hún fjallar svona eins og sagt hérna líklega þróun samfélagsvatinu og umhverfisþátta og líffræðilegra breyta og svo framvegis, sem útskýrir kannski af hverju okkur vantar svona langtímaskuldbindingarnar aðeins inn í fjármálastefnuna, sem dágóður slatti af því sem þarf að vera í fjármálastefnu til þess að við getum tekið einhverja upplýsta ákvörðun það hvort hún sé raunhæf eða ekki. Hitt atriðið einmitt eru forsendur til þess að taka upp fjármálastefnuna þegar að það á að uppfylla nokkur atriði. Þetta verður að vera efnahagsáfall, þjóðarvá eða öll tiltæk úrræði ná ekki utan vandamálið. Og í þessu einmitt, eins og ég sé, og langar aðeins að velta uppi með hv. þingmanni, það ekki gert ráð fyrir því að það sé stofnað til frekari skulda, jafnvel þótt að það sé arðbær verkefni sem að standa til boða fyrir það. Það ekki tiltækt úrræði. Það virðist ekki vera tiltækt úrræði að stofnum til aukna tekna og það virðist ekki vera tiltækt úrræði að skera niður útgjöld. Þau 3 atriði sem eru tiltæk úrræði, þau eru bara slegin algjörlega út af borðinu, ekkert rökstutt af hverju þau eru slegin út af borðinu, af hverju þau ekki boðleg raun og veru. Og eftir stendur bara að ganga á afganginn og ég veit ekki hvað annað sem að nær ekki öllum afgangnum sem að þarf að mínusnum sem að munar. Það eru 40 milljarðar sem á muna en það nær ekki öllu. Þannig að ég vildi velta upp með hv. þingmanni með þessi tiltæku atriði sem virðist vanta. Þá svarar andsvari fyrra sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví fyrir andsvarið. Já, horfur til lengri tíma. Það náttúrulega þannig að það alltaf erfitt að horfa langt fram í tímann og þess vegna nú að reyna að setja upp svona stefnur til þess að reyna að sjá þó fyrir það sem hægt að sjá fyrir og gera ráð fyrir því að ýmislegt geti komið upp á. Mér dettur nú í hug tvennt í þessu samhengi sem við stöndum nú frammi fyrir. Annað risavaxið verkefni sem mun ekki gera annað held ég en að þyngja útgjaldahlið ríkissjóðsins og það eru aðgerðir varðandi loftslagsvá. Ég held að það blasi við okkur öllum að þar mun þurfa aukin útgjöld. Annað mál sem nær okkur í tíma nú sennilega ekki eins stórvaxið en það vill þannig til að stórt viðskiptaland okkar að ganga úr Evrópusambandinu, Bretland. Þar hafa nú talsmenn að minnsta kosti eins ríkisstjórnarflokks talað mjög mikil tækifæri sem í því væru fólgin. Ég sé það í nýju hefti peningamála, nr. 2/2019. Þá verið að tala það að
sú sviðsmynd að Bretland gangi út úr Evrópusambandinu án samnings, sem er nú farin að verða býsna líkleg, geti haft allt að því 0,5% neikvæð áhrif á hagvöxt á Íslandi. Þannig að þegar þá sýnist mér að strax uppetin þessi 0,4% sem verið að setja núna í óvissu í endurskoðaðri fjármálastefnu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, þá aftur aðeins að þessum tiltæku úrræðum. Ef það einfaldlega bara sagt miðað við efni þessarar tillögu að ríkisstjórnin ætlar ekki að nota neitt af þessum tiltæku úrræðum til þess að koma til móts við niðursveifluna, er þá tilefni til þess að taka upp fjármálastefnuna? Það er svona grunnspurningin, finnst mér. Það er kannski eftir að útskýra það á pólitískan hátt og þá eru bara þau rök að þar á bakvið. Og kannski finnst fjármálaráði það ekkert vera neitt sérstaklega góð rök, en þá eru það allavega pólitísk rök sem að eru notuð í framtíðin, og þá bara pólitísk ábyrgð hvað það varðar. Þannig að, já, náðum kannski að klára aðeins með það. Bara er forsenda til þess að endurskoða fjármálastefnuna ef að það er ekki gengið á þessi tiltæku úrræði? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, þakka andsvarið og spurningarnar. Ég freistast nú til þess að svara spurningunni nei, af því að röð atburða samkvæmt reglunum sem eru settar og ber að fara eftir auðvitað að grípa fyrst til tækra úrræða. Og ég tek undir með hv. þingmanni að það er býsna sérkennilegt að sjá ekkert það fjallað í tillöguplagginu núna hvað hefði komið til greina að gera innan ramma tiltækra úrræða og af hverju þeim úrræðum er ekki beitt. Og ég held að það hljóti að þurfa að vera undanfari þess að menn kjósa að fara hina leiðina, að endurskoða stefnuna með þeim hætti sem að hér er lagt til af hálfu hæstvirts fjármálaráðherra og hæstvirtrar ríkisstjórnar. Ég er sammála þingmanninum það að þetta horfir svona við mér eins og honum. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður spurði hérna í ræðu sinni á einhverjum tímapunkti svona í samhengi við aðra hluti sem að sagði til hvers að hafa svona tillögu yfir höfuð. Og ég verð að viðurkenna að ég velti því fyrir mér. Nú þegar í fljótu bragði þegar maður heyrir stungið upp á því að það sé gott að hafa eitthvað stefnu, þá finnst manni það góð hugmynd svona almennt. Meira að segja í mínum flokki. En þá einmitt verður maður var við það, hérna setjum við þessa stefnu aftur, þvert á við það sem var markmiðið, til þess að breyta stefnu sem var sett fyrir örfáum mánuðum, þegar það var vitað og var kvartað undan því hér í pontu að það væri vel vitað að forsendurnar myndu ekki ganga upp. Nú þá bent á hagspá Hagstofunnar og allt í góðu með það. Þýðir ekkert að gagnrýna það svo sem. En eftir stendur að spáin gekk ekki eftir. Og fyrirsjáanlega gekk hún ekki eftir. Og það er rétt að það er ekkert að kenna yfirvöldum loðnubrest og gjaldþrot WOW air. En það var samt komið inn í umræðuna á þessum tíma að kannski ekki nákvæmlega það, en eitthvað slíkt gæti gerst. Og að það væri allar blikur á lofti með það að ferðaþjónustan væri í besta falli að ná toppnum og sennilega fara eitthvað niður eins og hefur gengið eftir. Þannig ég velti fyrir mér en síðan velti ég fyrir mér öðru sem að er annar óvissu þáttur sem ég veit að ég hv. þingmaður svona, ég hugsa við séum bara hreinlega sammála um það. Það er hvernig sé hægt að gera svona langtíma áætlanir
jafnvel stefnur eins og þessar, með gjaldmiðil sem við vitum fyrir víst að sé óstöðugur, það er óumdeilt að hann sé óstöðugur, og þá með tilheyrandi keðjuverkunaráhrifum inn í hagkerfið í hvert sinn sem einhverjar breytingar verða á borð við þær sem við erum að upplifa núna. Og þess vegna skil ég eftir með spurninguna í raun og veru, jú, til hvers að hafa þetta ef við vitum að við getum ekki haft stöðugleika sem þarf til þess að svona stefna geti mögulega staðist yfir þá tímabil sem hérna er ætlað að gera. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og spurningarnar. Já, fyrst þetta með stefnuna. Ég held að það sé nú mjög skynsamlegt fyrir alla og ekki síst ríkisstjórnir að hafa stefnu. Og það á að undirbyggja stefnu mjög vel með bestu fáanlegu gögnum og taka tillit til margra hluta. Jafnframt auðvitað góð stefnumótun, hún auðvitað felst í því að gera líka ráð fyrir því að það komi upp alls konar hlutir. Og þá á að vera innbyggt í stefnuna fyrirfram hvernig við skuli bregðast. Það að stórt fyrirtæki fari á höfuðið, það gerist alltaf á einhverju árabili. Það að loðnahverfi gerist alltaf á einhverju árabili og þess vegna geta menn byggt inn í stefnuna þessa hluti. Hitt sem að hv. þingmaður velti fyrir sér með það að hvort það væri ekki erfitt að móta stefnu á grundvelli óstöðugs gjaldmiðils. Já, það er í það minnsta hægt að svara því þannig að það gerir það ekki auðveldara og það getur vel verið að það gerir það nánast ómögulegt. Við vitum vel að það hafa verið alltaf og það hafa líka verið núna á undanförnum misserum miklar sveiflur í gjaldmiðlinum og allar þessar sveiflur þær hafa áhrif, sumt til góðs, annað til ills, en það er mjög erfitt að byggja langtímaspár á og vera með innibegðan svona stóran óvissu faktor. Það er nú einföld staðreynd. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti, ég verð að segja eins og er. Ég heyrði nú nýlega sögu þar sem var sagt frá því að það ætlaði fyrirtæki að fara í banka og ætlaði að fá lán til þess að vera í einhverju rekstri og allt góð með það, nema það að í bankanum þá þurfti að fara að velta fyrir sér hvað skyldi gerast í gjaldeyrismálum á landinu næstu árin og velta fyrir sér öllum þeim þáttum sem hafa áhrif á gengið. Og þetta er auðvitað, og þegar ég les þessa tillögu eða svona tillögur almennt þegar kemur á fjármálum hér á þingi, þá velti ég fyrir mér svolítið hinu sama. Það er alltaf krónan sem einhvern veginn er fíllinn í herberginu og gerir það verkum að ég á afskaplega bágt með því að trúa að það sé yfir höfuð hægt að gera svona stefnur af þeirri nákvæmni sem við ætlumst til þegar við setjum þetta. En við vitum að þessi óstöðugleiki er þarna. En það sem er líka svo vont við krónuna, þótt að hún sé þetta bara, þótt að gengi evru sé bara einn af mörgum þáttum í öllum þessum mælingum, það samt sem maður hefur það svo ofboðslega mikil keðjuverkandi áhrif inn í hagkerfið upp á bara rekstrarumhverfi fyrirtækja, húsnæðislán, matarverð og bara hvað eina. Þannig að mér finnst þetta alltaf vera einhvern veginn það sem gera svo ómögulegt að bera eitthvað raunverulegt traust til svona stefna meðan þetta er svona. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, já, ég hef nú líka heyrt þess ágætu sögu sem var sögð af Hjálmari Gíslasyni frumkvöðli, þar sem hann var nú einmitt að gera það umtalsefni að fólk í atvinnulífinu það ritskoðaði sig fullmikið þegar það væri að tjá sig, eða öllu heldur ekki að tjá sig áhrif krónunnar á íslensk fyrirtæki og íslenska nýsköpun. Það minnir mig á aðra sögu sama mál þegar forstjóri eins af þeim fyrirtækjum sem við erum öll svo stolt af og heitir Össur,
talaði það í samhengi við nýsköpun að þetta væri svona eins og að sprotar skyti upp kollinum í jökulfarvegi og síðan auðvitað kæmi jökulhlaupið alltaf, vissu það allir og sópaði burtu öllum nýgræðingnum. Og ég held að það sé gömul saga og ný að þó að við höfum nú svo sem lifað með krónunni lengi, að þá held ég við getum gert miklu betur og haft miklu heilbrigðara samfélag ef að við losuðum okkur við hana. Forseti minnir hv. þingmenn á að virða tímamörkin. En að lokum veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég hjó eftir því að hann nefndi flugfélagið WOW og það jú ein af þessum tveimur ástæðum fyrir því að þessa stefnu, fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar þarf að endurskoða. Það gjaldþrot flugfélagsins WOW. Og það kannski rétt, frú forseti, að rifja aðeins upp svolítið í þeim efnum að umfjöllun fjölmiðla flugfélagið WOW var lengi vel jákvæð og framgangur fyrirtækisins í miklum vexti eins og við þekkjum. En það síðan árið 2017 sem verður mikill viðsnúningur í rekstri fyrirtækisins. Engar fjárhagsupplýsingar eru birtar fyrr en í miðjan júlí 2018 og birti félagið ársreikning sinn mjög seint. Og síðan í ágústmánuði koma fréttir af taprekstri og félagið var að fara í skuldabréfaútboð. Í tengslum við skuldabréfaútboðið kemur fram að eiginfjárhlutfall WOW hafi verið komið niður í 4,5% í júní 2018 sem afar lágt og hins vegar það þannig að Samgöngustofa hefur eftirlit með rekstri flugfélaganna og vinnur samkvæmt reglugerð í þeim efnum og Samgöngustofa á að framkvæma reglulegt mat á fjárhagsstöðu flugrekenda. Og þá veltir maður fyrir sér hvers vegna gat lausafjárstaða félagsins orðið með þessum hætti og þannig að maður veltir því fyrir sér hvort að stjórnvöld hafi sofið á verðinum. Og nú hefur þetta gjaldþrot náttúrulega haft afdrifaríkar afleiðingar í för með sér. Meira að segja kallað á það að hér þarf að endurskoða fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Mig langar að heyra frá hv. þingmanni hvort hann hafi eitthvað kynnt sér þetta, hvort hann hafi einhverja skoðun á því að Samgöngustofa hafi þarna brugðist og hvort að stjórnvöld beri að hluta til ábyrgð á þessum vanda sem skapaðist. Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir andsvarið og spurningarnar. Maður getur að sjálfsögðu velt því fyrir sér hvort að þarna sé ekki svolítið dæmi atburði sem að stjórnvöld hljóta, og þá ég nú að tala svona þeir sem stýra efnahagsmálum þjóðarinnar, hljóta að hafa augun á og það hlýtur nú eiginlega að vera, svarið eiginlega mjög einfalt, það hlýtur að vera já, menn verða að hafa augun á því vegna þess að nú stöndum við frammi fyrir endurskoðun á fjármálastefnu vegna þess að akkúrat umrætt fyrirtæki fór á höfuðið. Og það var auðvitað synd að það skyldi gerast en það gerðist og ég tek alveg undir hugleiðingar hv. þingmanns það að það auðvitað í það minnsta verðugt athugunarefni hvernig þetta gat þetta ja, ég ætla nú að segja dauðastríð þó það sé kannski óviðeigandi, hversu lengi það gat staðið. Það rétt, Isavia fyrirtæki sem innheimtir gjöld og það sá í gegnum fingur sér við fyrirtækið og eftirlitsaðilarnir höfðu auga á því en einhvern veginn virtist það ekki duga og svörin sem hafa komið
og ég held ég muni það rétt að hæstv. Fjármálaráðherra hefur lýst sérstakri ánægju sinni með, það að það hafi verið viðskiptaleg og markaðsleg sjónarmið sem hafi ráðið för hjá Isavia að grípa ekki til neinna aðgerða í ljósi ástandsins. Og maður auðvitað hlýtur að spyrja sig miðað við alla þá fjármuni sem í húfi voru, hvort að það sé svona eiginlega ásættanleg skýring á málinu að menn hafi bara verið að hugsa markaðsleg sjónarmið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, já, ég þakka hv. þingmanni. Ég er alveg sammála honum með það að það er umhugsunarefni hvernig þessi skuldastaða flugfélagsins WOW gagnvart Isavia æxlaðist. Hér er verulega háa upphæð að ræða, allt að 2 milljörðum króna og fullkomlega óvíst hvort að þessir fjármuni verði endurheimtir. Auk þess sem ég er sammála hv. þingmanni það vekur athygli þegar svar hæstv. Fjármálaráðherra þegar hann segir að þetta hafi eingöngu verið á viðskiptalegum sjónarmiðum, en þá spyr maður sig, var þá ekki verið að mismuna öðrum flugfélögum á Keflavíkurflugvelli með þessum aðgerðum þegar þetta eina fyrirtæki fékk þessa sérstöku fyrirgreiðslu frá ríkissjóði eða ríkisfyrirtækinu Isavia. Þetta er svo sannarlega hluti af því sem þyrfti að skoða í þessum efnum, en það sem stendur kannski upp úr í öllu þessu er það að hér erum við að endurskoða fjármálastefnu vegna þess að eitt fyrirtæki fór á hausinn og það var loðnubrestur. Og þá spyr maður sig, erum við virkilega komið á þann veg að við getum ekki orðið fyrir meiri skakkaföllum en þetta, við þurfum að fara að endurskoða hér fjármálastefnu og mikil óvissa framundan. Svarar andsvari síðari sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, já, þetta með viðskiptalegu sjónarmiðin og samkeppnina og mismunun, það vill nú þannig til að sá sem hér stendur spurði nokkra spurninga einmitt í tengslum við Isavia og hvernig gjaldtöku og innheimtu væri háttað hjá því ágæta fyrirtæki og þá kom það nú fram í þeim svörum að það eiginlega var nú fyrst og fremst bara bent á reglur sem mætti nú þess vegna finna bara á vef fyrirtækisins og þar sætu þetta sjálfsögðu allir í sama borð og þetta væri alveg skýrt hvernig þetta væri. En síðan hefur auðvitað komið í ljós að það var minnst eitthvað sveigðar til reglur og það virðist þá hafa verið gert eins og sagt er í viðskiptalegum tilgangi. Auðvitað veldur það mismunun að þeir sem eru þó að ströggla við að standa í skilum ef að keppinautarnir komast upp með að gera það ekki. Andsvörum er lokið. Til máls tekur fundur forseta. 87. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, hér erum við að ræða fjármálastefnu, nýja fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar vegna þess að sú gamla, hún hélt ekki vatni og dugði aðeins í örfáa mánuði. Og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra mælti fyrir þessari nýju stefnu hérna klukkan 3 í dag. Síðan þá hefur enginn hv. Stjórnarþingmaður komið hér í ræðu og leyft okkur að eiga samtal þetta mikilvæga plagg. Að vísu hafa hv. þingmenn, formaður fjárlaganefndar og formaður efnahags- og viðskiptanefndar verið hér í andsvörum en sem kemur ekki í staðinn fyrir ræður. Þannig ég kalla eftir því, forseti, að stjórnarliðar taki þátt í umræðu 5 ára fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Tekur til máls fundur forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason.
Herra forseti. Það þarf nú svolítið til þess að fjármálastefna ríkisstjórnar sé tekin upp eins og við erum að gera hér í dag. Með leyfi forseta: „Þær aðstæður sem einkum réttlæta eða eftir atvikum krefjast endurskoðunar fjármálastefnu geta til dæmis verið alvarleg skakkaföll í atvinnustarfsemi, ófyrirséður tekjusamdráttur í þjóðarbúinu, náttúruhamfarir eða þjóðarvá.“ Þetta er tekið upp úr greinargerð með þessari fjármálastefnu endurskoðun sem við ræðum nú. Mér sýnist svona fljótt á litið að eins og hv. þingmaður Oddný Harðardóttir kom inn á hér áðan, þá hafi enginn þingmaður stjórnarflokkanna komið í ræðu hingað til og það er enginn þingmaður stjórnarflokkanna á mælendaskrá. Mér sýnist vera 10 manns á mælendaskrá eins og þetta stendur núna. Þannig að áhugaleysið er alveg með hreinum ólíkindum þegar horft er til þess að ekki nema 2 þingmenn stjórnarflokkanna hafa komið hér í andsvör, hv. þingmenn Óli Björn Kárason og Willum Þór Þórsson, en áhugaleysi annar er alveg með ólíkindum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, fundarstjórn forseta. Herra forseti, mig langar að taka hér undir með öðrum þingmönnum. Það sætir nokkurri furðu, sérstaklega í ljósi þess að hér er brýnt tilefni til vandaðrar umræðu. Þessi umræða hér hefur hvorki verið sérstaklega löng, hvað þá ómálefnaleg, þvert á móti mjög gagnleg umræða þennan forsendubrest sem orðið hefur varðandi fyrir fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Fyrst skipti sem að þessi staða kemur upp hér á Alþingi, að ríkisstjórn þurfi að endurskoða fjármálastefnu sína frá grunni, og það er ekki nokkur einasti stjórnarþingmaður sem tekur til máls um málið. Það er eins og hæstv. Fjármálaráðherra sé látinn sitja einn uppi með þennan glæp. Og það kannski er ekki svo furðulegt að enginn vilji kannast við krógann, nema þá hæstv. Ráðherra. En það væri vissulega gagnlegt ef að fulltrúar meirihlutans væru tilbúnir að vera hér með okkur að ræða þetta mikilvæga mál. Næst tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Anna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég ætla að taka undir með kollegum mínum hérna. Við vitum öll að töluvert þarf til að taka upp fjármálastefnu ríkisstjórnar til 5 ára, þó á daginn hafi komið núna að það kannski minna en við heldum fyrir ekki svo löngu síðan. En það breytir því ekki að það er erfitt að útskýra kerfisbundna fjarveru stjórnarliða hér á þingsal úr umræðunni með öðru en því að annaðhvort þykir mönnum þetta svo léttvægt að umræðan sé óþörf, og það er erfitt að komast að þeirri niðurstöðu ef marka má greinargerð með þessari breytingartillögu og orð fjármálaráðherra hæstvirts, eða þá að mönnum er svo illa brugðið við þessar aðstæður að þeir treysta sér ekki umræðuna og láta hæstvirtan fjármálaráðherra hanga hér einan. Og talandi það, þá sakna ég hæstvirts fjármálaráðherra hér úr umræðunni. Hann hefur ekki látið sjá sig síðan eftir kvöldverðarhlé og mér þætti nú að vænt ef hann að minnsta kosti sæti hér og hlýddi og tæki þátt í umræðunni. En helst af öllu vildi ég reynda sjá fleiri stjórnarliða hér til þess að taka umræðuna þetta stóra mál, held ég, þó að sé erfitt að meta. Næst tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég talaði hér fyrr í dag mjög langa og djúpstæða klúðurmenningu hér á Alþingi sem orsakast af því að oft eru hlutir gerðir of hratt í skjóli einhvers konar svona heimatilbúinnar pressu. Hér erum við núna að tala mál sem er bæði undir heimatilbúinni pressu og er að reyna að laga það að síðasta fjármálastefna sem var einmitt líka rekin í gegn undir heimatilbúinni pressu og ekki unnin vel brást. Það að einhverjir þingmenn virðast
ekki sjá sér ástæðu til þess að taka þátt í umræðu það svolítið furðulegt, verð ég að segja. Ég geri ekki athugasemd við fundarstjórn forseta sem slíks, en ég myndi óska þess að fleiri þingmenn myndu taka þetta mál alvarlega. Þetta grafalvarlegt. Tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, fundarstjórn forseta. Herra forseti, fyrir 1,5 ári síðan var sagt hér, þá var önnur ríkisstjórn, virðulegur forseti, ég get ekki annað en tekið undir með hv. þingmanni Smára McCarthy. Eitt nú að ekki gangi meira undan ríkisstjórninni en raun ber vitni, sem í sjálfu sér ágætt. Annað að hún hafi ekki meiri trú á eigin málum og hún get ekki staðið hér fyrir þeim og átt orðastað við okkur. Í þriðja lagi sorglegt, svo ég leyfi mér að nota það orð, segir hv. þingmaður, hvernig hv. þingmenn stjórnarmeirihlutans hafi ekki meira álit á þeirri málstofu sem Alþingi en svo að þeir nenni ekki að taka þátt í umræðum almennt stjórnarfrumvarp, sem ætti náttúrulega að gera öll frumvörp. Hvað þá frumvarp sem hæstv. ráðherrar í ríkisstjórn hafa sagt vera mikilvægasta frumvarpið á kjörtímabilinu. Á þessu frumvarpi virðist stjórnarmeirihlutinn engan áhuga að hafa. Til hvers eru menn hér á Alþingi? Sagði hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé þá, og þessu orði eiga mjög vel við einmitt hér í dag. Ég verð nú að segja að við sem erum í stjórnarandstöðunni núna, við erum bara mild og bljúg og eiginlega kannski alltaf góð við þessa ríkisstjórn miðað við þetta orðalag, en þetta eru samt sönn orð sem hv. þingmaður sagði þá, þau eiga vel við hér í dag. Ég óska eftir því að þingmenn stjórnarinnar taki þátt í þessum mikilvægum umræðum. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví, fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, af hverju þetta mikilvægt? Við erum að fjalla efnahagsáfall og þjóðarvá samkvæmt skilgreiningum í lögum opinber fjármál. Þá það forsendan fyrir því að það þurfi að endurskoða fjármálastefnu. Það mælikvarðinn sem við erum að miða við þetta. Og þetta frumvarp, þessi tillaga, hún hvernig á að laga það, hvernig á að koma í veg fyrir og laga sem sagt það sé efnahagsáfall eða þjóðarvá, og stjórnarþingmenn halda sér utan við þingsalinn þegar á að ræða það hvernig þessi tillaga á að vera lagfæring á því ástandi. Það finnst mér, virðulegi forseti, vera mjög skrýtið. Þannig að ég kalla aftur eftir, eins og aðrir hv. þingmenn hafa gert að stjórnarþingmenn komi og útskýri fyrir okkur af hverju þetta lagfæring á því sem að kallast efnahagsáfall eða þjóðarvá. Ég skil það ekki af því það ekki rökstutt. Ég búinn að kalla eftir því margoft núna í þessum umræðum að það þarf að uppfylla ákveðin skilyrði til þess að taka upp efnahagsstefnuna. Það búið að ákveða að gera það, en það ekki búið að útskýra af hverju. Í alvörunni þjóðarvá og efnahagsáfall eða ekki? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta síðari sinni, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, ég skora á hv. stjórnarþingmenn að koma hér og taka þátt í umræðum þetta mikilvæga plagg. Við erum að tala hér fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar sem gerir ráð fyrir hallarekstri á ríkissjóð í 3 ár. Við erum að tala fjármálastefnu sem rúmum 40 milljörðum verri í mínus miðað við þá núgildandi stefnu. Þetta stór mál og getur það verið, herra forseti, að ráðherraræðið sé svo mikil í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra sé af hálfu stjórnarinnar einn látinn bera uppi þessa myrku stefnu sem við erum að ráða hér og enginn megi taka til máls úr stjórnarliðinu nema hann. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti,
seinustu viku og þar seinustu þá var til umræðu þriðji orkupakkinn og þá fór hv. Miðflokkur í alveg ægilegt málþóf og sá sem hér stendur hafði nokkra hluti að segja þriðja orkupakkann og sá sem hér stendur fór í ræðu og fékk fyrir það það sé eitthvað mikið en svona fólk fór að velta fyrir sér svona í hvaða liði hann eiginlega, hvernig stendur á því að hann að taka þátt í að tefja þessa umræðu og allt þetta. Og mér finnst þetta svo leiðinlegt, virðulegi forseti, hvernig það litið á þátttöku í umræðu sjálfkrafa eins og sé verið að tefja. Og sér í lagi þegar það litið svo á af hálfu stjórnarliða eða þeirra sem aðhyllast málið. Ég fór í umræðu þriðja orkupakkann, ekkert milljón sinnum, tvisvar eða þrisvar, man ekki hvort, var með efnislega aðskildar ræður og það var að greina þær, það var ekki málþóf, ótti engan þátt þar að. En sjálfkrafa dæmt slíkt, bara vegna þess að það var umræða í einhverju sem ríkisstjórnin nennir ekki að tala um. Og mér finnst það afskaplega slæm vinnubrögð. Þetta er því miður eiginlega normið virðulegi forseti, en ég hvet hv. þingmenn stjórnarmeirihlutans til þess að breyta þessari menningu, vegna þess að það eru einungis þeir hv. þingmenn sem geta það. Þá tekur til máls öðru sinni fundsal forseta, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, mig langar að taka undir með fleiri hv. þingmönnum hér. Það hlýtur að vekja upp spurningu í ljósi þess að taka upp fjármálastefnu ríkisstjórnar. Slíkri gjörð eru settar verulega þröngar skorður í lögum opinber fjármál. Og það þarf eitthvað meiri háttar atburð í íslensku efnahagslífi til þess að svo megi gera. Þessi staða sem nú er uppi virðist hins vegar vera svo léttvæg í huga stjórnarmeirihlutans að það nennir ekki nokkur þingmaður meirihlutans að sitja undir umræðunni. Hvað þá að taka þátt í henni? Og maður spyr sig, eru þá virkilega fyrir hendi þau skilyrði sem þarf til þess að taka upp fjármálastefnu, víst að stjórnarmeirihlutinn metur stöðuna ekki alvarlegri en svo að þau nenni ekki einu svona að ræða hana. Það sætir nokkru furðu og raunar alveg með ólíkindum að til dæmis engin fulltrúi meirihlutans í fjárlaganefnd sjái hér ástæðu til þess að setja umræðuna eða taka þátt í henni. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég tek bara undir með kollegum mínum sem hafa komið hér upp að það er bara frekar sorglegt að það er engin stjórnarliðar að taka þátt í þessari umræðu. Og mér finnst bara leiðinlegt að við séum komin á þann stað að við erum að flýta okkur svo ofboðslega mikið með þessi risastóru mál að stjórnarliðar komi ekki einu sinni upp til þess að taka þátt í umræðunni út af hverju. Út af því að fólk er hrætt að sé verið að tefja umræðuna á einhvern hátt. Það þarf að flýta þessu svo ofboðslega mikið í gegn. Þetta er risastórt mál sem við erum að ræða hérna. Og það er eiginlega bara hálf tómur salurinn. Það er engin stjórnarliðar hérna. Háttvirtur fjármálaráðherra er hérna? Já, það er einn. Já, það má alveg taka þátt í umræðunni. Við erum bara að biðja málefnalega umræðu risastórt mál og það er allt í lagi að vera hérna og taka þátt í þessu. Við erum ekkert að reyna að þæfa þetta mál hérna út í það endalausa. Við viljum bara taka málefnalega umræðu og ég skora á stjórnarliða að koma og fara í spyrja að og tala málið. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil taka undir með einmitt þessari nálgun sem eru komið fram hjá hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarsssyni og Halldóru Mogensen varðandi þessi vinnubrögð. Og það er alveg rétt, við erum föst alltaf í sama farinu og eiginlega er þetta orðið verra heldur en á þeim tíma sem að ég og þekki nú ýmislegt hér síðan ég byrjaði á þingi. En samt byrjaði þessi ríkisstjórn með það og alla þessi lúðrablástur það ætti að bæta þingstörfin. Það hefur ekki verið gert. Það er alveg ljóst að þessi fjármálastefna, hún fer auðvitað til nefndar og það er enginn að reyna að drepa hér málum á dreif. Við erum bara að fá umræðu mikilvægt mál. Þetta er fyrsta sinn sem að fjármálastefna var lögð fram og er fyrsta sinn sem henni er breytt eftir einhverja 14 mánaða líftíma. Þannig að málið er stórt og málið er alvarlegt.
Og ég vil, af því ég vitnaði nú í þingmann stjórnarandstöðuna þá og stjórnarliða núna, fara kannski í vopnabúr þáverandi stjórnarandstöðu sem var kannski ekki alltaf til fyrirmyndar, en ég held að það sé alveg ljóst að við munum óska eftir því, og ég óska eftir því hér með, að forsætisráðherra sitji líka fund það sem eftir og taki þátt í umræðunni fyrst að stjórnarliðar ekki að taka þátt í umræðunni. Að minnsta kosti vil ég fá svör við því af hverju forsætisráðherra ekki hér í salnum. Þetta grundvallarplagg hjá ríkisstjórninni. Forseti biður hv. þingmenn að virða tímamörk. Næst tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Það hefur svona komið fram í umræðum hér vangaveltur það að ástæðan fyrir því að þessari kerfisbundnu fjarveru stjórnarliða sé ekki endilega ótti við að taka þátt í umræðunni, ekki endilega að hún sé ekki þess virði, þetta sé of lítilvægt, léttvægt mál til þess, heldur að það sé til þess að spara tíma, sem áhugavert í sjálfu sér, vegna þess að það nú kannski ekki að fyrsta sem manni dettur í hug þegar verið að ræða grundvallarplagg ríkisstjórnar, tala nú ekki aðra atlögu að slíku grundvallarplaggi. Ég svona að velta því fyrir mér, vegna þess að nú þykir mér mjög mikilvægt að fá sjónarhorn stjórnarþingmanna inn í þessa umræðu, og því skal vissulega haldið til haga að formaður fjárlaganefndar og formaður efnahags- og viðskiptanefndar hafa að minnsta kosti komið upp í andsvör. Ég ætla að prófa að bjóða þær hér fram að skipta út annarri ræðu minni fyrir ræðu þingmanns úr stjórnarmeirihlutanum, og mér þætti vænt ef einhver þingmaður Vinstri grænna gæti komið hingað inn og sýnt einhvern áhuga á þessum miklu tíðindum sem eru hér að verða í ríkisfjármálunum. En ég sést til í það, og þannig að þá er tímaskorturinn ekki til staðar lengur. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég ætlaði nú séð fyrir mér að gera slíkt hið sama og hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson gerði hér rétt í þessu, en ég get boðið betur vegna þess að það er styttra í að ég komist á mælendaskrá heldur en hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Þannig að ég geri hér með það boð til þeirra sem sitja í hliðarsölum og fulltrúa ríkisstjórnarflokkanna sem tilheyra að það er sjálfsagt að ég færi mig aftast á mælendaskránna og býð þá mitt slott, minn stað á mælendaskránni til þess sem vill koma hér og taka þátt í umræðunni með okkur. Og ég held að það væri til þess að bæta hana og dýpka og kannski setja þá svona ásjónu á umræðuna alla að hún sé til bóta. Þó ég dragi vissulega ekki úr því að það er ánægjulegt að hæstv. Fjármálaráðherra sé hérna með okkur núna. Það tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, það er gaman þegar fólk saknar manns. Yfirleitt hef ég nú verið nokkuð dugleg að tala hér úr þessum ræðustól og held ég hafi tekið til máls undir öllum fjármálastefnum og fjármálaáætlunum og fjárlögum sem lögð hafa verið fram síðan ég tók sæti á þingi. Ég hef nú fylgst ágætlega með umræðunni í dag þó ég hafi ekki haft tök á því að fara í andsvör, enda eins og fram hefur komið hér í umræðunni undir liðnum fundarstjórn þá hefur verið bara málefnaleg og góð umræða og yfirleitt 2–4 andsvör við hverja ræðu. Þannig að umræðan hefur verið töluverð, en ég verð að viðurkenna það, forseti, ég er ennþá svona að átta mig á því hvort að stjórnarandstöðunni finnist þetta mjög léttvægt mál eða ekki, hvort að það hafi verið alveg fyrirsjáanlegt að fyrirtæki færi á hausinn sem hefði mikil áhrif á ferðaþjónustuna og að það yrði loðnubrestur, og ef það var svo fyrirsjáanlegt hvort það hefði verið skynsamlegt að gera ráð fyrir því í fjármálastefnunni. Þannig að ég er búin að hlusta á þessar ræður og hyggst hlusta á einhverjar ræður í viðbót til að ákveða það hvort eða hvað það er raunverulega sem að verið að halda fram í þessu máli. Hvað hefði verið skynsamlegra að gera? Til máls tekur fundarstjórn forseta hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil nú koma hingað upp
til þess að þakka fyrir styrka stjórn á þingfundum í dag. Hér í upphafi dags þá var lýst miklum áhyggjum af því að dagurinn myndi ekki endast til þess að ræða þetta mál og af þeim ástæðum þá var lýst miklum áhyggjum af því að við þyrftum að vera hér inn í nóttina en nú virðist mér sem að það sé að renna upp fyrir stjórnarandstæðingum að tíminn þeirra er að renna út. Seinni ræðan er komin á dagskrá og þá er stutt í að umræðunni ljúki og þá verður að taka til einhvers bragðs eins og að fara að ræða fundarstjórn forseta og taka hver undir með öðrum að menn sakni stjórnarliða og menn geta auðvitað þvælt í þessu hérna í einhverja klukktíma og haldið að það auki veg og vanda og virðingu þingsins. Ég leyfi mér efast það. Er ekki bara málið það að stjórnarandstaðan er orðin uppiskroppa með rök til þess að tala gegn málinu og vill fara að tala eitthvað allt annað eins og það hvort að fundarstjóri sé að standa sig? Tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, mig langar bara til þess að beina þeim orðum til hæstv. Fjármálaráðherra að margur heldur mig sig. En það ekki allir sem eru að spila þennan gamla stjórnmálaleik sem hæstv. Fjármálaráðherra lýsir hér í pontu í fundarstjórn. Þetta snerist aldrei það að við þyrftum að vera að þæfa þetta mál og tala þetta í alla nótt. Þetta snerist það að hv. forseti tæki tillit til beiðni stjórnarandstöðunnar og kæmi til móts við okkur á einhvern hátt og að stjórnarliðar taki þátt í þessari umræðu á einhvern málefnalegan hátt og við eigum alvöru samtal. Það það sem þetta snýst Við þurfum ekkert að beita neinum brögðum til þess. Við þurfum ekkert að vera í einhverjum klækjubrögðum og stjórnmálaleikjum til þess. Þetta bara heiðarleg tilraun til að eiga samtali með mikilvægt mál og mér finnst bara leiðinlegt að hæstv. Fjármálaráðherra kemur upp og reynir að gera lítið úr því. Og þetta finnst mér vera viðmótið sem við erum búin að fá trekk í trekk frá forseta þingsins, frá stjórnarliðum, að við séum í einhverjum leikjum en það bara alls ekki raunin, allavega ekki frá mínum bæjardum séð. Þannig að vinsamlegast berðu meira virðingu fyrir okkur og þinginu heldur en þetta. Ástegur öðru sinni fundarstjórn forseta, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, fyrir nákvæmlega þetta mál, fjármálastefnu stjórnvalda til 5 ára, að vísu inn í fortíðina líka, þá held ég að besti bragurinn væri einmitt að stjórnarliðar kæmi til þess að útskýra fyrir okkur af hverju þetta í alvörunni það stórvægilegt það sem að gerast að það þurfi endurskoðun á fjármálastefnunni. Ég sé vel að það sé hægt að rökstyðja það, en ég sé þann rökstuðning ekki. Hann vantar einfaldlega. Það ekki útskýrt hvaða tiltæku úrræði eru standa til boða en ekki notuð eða að þau dugi ekki. Það vantar algjörlega. Ég sé það einfaldlega að þetta stefna stjórnvalda, fjármálastefnandi stjórnvalda til útgjörtíðanbilið. Og stjórnarliðar ekki að mæta til þess að sinna sínum skyldum í rauninni í kynningu á þessu frumvarpi, á þessari tillögu. Heldur sitja bara í hliðarsölum og hlusta og bíða einhvern veginn til að umræðan búin. Og það gott fyrir lýðræðið í alvöru? Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér finnst hæstv. Fjármálaráðherra svolítið opinbera viðhorfið sem við erum að benda á að sé til staðar. Viðhorfið það að þessi umræða hún sé bara eitthvað svona formsatriði til þess að taka tímann, hún snúist bara einhverja dagskrárleikfimi til þess að bíða til að málið komin í nefnd án þess að taka inn umræðu hérna. Ég veit ekki hvernig það væri orðað að skýra heldur en hæstv. ráðherra gerði sjálfur, satt best að segja. Sömuleiðis kom inn að hv. þingmaður, svo sérlega hv. þingmaður, annar þingmaður Vesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir og virtist hafa hluti að segja, virtist hafa eitthvað að leggja til málanna, eitthvað sem ég hefði mikinn áhuga á því að heyra meira og kannski spyrja út í. En þá finnst mér að hv. þingmaður ætti að vera á mælendaskrá. Þannig finnst mér að umræðan eigi að virka.
ég get auðvitað bara talað fyrir sjálfan mig, en í kringum allt þetta þriðja orkupakka rugl og þessa stöðu sem við komin í núna, þá veit ég ekki hvernig stjórnarandstaðan hefði getað nálgast þetta á eitthvað betri hátt með tilliti til þess að hafa hérna málefnalega umræðu. Og mér finnst meirihlutanum vera að glutra niður tækifæri til þess að aðeins að bæta menningunni á Alþingi. Og það skal vera við meirihlutanum sakast í þeim efnum. Til máls tekur fundarstjórn forseta. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, rámar í það að Vinstri grænir hafi lagt á það sérstaka áherslu þegar stjórnarsáttmáli var gerður að það ætti að leggja sérstaka áherslu á þingið og virðingu þess og samstarf við þingið. Það er nú frekar lítið fyrir því að fólk af þeim kynstofni hefur alls ekki sést hér í þingsalnum í nokkra klukkutíma. Hæstvirtur fjármálaráðherra hefur áhyggjur af því að við séum að verða uppiskroppa með rökin. Við erum búin að tala þetta núna, er þetta ekki að vera 6 klukkutímar? Eitthvað hefur nú verið sagt þar, en það hlýtur þá að leiða það mjög greinilega í ljós, ef maður gagnályktar frá þessu, að við höfum þurft 6 tíma til að tala okkar rök, að rök stjórnarliða eru alls engin, því þeir þurfa ekki 1 mínútu til að gera grein fyrir sínum rökum. Er það ekki fullkomin rökþrot, hæstv. fjármálaráðherra? Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, í fyrsta lagi það nú ekki rétt að hér hafi stjórnarliðar ekki tekið þátt í umræðunni og málið borið upp af fjármálaráðherra sem hér staddur, flutti sína framsöguræðu og fór í andsvör við alla helstu talsmenn stjórnarandstöðunnar. Eftir það að þá kannski sakna menn þess að fá ekki fleiri til þess að koma upp í andsvör við, en eiga menn einhvern skilyrtan rétt til þess að þeir sem eru hér mættir til þess að hlýða á fyrstu umræðu, kynna sér þingskjalið, hlusta á umræðuna, blandi sér í hana. Ég held að það sé nú dálítið langt seilst að ætlast til þess að menn geri það. Er ekki bara málið það eins og fyrirséð var og ég vísa aftur til upphafs þessa þingfundar, þar sem að menn voru að vandræðast með það hvað fundur ætti að standa lengi og hvernig menn gætu haldið áfram að tefja hér þingstörfin eins og stjórnarandstaðan hefur gert núna undanfarnar vikur, að það að renna fyrir mönnum að umræðan að fara að klárast. Og hún ekki bara orðin ágæt, hún orðin mun lengri heldur en hún var síðast og síðustu fjármálaáætlun sömuleiðis. Og það eitthvað sérstakt vandamál? Myndi fótboltalið sem að færa að vera eitt á vellinum og skora mörk hinum megin allan leikinn mæta og kvarta undan því, eða hafa menn kannski bara ekkert verið að skora mörk í þessum leik? Þá umræðu fundarstjórn forseta lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Virðulegi forseti. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra gerir lítið úr þeim athugasemdum að það leiki vafi á því að lögin um opinber fjármál leyfi endurskoðun fjármálastefnu við þær aðstæður sem nú eru uppi. Ráðherrann hæstvirtur uppnefnir þá hv. þingmenn sem gagnrýna hringlandaháttinn í hagstjórninni sem formalista. Svolítið kunnuglegt stef frá því fyrir hrun þegar lítið var gert úr ferlum og skýrum leikreglum, einmitt þegar við þurftum mest á þeim að halda. Og ég hef áhyggjur af þessu, herra forseti. Hugmyndin með lagagreininni að ríkisstjórn eigi að setja sér fjármálastefnu til 5 ára að skapa trausta umgjörð ríkisfjármálin og að ríkisstjórnir verði að hugsa út fyrir kjörtímabil og horfa fram í tímann. Stefnan á að vera gegnsæ þannig að allir skilji hvert stjórnvöld að fara í ríkisfjármálum með mælanlegum markmiðum. Stjórnvöld eiga samkvæmt lögunum einnig að sýna festu með því að skipta ekki stefnu með stuttum fyrirvara eftir því hvernig vindurinn blæs,
heldur þurfi stórkostleg áföll til. Stöðugleiki og sjálfbærni eru einnig lögbundin gildi sem fjármálastefna á að byggja á og varfærni ekki síst. Í lögum opinber fjármál er gert ráð fyrir að fjármálastefna hverrar ríkisstjórnar sé lögð fram aðeins einu sinni á hverju kjörtímabili og gildi í 5 ár eða þar til ný ríkisstjórn setur fram nýja stefnu. Fjármálastefnan er eitt mikilvægasta þingskjal kjörtímabilsins. Í henni felst mikil skuldbinding hvernig haga eigi skatta- og útgjaldastefnu stjórnvalda. Stjórnvöld þurfa að fylgja henni eftir og ströng skilyrði eru fyrir endurskoðun hennar og samkvæmt 10. grein laga opinber fjármál má aðeins endurskoða fjármálastefnuna ef grundvallarforsendur hennar bresta eða fyrirsjáanlegt er að þær muni bresta vegna efnahagsáfalla, þjóðarvár eða annarra aðstæðna sem ógerlegt er að bregðast við með tiltækum úrræðum. Það er ekki nóg að stjórnvöld langi til að breyta stefnunni eða einhverjir veikleikar hafi komið fram við stjórn ríkisfjármála sem þau vilja helst kippa í lag. Stjórnvöld eiga að grípa til tiltekinna ráða með aðgerðum í fjármálaáætlun sem leiða til þess að markmiðum fjármálastefnunnar verði náð, hvort sem er á tekjuhlið, gjaldahlið eða með niðurgreiðslu skulda. Fjármálastefnan er grundvöllur stefnumörkunar í opinberum fjármálum og hagrænar forsendur hennar er fjallað sérstaklega í 8. grein laga opinber fjármál. Í þeirri grein segir að stefnumörkun skuli byggjast á traustum forsendum og gögnum sem unnin eru hlutlægt og kerfisbundið og opinberum hagtölum og þjóðhagsspám. Sérstaklega er tekið fram að stefnumörkunin skuli taka mið af fjárhagslegum og efnahagslegum áhrifum af áformum stjórnvalda. Rík krafa er gerð gagnsæi svo ljóst sé hvernig áhrif áforma stjórnvalda birtast. Það voru sérstök vonbrigði að í tillögu ríkisstjórnarinnar og meirihluta fjárlaganefndar gildandi fjármálastefnu var í engu brugðist við skýrum athugasemdum fjármálaráðs ýmis atriði sem skipta verulegu máli að tekið sé tillit til í stefnumörkun sem ætti að standast tímans tönn. Nú þegar ferðamönnum fækkar mun atvinnuleysi vaxa, auk þess munu ýmsar fjárfestingar sem stofnað hefur verið til ekki borga sig með tilheyrandi kostnaði fyrir almenning. Hvert prósentustig í atvinnuleysi kostar 6–7 milljarða króna. Og það er ekki bara fall WOW eins og rætt hefur verið hér sem að verður til þess að það þurfi að koma með nýja stefnu eða loðnubresturinn. Og ég hef áhyggjur af því, forseti, að niðursveiflan verði dýpri heldur en gert er ráð fyrir í þessari stefnu og áhyggjur af þeim nýlegu fréttum að stór flugfélög séu hætt við að fljúga til Íslands í sumar og þau gefa ekki upp þá ástæðu að WOW hafi farið á hausinn heldur einfaldlega að það sé minni áhugi á Íslandi. Og það er sannarlega ástæða til að hafa áhyggjur af því. Þá gerði fjármálaráð einnig alvarlegar athugasemdir við stefnuna sem víkja á frá, það er að segja núgildandi stefnu sem á að víkja frá og setja fram nýja sem við ræðum nú, vegna þess að hún tók ekki mið af hagsveifluleiðréttingu og það gerir nýja stefna ríkisstjórnarinnar hæstvirtar ekki heldur. Hefði það verið gert er ljóst að áætlaður afgangur á opinberum fjármálum hefði átt að vera meiri en núgildandi stefna gerir ráð fyrir. Af umsögn fjármálaráðsins þá stefnu var ljóst að afla þyrfti aukinna tekna svo velferðarkerfið yrði ekki fórnarlamb niðurskurðar ef aðstæður breyttust í hagkerfinu og stjórnvöld gætu lent í spennitreyju fjármálastefnunnar. Og nú hefur komið í ljós að gagnrýni fjármálaráðs sem ríkisstjórnin og stjórnarmeirihlutinn gaf lítið fyrir var réttmæt. Fjármálaráð benti á í umsögn sinni að miðað við hversu mikla óvissu framtíðin bæri í skauti sér væri ekki ráðlegt að niðurnjörva alla liði fjármálastefnunnar. Ráðið
taldi og telur að 1% tala afkomumarkmið sé of mikil nákvæmni og benti á að lögin opinber fjármál útiloki ekki að setja megi markmiðin fram með margvíslegum hætti, til dæmis með punktmati, einhliða eða tvíhliða bilum, með eða án skilyrða. Ríkisstjórnin og meirihluti fjárlaganefndar hunsuðu þessar athugasemdir fjármálaráðs eins og aðrar. Í umsögn sem hv. efnahags- og viðskiptanefnd sendi hv. fjárlaganefnd fjármálastefnuna var einmitt fjallað þetta atriði og hv. efnahags- og viðskiptanefnd talaði það í umsögn sinni að æskilegt væri að hv. fjárlaganefnd gerði þarna breytingar í takt við það sem fjármálaráð lagði til. En ekki var farið eftir því heldur. Þau völdu að halda sér í spennitreyjunni. Og hvernig bregst hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra við í greinargerð með nýrri fjármálastefnu? Jú, með því að benda á að fjármálastefnan núgildandi byggist á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá nóvember 2017 sem fól í sér að efnahagsframvinda yrði áfram hagfelld og stöðug þannig að uppsafnaður hagvöxtur yrði 14% út spátímann. Vandinn sem sagt Hagstofunni að kenna, en ekki óábyrgri stefnumótun ríkisstjórnarinnar. Herra forseti, við þekkjum það vel að spálíkön sem notuð eru við hagspá, hvort sem hjá Hagstofunni, Seðlabankanum, ASÍ eða bönkunum, eru ekki fullkomin. Hagspáum miða við ákveðnar forsendur en jafnframt eru veikleikar tilgreindir og það sér hver maður að viðbúið að hagkerfi eins og okkar sem byggir á stórum atvinnugreinum eins og ferðaþjónustu og sjávarútvegi sveiflast eftir fjölda ferðamanna sem hingað sækja og afla sem veiddur og verð á honum. Og það er rétt að bæði ferðamenn og fisktegundir geta fært sig til annarra landa og á önnur mið. Einmitt þess vegna er svo mikilvægt að búa hagkerfið undir sveifluna þannig að ríkisfjármálin vinni gegn niðursveiflum en safni í forða í uppsveiflunni. Slíkt þarf að endurspeglast í fjármálastefnu sem á að standast tímans tönn. Afkoma og skuldastaða hins opinbera þarf að veita færi til að beita fjármunum hins opinbera í sveiflujöfnunarskyni. En það er ekki stefna þessarar hæstv. Ríkisstjórnar. Ríkisfjármunum eru ekki notuð í þeim tilgangi. Í stað þess er gert ráð fyrir að raunvextir tekna og gjalda yrðu áþekkir hagvexti tímabilsins samkvæmt bjartsýnni spá endalausan hagvöxt. Það var stefnan samkvæmt núgildandi fjármálastefnu. Sjálfvirk sveiflujöfnun í ríkisfjármálum gerir hreint ekki ráð fyrir að tekjur og gjöld vaxi til jafns. Þar með sveiflujöfnunin tekin úr sambandi. Fjármálaráð benti á að ákjósanlegast væri að aðhaldi kæmi ekki fram í sértækum aðgerðum í útgjöldum eða tekjuhlið heldur myndi hinn innbyggða sveiflujöfnun ráða för. Það er hins vegar ekki stefna stjórnvalda sem hunsaði allar ábendingar fjármálaráðs. Vonandi munu stjórnarliðar í hv. fjárlaganefnd breyta nýrri stefnu í samræmi við ábendingar fjármálaráðs sem von er á síðar í vikunni ef ég hef skilið rétt. Herra forseti, ég hef ekki tíma til að klára ræðuna mína og ég bið forseta að setja mig aftur á mælendaskrá, en ég get þó sagt að lokum að hagstjórn ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur er ekki traustvekjandi. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrstu veitir andsvar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, það er ekki rétt að ég hafi gert lítið úr þeim sem hafa gagnrýnt rök ríkisstjórnarinnar fyrir nýrri fjármálastefnu. Ég hef bara einfaldlega sagt að þeirra málflutningur, hann horfir allt of lítið til stöðunnar í hagkerfinu og einblínir eingöngu á þau markmið sem fram komu í eldri eða sem sagt þeirri fjármálastefnu sem við höfum áður samþykkt 2017 og svo hanga menn bara á þeim tölum sem þar eru og segja við þurfum að standa við það sem þarna var sagt. Og ég segi bara við menn, komið þið inn í raunveruleikann sem við búum í dag og spyrjið ykkur að því hvers vegna við erum að þessu öllu saman. Við erum að stilla opinber fjármál þannig að við náum þeim grunngildum markmiðum lagana sem eru lögfest.
Og við erum að hjálpa fólki að draga fram lífið, bæta lífskjörin, auka kaupmáttinn, vinna að stöðugleika, halda verðbólgu niðri, atvinnustiginu háu, greiða upp skuldir og svo framvegis, og árangur okkar verður mældur á þessa mælikvarða, ekki á mælikvarða í tölusettum markmiðum frá árinu 2017. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, nú get ég ekki talað nema bara fyrir sjálfa mig. Það sem ég gagnrýni að hæstv. ríkisstjórn og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra hafi talað hér fyrir rúmu ári síðan fyrir fjármálastefnu sem var fullkomlega óraunhæf, sem að fjármálaráð og margir sérfræðingar í samfélaginu vöruðu við og sögðu að þetta myndi leið og niðursveifla kæmi þá myndum við lenda í vandræðum. Það sem að hæstv. ráðherra gerði þá var að fara gegn lögum opinber fjármál eins og hann að gera núna líka. Við í Samfylkingunni hefðum ekki búið til svona stefnu í upphafi. Núgildandi stefna var fullkomlega óraunhæf og það sögðu allir og það gat hver maður séð nema auðvitað ríkisstjórnin. Þá veitir andsvar síðari sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, núgildandi stefna var aldrei óraunhæf vegna sem byggði á opinberum forsendum og var raunhæf miðað við þær. Og það sem hv. þingmaður virðist ekki skilja, sem svo mikið grundvallaratriði, við erum ekki að koma hér með nýja stefnu vegna þess að stefnan sjálf hafi brostið á grundvelli þeirrar hagspár sem hafi verið í gildi og standist enn. Nei, við erum að bregðast við breyttum forsendum. Það heitir ekki að skipta stefnu. Stefnan áfram hin sama, vinna stöðugleika, vinna jafnvægi, sýna varkárni, horfa til langs tíma og svo framvegis. Það stefnan. Svo þarf maður að aðlaga sig að aðstæðum hverju sinni. Þannig að hv. þingmaður getur ekki talað hér bara eins og að við höfum að óbreyttum öllum forsendum tekið upp einhverja nýja stefnu. Ég skil ekki að menn skuli festa sig í þessu tali. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, það sem að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra virðist ekki skilja að hann keyrði hér í gegn og fékk stjórnarliða til að samþykkja óábyrga stefnu. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra virðist ekki hafa skilið gagnrýni fjármálaráðs sem var í mörgum liðum. Og fjármálaráð sagði: svona stefna stenst ekki, svona stefna mun setja kostnað á almenning, velferðarkerfið þarf að taka niður sveifluna ef að stjórnarliðið ætlar að samþykkja þessa stefnu. Það var það sem að fjármálaráð sagði, það var í þeirra umsögn. Og þetta virðist fjármála- og efnahagsráðherra ekki skilja. Ég hefði hins vegar, og við í Samfylkingunni, undirbúið hagkerfið fyrir þá niðursveiflu sem var fyrirsjáanleg. Hún var fyrirsjáanleg. Það var ekki endilega fyrirsjáanlegt að flugfélag færi á hausinn, en það var fyrirsjáanlegt að það kæmi niðursveifla í þessari grein og jafnvel mátti gera ráð fyrir aflabresti. Við erum í þannig hagkerfi og við áttum að búa hagkerfið undir það, en það var ekki gert. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti. Við höfum átt að búa hagkerfið undir niðursveifluna, segir hv. þingmaður Oddný Harðardóttir. Skuldir ríkissjóðs eru núna komnar undir 30%, nær 28% af vergri landsframleiðslu úr 86%. Það hefur verið 85 milljarða afgangur af ríkissjóði á árunum 2014 til 2018 og með óreglulegum liðum 390 milljarðar. Erlend staða þjóðarbúsins með þeim hætti að hún hefur aldrei verið jafn góð. Við eigum sem sagt eignir upp á 597 milljarða króna erlendis
en það voru mínus 5% af landsframleiðslu hér 2015. Þetta kalla ég að búa hagkerfið undir niðursveiflu. Þetta kalla ég að vera einmitt í stakk búin að kljást við þau verkefni sem blasa alltaf við og við þurfum auðvitað að takast á við þegar að kreppir eitthvað að, þegar að tímabundin niðursveifla verður. Þannig búum við í haginn, hv. þingmaður. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, nú hefur Sjálfstæðisflokkurinn verið í ríkisstjórn síðan árið 2013. Á árinu 2013 þá náðum við okkur upp úr djúpri efnahagslægð. Svo sannarlega var hægt að tala þar um efnahagsáfall. Og í uppsveiflunni, þegar enn var slaki í hagkerfinu, þá hefðum við átt að byggja upp innviðina sem að þurftu að þola niðurskurð og bæði innviðir í samgöngum en eins innviðir bara samfélagsins, þá áttum við að byggja þá upp og nýta þá tekjur sem við höfðum. En hvað gerði ríkisstjórnin þegar hún tók við? Ríkisstjórn Framsóknar og Sjálfstæðisflokks. Hún byrjaði á því að taka úr sambandi fjármálaáætlun fyrir ríkisstjórnar sem var einmitt að byggja upp innviði og lækka veiðigjöld og svo framvegis, lækka skatta á leiðinni upp sem arfavitlaus hagstjórn. Og ef öðruvísi hefði verið tekið á málum þá væru innviðirnir, heilbrigðiskerfið, skólarnir, lögreglan og vegirnir betur undirbúin til að taka þessa niðursveiflu sem nú er. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það mætti halda að hv. þingmaður héldi að hér hefði verið blóðugur niðurskurður þegar að búið að vera stórauka hér framlög, bæði til innviða en ekki síst til að reka hér sameiginlegt heilbrigðiskerfi og menntakerfi. Og við erum að hefja hér stórkostlega sókn í samgöngumálum. Þannig að það verið að búa í haginn, hv. þingmaður. Og svo þegar það kemur að því að eins og flokksfélagar og hv. þingmaður einnig í þeim hópi talar hér að veikja allt á tekjustofna. Að það hefur verið lækkaðir hér skattar og svo framvegis. Hv. þingmaður var fjármálaráðherra og boðaði það sem fjármálaráðherra, til dæmis að fella niður, að leggja niður auðlegðarskattinn. Enda væri það vondur skattur, hann væri tímabundinn. Þetta kemur fram í viðtali við Viðskiptablaðið 25. ágúst 2012. Þar boðar hv. þingmaður að auðlegðarskatturinn sé tímabundinn og hann skuli niður falla. Ekki rétt, hv. þingmaður. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, auðlegðarskatturinn eins og hann var lagður á rétt eftir efnahagshrun var tímabundinn, já. Við fengum í ríkissjóð þegar hann var síðast innheimtur 12 milljarða króna. Það voru ýmsir tæknilegir gallar á þeim skatti eins og hann var lagður upp. Og já, ég myndi ekki vilja að við myndum setja á auðlegðarskatt í þeirri mynd. Það ekki þar með sagt að það megi ekki skattleggja auðmenn og við þurfum auðvitað að horfa á ójöfnuðinn sem vex hér upp, sérstaklega á eignarhliðinni. Þannig að ef við myndum setja á hóflegan auðlegðarskatt og taka íbúðarhúsnæði út fyrir sviga, þá gætum við fengið svona 7 milljarða króna í kassann og það mætti nýta það til dæmis til fjárfestinga í niðursveiflunni. En mér skilst á hv. stjórnarliðum sem hér hafa einhvers staðar talað, bæði í fjölmiðlum og hér úr þessum stóli, að það eigi einmitt að seinka fjárfestingum í niðursveiflunni. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, fyrri fjármálastefna, núgildandi fjármálastefna, gerði ekki ráð fyrir möguleikanum niðursveiflu. Þess vegna stöndum við hérna, af því að það var ekki gert ráð fyrir því áður. Það var gallinn í fyrri stefnu. Þess vegna erum við núna með nýja stefnu. Vissulega sömu markmið, eða svona þetta bila, smá bætt við,
útgjalda óvissu og svo framvegis, en samt ný stefna. Og þegar það á að taka upp nýja stefnu, þá eru þar sérstök skilyrði sem að þarf að uppfylla áður en það er hægt, þessi tiltæku úrræði. Og mér langaði að spyrja hérna hv. Fyrrverandi fjármálaráðherra aðeins út í þessi úrræði sem er mögulegt að grípa til, með dettur í hug lántökur, niðurskurð eða tekjuöflun, og langaði aðeins að velta fyrir mér með hv. þingmann núna hvað annað kannski væri til boða til þess að koma til móts við svona niðursveiflu, þessi tiltæku úrræði. Eða er sem sagt einhver útfærslu á þessum tiltæku úrræðum, því að ég sé ekki að það sé einu sinni reynt að nota þessi tiltæku úrræði til þess að koma til móts við þessa niðursveiflu, og þar af leiðandi ef það er ekki reynt að nota þau úrræði, hvernig er þá hægt að segja að þau hafi ekki dugað til? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, ég held að við séum nú í þessari slæmu stöðu, ekki bara vegna þess að gildandi fjármálastefna hafi verið illa ígrunduð og óábyrg, heldur í niðursveiflunni og þeim vanda sem við okkur blasir. Ég er ekki að gera lítið úr honum. Það er sannarlega vandi sem við þurfum að horfast í augu við. Að þá geti ríkisstjórnarflokkarnir ekki komið sér saman um það hvort það eigi að skera niður eða afla tekna. Því að sá sem er lengst til vinstri vill afla tekna, en sá sem er lengst til hægri vill skera niður. Og hvað er þá eftir? Það sem er eftir er að ganga aðganginn og keyra ríkissjóð í mínus. Það er lausnin. Og auðvitað er það mjög alvarlegt. En að þessu sögðu, þá þurfum við, eða best væri við gætum gert það sjálf, saman, en auðvitað þegar við hlustum á stjórnarliða þá keppast þeir við þá er eins og ég segi í keppninni hvernig er hægt að spæla mest, í staðinn fyrir að segja bara hér erum við í miklum vanda, kostnaður hér mun leggjast á almenning ef að við högum okkur ekki almennilega og tökum hér saman á hagstjórninni. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég velti nefnilega fyrir mér hvort að það að ganga afganginn sé tiltækt úrræði. Núna þegar það er búið að bæta við þessu óvissu svigrúmi, þá er það vissulega tiltækt úrræði. En það er sem að það að setja fjármálastefnu snýst um. Stefnan er hver afkoma ríkissjóðs á að vera út þessi ár. Það er stefnan. Þess vegna er þetta ný stefna, jú með sömu markmiðum, en ekki með sömu útfærslum, alls ekki. Það er ekki sama afkoma á þessari stefnu. Nýja stefnan virðist einmitt vera, við þurfum að ganga inn á þessi verkefni og eina tiltæka leiðin eins og hv. þingmaður benti á, af því að þau vilja ekki auka á lánin, þó að það geti jafnvel verið arðbært með þau verkefni sem þarf að ganga í. Þau vilja ekki einmitt auka til fara í tekjuöflun eins og hv. þingmaður bendir á og vilja heldur ekki stofna til kerinni útgjöld. Þannig að tiltæku úrræðin þeirra, þau eru ekki uppurinn áður en þau fara í breytingu á fjármálastefnunni sem er ekki tiltækt úrræði. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, kannski nú rétt að rifja það upp hver það var sem lagði svona mikla áherslu á það að setja í lög opinber fjármálareglur og að umgjörðin fjármálastefnuna væri svona ósveigjanleg. En það var einmitt hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra sem á sínum tíma kom með þessar fjármálareglur inn í frumvarpinu opinber fjármál, og ég vil líka rifja það upp að það voru nánast einu greinarnar sem ekki var sátt hér í þessum sal. Og þegar við afgreiddum lögin opinber fjármál þá man ég að ég sagði hér úr þessum ræðustóli leið og Samfylkingin kæmi í færi til þess, þá myndi hún breyta 7. grein laga opinber fjármál og 10. grein fjármálastefnu. Það er sjálfsagt mál, finnst mér, og sjálfsagt að ætlast til þess í lögum að ríkisstjórn setji sér fjármálareglur og stefnur.
en það á ekki að setja regluna og binda tölur og viðmið í lög. Það er hins vegar hugmynd hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra sem núna í vandræðum af því að hann getur ekki uppfyllt skilyrðin sem hann vildi endilega setja sjálfur. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur ræðuna og ég get ekki verið sammála þeim orðum hv. þingmanns að segja að verið sé að varpa ábyrgðina á hagspár. Því get ég ekki verið sammála. Þá værum við væntanlega bara að hunsa hagspána. Og hv. þingmaður vísar í 10. grein. Í 10. grein, greinargerð með 10. grein, þá talað ef það verða skakkaföll í atvinnustarfsemi eða ófyrirséður tekjusamdráttur í þjóðarbúinu, þá skuli ráðherra leggja fram endurskoðaða stefnu. Og það vegna þess að við náum ekki svo glatt markmiðum okkar án þess að ýkja niðursveifluna. Og ef við gerum það, þá erum við farin að ganga gegn grunngildum stefnunar sjálfbærni og stöðugleika. Og það ágætlega horfst í augu við þetta hér á blaðsíðu 7 í greinargerð sem ég skal koma inn á hér í seinna andsvari. Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, þegar ég segi að stjórnarliðar háttvirtir vísi í hagspána þegar þeir eru að afsaka það að þeir þurfi núna eftir örfáa mánuði að setja fram nýja stefnu af því að hin var svo slæm, að þá segja þeir, já, en og það stendur líka hér í greinargerðinni, við þurftum að miða við hagspána, hún var svo bjartsýn. En það er bara einhver afsökun. Auðvitað var hagspáin bjartsýn miðað við gefnar forsendur. Og það auðvitað viðmið sem að ríkisstjórn notar og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra notar þegar hann að leggja fram stefnuna. En það er pólitík. Hvernig þú metur veikleikana, hvernig þú ætlar að hugsa fram í tímann og vera varkár og þannig að þú getir setið þess að ríkissjóður verði sjálfbær. Hún erum við að keyra hann í mínus. Hann verður ekki sjálfbær næstu 3 árin samkvæmt nýrri stefnu ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni svarið. Nei, við erum ekki að keyra í halla. Það verið að keyra þetta í jafnvægi. Tekjur og útgjöld mætast í núlli, en ef að það fer verr en horfir, þá vissulega búið að byggja inn hér óvissusvigrúm til að treysta forsendur og umgjörð sem ég tel að sé kannski stóra málið í þessari endurskoðuðu stefnu. Og ég ætla nú hér að vísa í hér greinargerðina á blaðsíðu 7 að nú þegar forsendur hafa raskast mjög, með leyfi forseta, virðist ástæða til þess að draga þann lærdóm af reynslunni að treysta þurfi umgjörðina á fyrirkomulagi stefnumörkunar og áætlanagerðar opinberu fjármálin með því að byggja meira svigrúm inn í fjármálastefnuna sem fari helst vaxandi eftir því sem líður á hana og óvissan verður meiri. Slíkt svigrúm þyrfti ekki nauðsynlega að vera lögfest. Og spurningin lýtur á því að það svona sambærilegt það sem Svíar hafa unnið þetta sambærilega, og ég veit að hv. þingmaður þekkir mjög vel. Ætti þetta að vera pólitísk ákvörðun hverju sinni þegar ríkisstjórn leggur fram sína stefnu, slíkt óvissusvigrúm sem verið að byggja hér inni, eða lögfest? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Já, herra forseti, ég á því að þetta eigi að vera pólitík hverrar ríkisstjórnar fyrir sig. Ef við eigum að gera þá kröfu hún setji sér stefnu og hún standi við hana. En ég greiddi atkvæði gegn 7. greininni í lögum opinber fjármál og 10. greinin allt of þröng. Og þegar verið að tala, og það líka matsatriði, hvað er efnahagsáfall og hvað þjóðarvá. Það þyrfti líka
finnst að við erum búin að setja svona lagað svona fast inn í lögin, þá þyrfti að skilgreina nánar hvað þetta þýðir og það er ekki gert. Og ég held að það væri til heilla að taka upp og umræðu þessar greinar, 10. greinina og 7. greinina, fjármálareglurnar, sem að í sjálfu sér taka úr sambandi sveiflujöfnunarhlutverk ríkissjóðs og það mun alltaf leiða okkur í vanda. Það mun alltaf leiða yfir okkur slæmar ákvarðanir sem má koma niður á almenningi auðvitað. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, við erum hérna af því að hagspáin var notuð sem lágmark í síðustu fjármálastefnu. Það var ekki gert ráð fyrir þeim möguleika að það yrði niðursveifla á við það sem við stöndum fram fyrir núna. Sem að samkvæmt skilgreiningu á því að þessi tillaga er lögð fram á þingi þýðir efnahagsáfall eða þjóðarvá. Það er einfaldlega það sem stöndum frammi fyrir af því að þetta plagg liggur hérna á borðinu. Nú er það skýrt einmitt fjallað það í lögum opinber fjármál, það hvenær fjármálastefna er tekin upp. Það þarf að taka til öll tiltæk úrræði áður en það er gripið til endurskoðunar á fjármálastefnu. Og það sem ég hef kallað eftir, og miðað við þá greinargerð sem fylgir þessari tillögu, að þá er ekki útskýrt hvaða tiltæku úrræði standa til boða og af hverju þau duga ekki til þess að koma til móts við þetta efnahagsáfall eða þjóðarvá sem við stöndum frammi fyrir. Þau svona augljósu úrræði sem ég sé að það sé hægt að fara í niðurskurð. Það er aðeins takt af því í greinargerðinni að það bara einfaldlega standi ekki til boða og sé gegn grunngildunum stöðugleika og varfærni og því líkt sem að það er talað Það að leggja fram nýja fjármálastefnu það getur ekki fullnægjandi hátt útskýrt þann galla sem var á fyrri stefnunni. Mér finnst einfaldlega að það þurfi að viðurkenna að fyrri fjármálastefna var einfaldlega með innbyggðum galla að hún gerði ekki ráð fyrir niðursveiflu. Annar möguleiki aukin tekjuöflun. Það eftir því sem ég best sé ekki útskýrt af hverju það ekki tiltækt úrræði að fara í aukna tekjuöflun. Við höfum heyrt það hérna í umræðunum að það sé verið að fresta bankaskattinum sem það er verið að hætta við skattalækkun í einhvern tíma sem ákveðið form tekjuöflunar. Það dugar ekki. Eitthvað fleira sem hægt að gera? Af hverju það ekki gert? Ekki pólitískur vilji fyrir því? Það þá bara staðan? Og svo lokum lántaka. Ef að við værum í því umhverfi laga um opinber fjármál sem eins og lögin kveða á þá værum við með forgangsraðaðan verkefnalista sem væri kostnaðargreindur og ábatagreindur. Með þann lista þá myndum við augljóslega sjá miðað við þá milljarða sem vantar upp á hvaða verkefni myndi detta út og við myndum sjá ábatana af þeim verkefnum. Þá getum við hæglega borið saman hvort að það væri hvort það væri kostnaðarsamt að taka lán á þá lágum vöxtum eins og það náðst nýlega til þess að fara samt í þau verkefni. Þau eru ekki alveg eins arðbær út af vaxtagreiðslunum en þau eru samt arðbær. Það eitt sem að fjármálaráð hefur bent á. Að þetta hægt að gera líka upp á ákveðna aðskröfu ef að verkefni sem verið að fara í eru sýnd vera með ábata fyrir þjóðarbúið í heild. Það það sem mér finnst vanta í þessa tillögu til þingsályktunar breytingu á fjármálastefnu þegar þetta raun og veru ný fjármálastefna. Mér finnst illa farið með lögum um opinber fjármál þegar það einhvern veginn skautað framhjá því að ný fjármálastefna á að vera til 5 ára. Það hefur heyrst inn í nefndinni að það verður nú tilgangslaust að vera með fjármálastefnu lengra inn í næsta kjörtímabil. En það líka alveg tilgangslaust að vera með fjármálastefnu inn í fortíðina.
Og ef það á að nota þessa túlkun sem virðist hafa verið notuð í þessu tilviki, að það sé bara hægt að nota einhver ár fyrir fjármálastefnu, það er bara einhver 5 ár, af hverju þá ekki 1700 eitthvað, alveg eins og 2018, sem er alveg úrelt í raun og veru og einhver ártöl á síðustu öld. Fjármálastefnan og fjármálaáætlunin sem er lögð fram á hverju ári til þess að uppfæra þær kostnaðaráætlanir sem verkefni og stefna stjórnvalda kosta, hún er lögð fram alveg fram á síðasta ár kjörtímabilsins. Þrátt fyrir að það sé komið nýtt kjörtímabil, væntanlega með nýrri ríkisstjórn þar á eftir. Af því að stjórnin ber þá ábyrgð að sýna á spilin. Það er ábyrgð stjórnvalda. Að sýna hvernig efnahagshorfur geti verið hérna til nokkur ára fram í tímann allavega. Það vantar líka langtímastefnuna og enn og aftur þegar ég tek ræðu í fjárlagamálum að þá sést í iljanar á hæstvirtum fjármálaráðherra. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég velti aðeins fyrir mér einmitt út frá ræðu hv. þingmanns. Það er auðvitað úr vöndu að ráða þegar að full ástæða er til að reyna að örva hagkerfið, til dæmis með arðbærum fjárfestingum eins og þingmaðurinn kom inn á í máli sínu. Við erum hins vegar að glíma við þann vanda í raun og veru að ríkisfjármálin voru einmitt að örva hagkerfið í þenslunni, í uppganginum, og þá var í raun og veru töluvert miklu af því svigrúmi sem ella hefði verið til eitt í raun og veru í aukinn grunnrekstur. Og nú erum við með ákveðnar fjármálareglur í lögum opinber fjármál, en vandinn við þær reglur, eins og ítrekað hefur verið bent á í gagnrýni á þær alveg frá því að verið var að ræða þessi lög á sínum tíma, er að þessi dæmigerða íslenska sveifla í ríkisfjármálum, þar sem að útgjöld aukast verulega í efnahagsuppganginum, til þess eins síðan að það þurfi að draga saman seglin að nýju þegar að þrengir að þá hafa þessar reglur ekki beislað útgjaldavöxtinn í neinum af þeim hagvaxtartímabilum sem við höfum haft til viðmiðunar. Sá mikli útgjaldavöxtur sem varð hér á árunum 2004-2007 rúmaðist vel innan þessara reglna sem eru í lögunum. Það sama átti við þann mikla vöxt sem varð á útgjöldum ríkissjóðs hagvaxtarskeiðið þar á undan á árunum þá 1995 til 2000, og það sama á aftur við nú. Það var aldrei verið að rjúfa þær reglur eða þann ramma sem að þessar útgjaldareglur settu í ríkisfjármálunum, en samt sem áður sjáum við alveg gegndarlausan vöxt í ríkisfjármálunum. Þannig að hvað er til ráða að mati hv. þingmanns? Hvernig getum við breytt þessum viðmiðum til þess að koma í veg fyrir að þetta endurtaki sig aftur og aftur og aftur? Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, við byrjuðum aðeins að tæpa þessari hugmynd í andsvarinu í fyrstu ræðu hjá mér, og þar nefndi ég að sem sagt, þetta óvissusvigrúm ætti jafnvel að ganga í báðar áttir. Að ef að meðal hagvöxturinn er þarna eitthvað í kringum 2-3%, að þá sé það vel hægt að miða við þann meðal hagvöxt í þeim afgangi sem að ríkissjóður ætti að skila. Þá ef að 2%, kannski 1% eða eitthvað svoleiðis sem er svona viðmiðunarreglan sem við erum að taka. Og fyrir hvert auka prósent sem að hagvöxturinn eykst umfram þær spár, að þá eru að skila kannski 0,5% aukalega í sinni afkomu, og sama á niður á við. Þá er ákveðið svigrúm einmitt til þess að fara niður og skila engum afgangi, þrátt fyrir að það sé halli í rauninni, þessi samdráttur í efnahagskerfinu. Þetta held ég geti verið ágætis þumalputta regla, þó hún sé ekkert endilega bundin inn í lögum opinber fjármál, nema sem kannski einhvers svona viðmið, af því að við myndum líka kannski vilja aðeins geta sveiflað okkur innan þess, að sé líka ákveðið svigrúm
í kringum svona meðalhagvöxt. Bara upp á ákveðna efnahagsstjórn líka. Stundum myndirðu vilja einmitt fara aðeins umfram og stundum myndirðu vilja fara í aðeins minni hagvöxt. Og það stefnan sem slík, en að grundvallar þumalputtareglan sé að það sé einhvers konar hámarks- og lágmarksviðmið sem að umfram hagspár eða fyrir ofan eða neðan hagspá sem að skili þá auknum afgangi eða minni afgangi eftir því sem að við færum svona í kringum hagspána. Þannig að ef við myndum byrja þar allavega, þá getum við kannski átt svona pælingunni í framhaldinu. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, mér finnst þetta að vera áhugaverðar hugleiðingar hjá hv. þingmanni og raunar ríma nokkuð ágætlega við sjónarmið meðal annars sem hafa komið fram fyrir fjárlaganefnd. Hugsunin gæti kannski einmitt verið sú að við í upphafi hvers kjörtímabils væri mörkuð fjármálastefna og festar strax í sessi þá þær nafnstærðir ríkisfjármálanna sem að henni fylgja. Það væri það gengið út frá einhvers konar jafnaðar afgangi yfir tímabil fjármálastefnunnar en ekki endilega fest niður á hvert ár fyrir sig. Nú sé hagvöxtur meiri heldur en að þá svona hóflegar viðmiðunarspár gerir ráð fyrir, þá þýðir það einmitt að afgangur verði meiri en ella og honum sé ekki umsvifalaust eitt í aukin útgjöld, heldur látin einmitt mynda svigrúm á móti möguleikunum á okkur niðursveiflu. Og þannig getur ríkisstjórn á hverjum tíma tekist á við óvænt áföll í efnahagslífinu með því svigrúmi sem þannig hafi byggst upp. Og þannig þurfi ekki að endurmeta fjármálastefnuna við minnstu áföll, jafnvel algjörlega fyrirsjáanleg áföll eins og hér að ræða, heldur einmitt hafi verið byggt upp eitthvert varúðarsvigrúm og gengið út frá því að jafnaðar afkomu sé náð í gegnum 5 ára tímabili eða meðaltali. Ég held allavega að með því að festa nafnstærðir á útgjaldaramma ríkissjóðs í gegnum tímabilið, þá veitum við strax ríkissjóði og ríkisstjórn á hverjum tíma miklu meira aðhald. Þannig að það sé ekki eins og nú hefur verið til dæmis að við fáum áætlun og svo kemur hagvöxtur sem reynist vera heldur meiri og þá þetta endurskoðað og allt saman upp á við og þeim viðbótarafgangi eitt og svo gengur þetta koll af kolli og ríkisfjármálin þanin til hins ýtrasta bara til þess að hafa ekkert svigrúm síðan borð fyrir báru þegar á móti blæs. Á svarar andsvari síðari sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, við einmitt erum í þessu ástandi þar sem að það eru nefndar ástæður fyrir því að það sé hægt að taka upp fjármálastefnu og það séu skakkaföll í atvinnulífinu og ófyrirséður tekjumissir. En hann verður að ríma við lagagreinina sjálfa að það sé efnahagsvá eða þjóðarvá eða efnahagsáfall. Það verður að vera þeirri stærðargráðu. Og það sú stærðargráða sem við erum einmitt að glíma við þá í þessu svona óvissu svigrúmi sem nú búið að bæta við. En við verðum að spegla það í hina áttina á sama hátt. Stundum gætu komið upp tækifæri þar sem að eru verkefni bara sem eru það augljóslega arðbær að við myndum leggja í þau þó að það myndi auka kannski eitthvað á framleiðsluspennuna eða eitthvað þvíumlíkt. Þrátt fyrir að það kannski gangi gegn þessu þumalputtareglu sem ég talaði áðan. Þannig að sem að væri vissuleyti náttúrulega betra að grípa til þegar það væri ákveðin niðursveifla heldur en uppsveifla. En við megum ekki láta það koma alveg í veg fyrir að við horfum einmitt á hversu arðbær viss fjárfesting eða verkefni fyrir þjóðfélagið í hvers konar ástandi hagkerfið Því að óháð því hvernig ástandi hagkerfið ég meina það spilar inn í það hversu arðbær verkefnið upp á það ef að framleiðsluspennan mikið þá kostar einfaldlega meira að fara út í það verkefni sem að gera það þá minna arðbært og svo framvegis. Þannig að við eigum alltaf að vera að spila þetta á nákvæmlega þessum forsendum sem einmitt sleppt að gera í núverandi fjármálaáætlun. Það algjörlega hunsað hver kostnaðurinn til að byrja með og hver arðurinn af þeim stefnum stjórnvalda
til að byrja með. Þannig að við erum ekki einu sinni komin þangað og ef við erum ekki einu sinni komin þangað, hvað getum við gert þá með fjármálastefnuna? Andsvörum lokið. Útbýtt á fundinum þingskjal 1638, fullnustugerðir og skuldaskil einstaklinga, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjal 1693, persónuvernd og vinnsla persónuupplýsinga, frumvarp eftir aðra umræðu. Þingskjal 1694, sjúkratrygginga, frumvarp eftir aðra umræðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Ræðupúlti í þessa átt. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir þessa góðu vísun á réttan stað. En já, hér ræðum við enn fjármálastefnu næstu 5 ára. Ég nú svo sem ekki gömul í faginu hvað lítur að því að fjalla fjármál ríkisins eða fjármálastefnu yfirleitt. Ég vildi nú gjarnan reyna að horfa lausnamiða á hlutina og jú, við vorum með fjármálastefnu sem ég var nú ósátt við yfir höfuð hérna fyrir ári síðan. Ekki líka mér betur sú sem við erum að horfast í augu við nú. Ég hugsa frekar í ljósi þess að hér mikið talað hvað við höfum greitt mikið niður á skuldum, hvað við stöndum vel fjárhagslega í dag, hvað við stöndum vel hvað lítur að gjaldeyrisforðanum okkar. Við tökum á sama tíma náttúrulega til við að horfast í augu við falli Vá. Við horfumst í augu við loðnubrest sem kostar okkur 18 milljarða. Ég hugsa á sama tíma fáum við líka þær góðu fréttir að það spáð 110 milljarða króna arðgreiðslum í ríkissjóð á næstu 5 árum úr okkar sameiginlegu Landsvirkjun. Ég velti fyrir mér hvað mun koma frá Landsvirkjun til dæmis í arð í ríkissjóð á þessu ári. Nú væntanlega þurfum við að horfa upp á samdrátt í þorskveiði ef að marka má hið svokallaða togararall. Þrátt fyrir að hér séu allir firðir fullir af þorski, sjómenn tala að þeir hafa nú bara ekki séð aðra eins vöðu af þorski inn á firði, sem eru nú, ég nú engin smásmíði, sem eru nú flestir á stærð við mig. Þannig að maður spyr sig, hvers slags eiginlega stjórnun er þetta? Við getum aukið við í rauninni fjármuni okkar inn í sjóðinn, til dæmis með því að auka bara veiði í þorskinn og glápa ekki bara á þetta til dæmis togararall. Hvað gætum við gert til dæmis með því að hlusta einhver tíma á þá sem að kannski vita betur og eru að veiða alls staðar allt í kringum landið og með í fanginu þessa risa þorska. Á sama tíma og maður hugsar loðnubrestin og hvert er þá ætið? Virðulegi forseti, jú, það þorskurinn sjálfur. Þeir éta bara sína líka. En burtséð frá öllu þessu þegar maður að reyna að hugsa kannski í lausnum það ekki hægt að bregðast við öðruvísi heldur en að stokka upp fjármálastefnuna og láta líta út fyrir að hér sé alveg gríðarlega vá fyrir dyrum. Jú, auðvitað, við erum að takast á við niðursveiflu, það er nokkuð ljóst og hefur nú komið fram hér í dag. En hvar eru úrbæturnar fyrir okkar minnstu bræður og systur? Hvar í rauninni raunveruleg forgangsröðun fjármuna? Það sem við vorum búin að horfast í augu við var að lækka á veiðigjöldin, lækka átti bankaskatt 7 milljarða. Góðu fréttirnar eru þær að þeirri aðgerð hefur eftir því sem hæstv. Fjármálaráðherra hefur nú sagt, sennilega mun henni verða frestað sinn. Einhvern veginn verðum við að safna peningum til að takast á við þann vanda sem fyrir höndum. Gerum við það með því að koma í veg fyrir það að okkar minnstu bræður og systur fái leiðréttingu á sínum kjörum til dæmis? Hverjir eru það sem hingað til hafa verið látnir bera allar byrðarnar? Hvaða bök hafa þótt vera það sterk að þau geti alltaf bognað meira? Og ef við lítum bara til dæmis alveg aftur að hruni, hver var niðurstaðan til dæmis í úrlausninni eftir hrun? Hverjir fóru verst út úr því? Fyrir utan fyrirtækin sem fóru á hausinn og annað slíkt, hverjir voru það
sem fengu utan um sig gjaldborg og voru í þúsundatali bornir út á götu, 12.000 fjölskyldur, á meðan skjaldborgin var reist utan um fjármálafyrirtæki og tryggingafélög. Þannig að er það nema furða þegar maður að hugsa núna fjármálastefna til 5 ára. Það hvergi gert ráð fyrir því nokkurs staðar að koma til móts við þá sem eru hér að hokra á lúsarframfærslu. Það ekkert komið til móts við þá sem í rauninni þurfa mest á því að halda og ég segi, hvers vegna forgangsraða fjármunum eins og raun ber vitni nema út af því að það eru þeir sem eru ekki að gera nógu mikið gagn, skaffa ekki nógu mikið í ríkissjóð sem ekki þess virði að berjast fyrir í þessu háa Alþingi. Þó að mér finnist í rauninni að þau eigi að sitja við sama borð og fá sömu möguleika til þess að njóta þeirra gæða sem við höfum lifað hér við upp á síðkastið. En þegar kemur að því að virkilega taka utan um fjármálastefnu sem ætlar að klípa af hverjum málaflokk fyrir sig pínlítið á næstu 5 árum til þess að ná tilbaka, af hverju ekki að gera þetta bara almennilega? Af hverju ekki að sækja peningana þangað sem þeir eru? Af hverju allir svona feimnir við það að nýta auðlindirnar okkar? Hvers vegna má ekki setja meiri gjöld á auðlindirnar? Hvað nú með laxeldið? Hvað erum við að bera á bítum fyrir vaxandi laxeldi til dæmis? Hvers vegna í veröldinni skildum við ekki taka meiri rentur af þeirri auðlind? Og hvað með sjávarauðlindina okkar almennt hringinn í kringu landið? Hverjir eru það í rauninni sem að maka krókinn á henni? Hverjir að byggja sér hallir og fyrirtæki út allar koppagrundir vegna þess að þeir hafa haft aðgang hér í auðlindina okkar? Hvers vegna nýtum við ekki auðlindina okkar núna þegar við erum í niðursveiflu og þegar við virkilega þurfum á því að halda? Ég bara, virðulegi forseti, ég get bara enga veginn, ég bara svona einföld. Húsmóðirin sem hefur þurft að spara í gegnum tíðina og hókrásar í lúsa framfærslu sem að mér var skaffað sem öryrkja, maður hefur lært að spara. Ég átta mig ekki alveg á þessu, ég verð að segja það. Þannig að þrátt fyrir að sé verið að tala um jafnvel að boða samdrátt og jafnvel að boða við að hætta við ákveðnar framkvæmdur og annað slíkt, ég hélt til dæmis að það væri algjörlega hagfræðilega í þversögn við allt sem að eðlilegt þykir. Að þegar væri í rauninni samdráttur í efnahagslífinu, þá mætti ríkið ekki líka draga saman seglin, því þá það bara ennþá erfiðara fyrir okkur. En ég segi það var vitað hérna þegar fjármálastefnan kom hér út núna á dögunum. Það var vitað að allar forsendur fyrir henni voru brostnar áður en að plaggið kom úr prentun. Það var líka vitað í alllangan tíma að það stemdi í eitthvað hjá WOW air, en það var í rauninni verið að vona það að það yrði nú ekki það sem úr því varð. Það nú hálfgert svona eins og maður segir, svona vógum vinnu, vógum tapar, svona gaml hugmyndafræðin að þetta reddast allt, en í þessu tilviki þá gerði það bara alls ekki. Þannig að maður velti fyrir sér svona miðað við það að til dæmis hversu gríðarlegur skellur það var á efnahaginn okkar. Og hátt í 800 manns duttu inn á atvinnuleysisskrá bara á einni nóttu. Þá velti maður því fyrir sér, þó svo að þetta hafi verið einkarekið fyrirtæki, hvenær það sem að hagsmunir þjóðarinnar vega það þungt að það sé jafnvel ástæða til þess að stíga inn í? Þó það væri ekki nema til þess að jafnvel koma með lánveitingar eða eitthvað. Ég veit ekki betur heldur en að Ísland hafi fengið 10 milljarða lán frá Landsbankanum skömmu áður. Ég skil þetta ekki. Stundum finnst mér vera ákveðin mismunun á ferli og ekki allt gilda jafnt alla. Bæði hvað þetta varðar, svo ég tala nú ekki náttúrulega um samfélagið í heild og hvernig almenningur og hefur þurft að verið látin blæða. En það sem ég þykir jákvætt líka og við getum líka horft á og hefði kannski átt að vera frekar styrking í stöðunni og hlýtur að vera það eru kjarasamningar á hinum almenna vinnumarkaði sem að hafa gengið, eins og við öll vitum, gengið í rauninni betur heldur en að nokkur kannski þorði að vona miðað við þá ólgu sem að var í samfélaginu. Og þar má ekki síst þakka því að ríkisstjórnin stígur inn með það sem hún gerir. Þrátt fyrir að vera í stjórnarandstöðu þá getur hún ekki hort fram hjá því, það er bara þannig. Ég er bara þannig gerð.
þeir komu hér inn með útspil sem var þess valdandi að við erum komið með það sem við getum kallað þessa svokölluðu lífskjarasamninga. En það er svo einkennilega sem það er. Að allir þeir sem eru á framfærslu almannatrygginga, þeir sem eru til dæmis ekki einu sinni með lífeyrissjóð, þeir eru að fá 212.000 krónur á þaðan að minna útborgað í mánuði, hugsið ykkur. 212.000 krónur og eiga eftir að borga allt. Fæði, klæði, húsnæði, allt. Það er ekki hægt, virðulegi forseti, það er ekki hægt að lifa af þessu. En fyrir þessa einstaklinga var akkúrat ekki nokkuð skapaður hlutur gert til þess að leiðrétta þeirra framfærslu. Þeir fá ekki eina einustu krónu í hækkun fyrr en í janúar á næsta ári þegar verður ennþá örugglega brotin á þeim 69. grein almannatryggingalaga þar sem verða látin fylgja vísitölu neysluverðs í stað þess að fá að njóta þess að fylgja almennri launaþróun á markaðnum. Tveir hv. þingmenn hafa óskað til að gera veita andsvar við ræðu þingmannsins háttvirts. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir ræðuna. Ég staldraði hér eiginlega við þessar stóru spurningar sem við ættum alltaf að spyrja okkur og ekki síst í því máli sem við erum að skoða hér breytingar á gildandi stefnu, fjármálastefnu hæstv. ríkisstjórnar. En hv. þingmaður orðaði það þannig og hv. þingmaður leiðrétti mig að þetta er ekki alveg rétt eftir að haft, en stóra spurningin sem hv. þingmaður varpaði hér fram er ekki hægt að bregðast við öðruvísi en að stokka upp fjármálastefnuna. Það er auðvitað það sem að við erum í raun og veru að kljást við. Það er auðvitað og vissulega æskilegt að stefna haldi. Af hverju er æskilegt að stefna haldi? Stefna sem við settum hér fyrir einhverjum 14 mánuðum. Jú, af því að fjármálaáætlun sem er líka til umfjöllunar í hv. fjárlaganefnd hvílir á stefnu. Og fjárlögin hvíla jafnframt á stefnu eins og lögin mæla fyrir. En nú er það þannig að hagspár sem okkur ber að fara eftir samkvæmt lögunum, þær hafa breyst. Það eru brostnar forsendur. Og það er tekjusamdráttur og við getum deilt það hvort að hann er fyrirséður eður ei. En það er verulegur tekjusamdráttur. Þetta er kallaður framboðsskellur af hagfræðingum og það gerist með þessum hætti. Þetta er einhverjir 40 milljarðar plús mínus. Hér erum við búin að vera í spennitreyju og hafa allir viðurkennt og er viðurkennt í greinargerð með þessu máli. En er ekki, þetta er lykilspurningin, er ekki mikilvægast að við tökum á þessu jafnframt af skynsemi leið og við virðum grunngildi stefnunnar og höldum okkur við þau áform innviða uppbyggingu. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir andsvarið. Það er bara afskaplega gleðilegt að hann skuli vera hér og komi í andsvarið mig. Auðvitað væri náttúrulega langbest og eins og ég er að segja, akkúrat, það er rétt hjá þér, hv. þingmaður. Ég sagði einmitt hvort að þetta hefði verið nauðsynlegt að stokka upp stefnuna eins og hún leggur sig, vegna þess að ég hefði kannski viljað sjá öðruvísi aðgerðir eins og ég var að segja. Ég hefði viljað sjá að við höfum reynt að sækja fjármagn annað til þess að mæta þessum 40 til 46 milljarða auka útgjöldum sem að er í rauninni spáð bara á ári, næstu 5 árin ef ég skil það rétt. Nánast út allan tíman, þannig að auðvitað hefði það verið best. En mér finnast í rauninni hugmyndirnar af því að sækja fjármagn, mér finnast þær frekar rýrar, eins og ég segi, og mér finnst að það muni eðli málsins samkvæmt bitna á þeim sem síst skyldi og það sem að ég óttast mest, að það er nákvæmlega það sem ég sagði, að það munu verða þeir sem að höllustu fæti standa hér, sem að verða virkilega látnir finna fyrir því miður, vegna þess að hver einasta króna sem er skert af þessum þjóðfélagshópum sem ég er að berjast fyrir, hún er 1 krónu og mikið því þeir get ekki tekið hann á sig. Það er ekki hægt. En aftur á móti úti í samfélaginu milljarðamæringar,
með milljarða, trilljarða fyrirtæki sem gætu tekið á sig það að aðstoða okkur nákvæmlega núna á meðan að við erum að berjast upp úr þessum öldudal. Þannig að það er það sem ég hefði viljað sjá. Áður en að hefði verið farið í það að taka þessa fjármálastefnu sem hefði verið gjarnan verið gott að geta haldið bara sönsu með, því ég kalla þetta nú ekki náttúruvá eða eitthvað ógnarfall eins og þarf að koma til eins og mér skilst til þess í rauninni að sé eðlilegt að stokka upp fjármálastefnuna eins og hún leggur sig. Þannig að ég hefði gjarnan viljað sjá þetta öðruvísi ef að þess hefði verið nokkuð kostur. En jú, það er rétt, hv. þingmaður, ég sagði einmitt nákvæmlega þetta, stokka upp eins og hún leggur sig. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. forseti, ég held einmitt og þakka hv. þingmanni svarið. Ég held einmitt að þetta sé í stjórnmálum þar sem við erum að í raun og veru að kljást við að við höfum ólíka sýn á það hvaða leiðir er hægt að fara. Nú er það þannig að það er vissulega hægt að fara í einhvers konar aðgerðir til að mynda í fjármálaáætlun og bregðast við þessu og síðan í fjárlögum þegar að verða skakkafull í atvinnulífinu eða verulegur tekjusamdráttur snöggur eins og við erum að upplifa, framboðsskellur, að þá er hægt að bregðast við því með tvenns konar hætti. Það er hægt að hækka skatta eða skera niður útgjöld. Og þá erum við fyrst farin að ganga á grunnþjónustu. Þá erum við farin að skera niður útgjöld til þess að byggja upp samgöngur, menntakerfið, tilfærslukerfin okkar sem hv. þingmaður er verst hér gjarnan fyrir að bæta kjör. Þá leið myndum við ýkja niðursveifluna. Og það viljum við ekki. Þá leið erum við farin að fara gegn grunngildum fjármálastefnu sjálfbærni og stöðugleika. Að þessu leitinu skil ég vel umræðuna hér í dag sem hefur verið býsna góð, að þetta er ákveðin klemma og hún er alveg viðurkennd í greinargerð með breytingum á fjármálastefnu, en fara ekki svo glatt í að endurskoða og breyta fjármálastefnu. Það blasir algjörlega við og mér fannst það einmitt koma ágætlega fram í ræðu hjá hv. þingmanni. Ég held að talandi að við höfum getað séð þetta fyrir og við höfum ekki búið í haginn, þá hefur við greitt skuldir til að mynda hraðar niður heldur en skuldareglan segir til um. Við erum að skila afgangi, það hefur verið gagnrýnt aðalstigið að afgangurinn hafi ekki verið nægur. Hann mun þó gera okkur kleift að halda okkur við upprunaleg áform ríkisstjórnarinnar að byggja upp samgöngur og menntakerfi og tilfærslukerfin okkar og svo framvegis að 3/4 hlutum til. Það þarf síðan einhverjar 10 milljarðar ráðstafanir og þetta er áður en við göngum á óvissusvigrúmið sem er byggt inn í stefnuna. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Að sjálfsögðu gleðst ég með öllum öðrum yfir því hversu vel okkur hefur gengið að greiða niður skuldir og við skulum vera jákvæðum megin í þeim efnum. Þannig að ég væntanlega býst við því að verði nú sett kannski pínlítið bremsa á það núna. Við erum það vel stödd að við höfum nú varla bolmagn til þess að halda áfram að greiða niður skuldir á meðan við ætlum að takast á við annað. En það er eitt sem ég tek eftir og er aldrei rætt hér, aldrei nokkur tíma. Og það fjármagn með einfaldri lagabreytingu sem að bíður eftir því inn í lífeyrissjóðskerfinu að við getum nýtt það hér í okkar þágu. Við inngreiðslu í lífeyrissjóðinn er ekki tekið staðgreiðsla. Það er engin staðgreiðsla skatta af öllum vinnandi fólki í landinu þegar það borgar inn í lífeyrissjóðina. Hins vegar er staðgreiðslan tekið þegar við fáum útborgað úr lífeyrissjóðunum. Og við skulum ekki einu sinni reyna að gleyma því hversu margir eru löngu dánir áður en þeir fá nokkur tíma greitt út úr lífeyrissjóðunum sínum og öll sú staðgreiðsla sem að þessum einstaklingum hefði getað komið inn í okkar veltu, sameiginlega sjóð, hún dettur niður og verður áfram í hítinni hjá lífeyriskerfinu sem að núna er útbólgið annars í 5.000 milljarða króna eignum. Hugsa sér. Og ég efast það nokkur einasti lífeyrishagi í landinu myndi neita því að láta taka staðgreiðslu strax við innborgun. Þetta fjármagn sem við hefðum hér, það gæti nákvæmlega útrýmt öllum skerðingum sem eru hér í samfélaginu
og við getum hækkað hér grunnframfærslu skatta- og skerðingarlaust upp í 320.000 kr. Við getum útrýmt fátækt, sárri fátækt. En talar einhver þetta? Nei, engan veginn, vegna þess að það virðist vera svo rosalega mikilvægt að halda áfram að belgja út þetta kerfi svoleiðis að það sé bara orðið eins og skrímsli í samfélaginu og nánast eigi allt sem hægt að eiga í okkar eigið samfélag og við séum fara að keppa við okkur sjálf sem eigum þessa ágætu sjóði. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir hressandi, kjarnyrta ræðu. Ekki fyrsta sinn sem hv. þingmaður talar almennilega íslensku, svo hægt að skilja og heyra langan veg. En það náttúrulega komið í ljós í þessari umræðu og það kannski líka bara pólitískur veruleiki, ekki síst sem að ríkisstjórnin þarf að átta sig á í vinnubrögðum og nálgun gagnvart stjórnarandstöðuna, að það eru margir flokkar í stjórnarandstöðu og við mismunandi áherslur, til að mynda í efnahagsmálum. Og ég leyni því ekki að við í Viðreisn fórum ekki út með einhvern mikinn loforðapakka, bara alls ekki. Við lögðum ríka áherslu á það að sýna fram á fjármögnun hverrar einustu krónu í þeim loforðum sem við vildum setja fram í okkar kosningabaráttu. En það var eitt sem við stóðum sérstaklega vörðum í velferðarkerfinu og það var einmitt meðal annars staða aldraðra og öryrkja. Og við tókum sérstaklega utan ekki bara heilbrigðismálin heldur líka félagsmálin. Nú það svo að við stöndum frammi fyrir þessari endurskoðun ríkisstjórnar, það er hægt að gagnrýna mjög harkalega fyrir það. Og við höfum gert það hér í dag og ég mun gera það á eftir. Ekki síst út af því að ég tel að ríkisstjórnina hafa sett kíkinn fyrir blinda auga þrátt fyrir ítrekaðar viðvaranir meðal annars fjármálaráðs, viðskiptaráðs og fleiri sem hafa bentu á það að þetta væri ekki rétt leið, skynsamleg leið í miðri uppsveiflu að auka ekki bara stórauka útgjöld heldur líka lækka gjöld eins og við þekkjum, til að mynda veiðigjöldin, lækka skatta á sama tíma og við ættum að búa í haginn fyrir niðursveifluna sem við stöndum núna frammi fyrir. Það sem ég óttast, og mig langar til að spyrja hv. þingmann, óttast þingmaðurinn ekki núna í þeirri niðursveiflu og miðað við það hvernig forgangsröðun ríkisstjórnarinnar gagnvart öryrkjum hefur verið og öldruðum, óttast þingmaðurinn ekki háttvirtur að það verði akkúrat þessir hópar sem verði þá fyrir þeim niðurskurði sem ríkisstjórnin muni standa fyrir? Það svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir ansvarið. Jú, það nákvæmlega það sem ég óttast og það nákvæmlega sem sagan hefur kennt okkur í gegnum tíðina. Það eru þeir sem eiga fæstu málsvarana og geta lítið varið sig, þeir sem eiga ekki hér hagsmunagæslu aðila inn á Alþingi Íslendinga, það eru þeir sem eru venjulega teknir í bakaríið, svo það sé sagt. Þannig að eðli málsins samkvæmt þá óttast ég það, því miður, að það muni bitna helst á þeim sem sískildi og eins og ég nefndi áðan þá er ég ekki að sjá það, þó nú sé rétt byrjaður júní, þá er ég ekki að sjá það að þessi tiltekni hópur öryrkjar sem standa langverst efnahagslega í samfélaginu í dag, þá er ég ekki að sjá að þeir eiga eftir að fá eina einustu krónu í kjarabót það sem eftir lifir ás. Þannig að ég óttast það bara, eina sem eiga eftir að gerast að þeir eiga eftir að vera frystir úti hér eftir sem hingað til. Veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, þetta er náttúrulega nöturlegt að heyra þetta, en ég held að þessi ákveðið sannleikskorn í þessu, ekki nema við veitum einmitt ríkisstjórninni það aðhald, málefnalegt aðhald sem hún þarf greinilega á að halda. Ekki síst einmitt í málefnum sem að tengjast öryrkjum og einnig öldruðum. Og talandi bara það að fylgja eftir dómum, nýlegum dómum. Hvernig ætlar ríkisstjórnin að fylgja eftir þeim dómum sem að ríkisstjórnin hefur fengið á sig og þarf að framfylgja? Það segir svolítið mikið hvernig viðbrögð eru við slíkum dómum, en við erum búin að læra það að þegar kemur að mannréttindum að þá eru þau kannski endilega sett í fyrsta sæti varðandi viðbrögð ríkisstjórnarinnar. Það sem að
skiptir máli líka í þessu samhengi öllu er hvernig við sjáum fram á það að núna, og því betur fyrir fáum við vonandi að ræða annaðhvort í kvöld eða á morgun krónu á móti krónu máli sem skiptir okkur gríðarlega miklu máli að nái fram að ganga. Og mig langar að spyrja hv. þingmann hvernig sér hún það, er hún sannfærð það að það verði hægt að fylgja því eftir miðað við það sem kemur fram núna í þessari fjármálastefnu sem við erum að ræða að þessi mál verði sett á oddinn í þessu. Og síðan vil ég líka spyrja hv. þingmann hvort að henni finnist það ekki sérstakt í þessari umræðu, og það hafa nú þingmenn fjármálaráðherra kemur úr Sjálfstæðisflokknum og síðan formaður fjárlaganefndar úr Framsóknarflokknum. Þeir hafa verið hér ötullir við að koma upp í andsvör og þökk sé þeim. En það hefur ekki einn þingmaður komið hér upp frá Vinstrihreyfingunni – grænu framboði sem ég hefði nú talið að myndi sæta lagi og draga fram einmitt þau málefni sem meðal annars hv. þingmaður Inga Sæland er að kalla hér eftir, málefni fátækra, málefni öryrkja. En það kemur ekki einn þingmaður frá Vinstri grænum til þess að útskýra það hvernig þau munu verja í gegnum fjármálastefnuna einmitt hag þessara viðkvæmu hópa. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég veit ekki hvað maður getur sagt. Það jú búið að eyrnamerkja þessa 2,9 milljarða til þess að sparka bara tvisvar í öryrkjana í staðinn fyrir þrisvar eins og minn ágæti varaformaður Flokks fólksins sagði hér í ræðustól í dag. Þessi svona innan gæsalappa afnám krónu á móti krónu, þetta er náttúrulega eiginlega næstum því sárara en tárum taki, en hvernig í rauninni, sko, þegar við tölum dómsmál og tölum allt, hvernig verið að níðast bara á þessu fólki, þá það bara eiginlega sárara en tárum taki. Ég á bara eiginlega orðið erfitt með það að tala það og veita ríkisstjórninni aðhald eða hvaðina, vísa í Vinstri græna sem ekki láta sjá sig hér. Er það eitthvað ólíklegt? Hæstv. forsætisráðherra, formaður Vinstri grænna, sagði hér fyrir réttu ekki 2 árum síðan að fátækt fólk gæti ekki lengur beðið eftir réttlæti, en það nákvæmlega það sem fátækt fólk að gera í hennar umboði sem skipstjóri á skútu ríkisstjórnarinnar. Þannig að hversu lengi mun það bíða eftir réttlæti, hv. forseti? Það í valdi ríkisstjórnarinnar að koma því á hreint. Og alveg sama hversu bjartsýnn maður og reynir að vera brosandi í gegnum þennan brimskap sem við erum að berjast við hérna í ræðustóli Alþingis, þá hef ég ekki getað séð það í gegnum tíðina að sé nokkur einasti vilji til þess virkilega að taka utan þá þjóðfélagshópa sem ég að berjast fyrir hér og nú. Þannig að maður segir bara hvert lítið skref, þó jafnvel aumt sé, það þó í skref í rétta átt. Hvers vegna ekki gert meira? Ég get ekki svaraði, því að ef ég fengi að ráða þá alveg á hreinu að forgangsmálin og forgangsröðun verkefna væri svolítið mikið öðruvísi á mörgum sviðum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég ætla hér að halda áfram það sem frá var horfið í ræðu minni hér fyrr í ræðu minni við þessa þingsályktunartillögu endurskoðun á fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. Það sem ég vildi fyrst nefna það að hafa ber í huga í þessu öllu saman að þessi stefna rétt rúmlega árs gömul. Og ljóst má vera að málið átti ekki að koma ríkisstjórninni á óvart. Það er að segja að það þurfti að endurskoða stefnuna vegna þess að ýmsir umsagnaraðilar, það er að segja mikilvægir umsagnaraðilar, og eins og fjármálaráð og viðskiptaráð og samtök atvinnulífsins og samtök iðnaðarins, vöruðu við því að góðærið gæti tæplega haldið áfram og því ástæða til mun meiri varkárni í gerð fjármálaáætlunar en gert var af hálfu ríkisstjórnarinnar. Ríkisstjórnin kaus að horfa fram hjá því
sem hún hafði verið vöruð við af þeim sem best til þekkja. Og ljóst má því vera að ríkisstjórnin bjó ekki nægilega vel í haginn, heldur kaus að trúa því að hagvaxtarskeiðið myndi í raun og veru ekki taka enda, þrátt fyrir eitt lengsta hagvaxtarskeið í sögu efnahagsmála hér á landi. Það er alveg rétt sem að kom fram hjá hæstv. Forsætisráðherra í viðtali, minnir mig, nýverið, að ríkissjóður hefði hlutverki að gegna þegar það dregur saman í efnahagslífinu og að auka við opinbera fjárfestingu er jákvætt í samdrætti. Þetta getur öll sammála um það og ég kom meðal annars inn á það hér í andsvari. Og að sama skapi að ríkissjóður halda að sér höndum þegar að vel gengur í efnahagslífinu. Á toppi hagsveiflunnar var hins vegar ekkert lát á útgjöldum hins opinbera. Og fyrir rétt rúmu ári síðan, þegar við ræddum fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar til 5 ára, gætti mikillar bjartsýni á ríkisstjórnarheimilinu. Áframhaldandi uppsveifla, áframhaldandi útgjaldastefna og ríkissjóður rekinn með afgangi. Þetta var svona þema þeirrar stefnu og hingað erum við komin svo 14 mánuðum síðar að ræða nýja fjármálastefnu þar sem að tekjur dragast verulega saman og ríkissjóður rekinn með halla næstu 4 árin. Þannig að umskiptin eru veruleg, herra forseti, á örskömmum tíma. En það sem vekur mesta athygli við þessa nýju fjármálastefnu er að strax á næsta ári á allt að vera komið í lag að mati ríkisstjórnarinnar. Að mati þessara sömu ríkisstjórnar og hlustaði ekki á varnaðarorð sérfræðinga fyrir ári síðan og mér sýnist hún heldur ekki vera að hlusta núna. Margt bendir til þess að samdrátturinn í ferðaþjónustunni verði dýpri og meiri en spár gera ráð fyrir. Framkvæmdastjóri ferðaþjónustunnar hefur sagt nýverið að fram undan sé mun skarpari niðursveifla í ferðaþjónustunni áður var talið. Í þjóðhagsspá Seðlabankans sem kom út í lok síðasta mánaðar var hagvaxtarspá bankans lækkuð og nú gerir Seðlabankinn ráð fyrir 0,4% samdrætti hagkerfisins á þessu ári. Og greiningardeild Arion banka er hins vegar mun svartsýnni á þróun efnahagsmála hér á landi en aðrir greinendur og þar á meðal opinberar hagstofnanir. Í spá Arion banka er gert ráð fyrir að hagkerfið dragist saman 1,9% á þessu ári. Það sem vekur athygli við spá Arion banka er að það verði því minni hagvöxtur á næsta ári heldur en opinberir aðilar eru að spá. Á þenslutímum á að koma í veg fyrir að útgjöld aukist í takt við vaxandi skatttekjur vegna meiri efnahagsumsvifa. Þannig myndast meiri afgangur hjá hinu opinbera með því að taka hann til hliðar úr hagkerfinu og draga úr heildareftirspurn. Þannig er hægt að snúa dæminu við á samdráttartímum eins og nú. Skatttekjur dragast á saman en hægt er að halda útgjöldunum föstum og með þeim hætti skapast halli sem vinnur á móti samdrætti í eftirspurninni. Að lokum, frá forseti, ekki hefur komið í ljós hvort að fjármálaráð telji að komið sé að þeim tímapunkti að leggja fram nýja fjármálastefnu og þangað til er í raun og veru ekki hægt að dýpka þessa umræðu nægilega sem að ég hef nú talað fyrir. En ég sé að tíminn er liðinn, þannig að Forseti minnir einmitt á það að þingmenn virði tímamörk, en 2 þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég heyrði ekki betur en að hv. þingmaður væri að tala fyrir stefnu sem gerir ráð fyrir því að ríkissjóður taki þátt í að minnka niðursveiflur og að ýkja ekki uppsveiflur. En nú er það svo að fjármálaregla í 7. grein laga um opinber fjármál
og svo umgjörðin fjármálastefnuna sem er í 10. grein geta í raun tekið sveiflujöfnunarhlutverkið úr sambandi þegar þær fara að bíta. Og þegar við vorum að ræða og afgreiða hér lögin opinber fjármál, mig minnir að það hafi verið árið 2015, þá voru þetta greinar sem mesta ósætti var Það er að segja fjármálareglan í 7. grein og svo þessi svona, þrönga umgjörð fjármálastefnuna. Hv. þingmaður, minnsta kosti var Miðflokkurinn ekki til á þeim tíma. Ég vil spyrja hv. þingmann hver sé afstaða Miðflokksins til þess að hafa svona reglur bundnar í lögum með ákveðnum tölulegum viðmiðum, bæði hvað varðar hallarekstur og eins skuldaviðmið, og hvort að slíkt vinni hreinlega ekki gegn því sem hv. þingmaður var að tala fyrir hér í ræðunni áðan. Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Nú, eins og við þekkjum þá eru lög opinber fjármál nú tiltölulega ný lög sem tóku gildi 1. janúar 2016 og segja má að við höfum verið að læra inn á þessi lög og svo stöndum við allt í einu frammi fyrir því að það þarf eða ríkisstjórnin hefur ákveðið það að endurskoða fjármálastefnuna sem er náttúrulega nýtt í þessu ferli líka. Með fjármálastefnunni eru sett fram þessi almennu markmið þróun opinberra fjármála eins og við þekkjum, og í 10. grein, eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, þá er fjallað endurskoðun stefnunnar. Og ég hef lagði upp með það hér í minni ræðu hér fyrr í dag að það er talað þessar aðstæður, þessar óviðráðanlegar aðstæður og þessa þjóðarvá eða alvarlegt efnahagsáfall, að það séu svona grundvallaratriðin sem liggja baki því að endurskoða stefnuna. Í sjálfu sér tel ég að slíkar reglur séu af hinu góða, en það sem vantar hins vegar í þetta að mínu mati er nánari útlistanir á því hvenær beri að endurskoða stefnuna. Nú lagði til dæmis bara hæstv. Fjármálaráðherra áherslu á það að hann teldi þetta bara skynsamlegt að endurskoða stefnuna og þar með væri við komin í þetta ferli. Ég held að verða að vera þá einhvers konar tölulegar upplýsingar þar, það er að segja versnandi afkoma ríkissjóðs og þá einhverjar prósentutölur í þeim efnum þegar kemur að efnahagsmálum, að vergri landsframleiðslu og svo framvegis, eitthvað hlutfall sem að þurfa að liggja fyrir til þess að sé hægt að fara í þá leið. Oddný G. Harðardóttir, hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, tekur til máls og veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Gildandi fjármálastefna byggði á mjög bjartsýnni hagspá sem var auðvitað búin til miðað við ákveðnar forsendur, en jafnframt var tekið fram að þarna væru ákveðnir veikleikar, en ef að þeir myndu ekki raungerast þá yrði hér hagvöxtur upp á 14% út spátímabili, sem var mjög bjartsýnt og auðvitað var varað við þessu. En hæstv. ríkisstjórn og hv. stjórnarþingmenn hlustuðu nú ekki á þau varnaðarorð. En nú erum við, hv. þingmaður, bæði í Suðurkjördæmi þar sem er mikið ferðamennsku, að nánast allir erlendi ferðamenn sem koma til landsins fara kjördæmið, og þegar það dregst saman í þeirri atvinnugrein þá hefur það sannarlega áhrif á kjördæmið okkar.
Og ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann hafi ekki áhyggjur af því að hagspáin sé í raun enn of bjartsýn og það þurfi í meðförum og í fjármálaáætlun að gera einmitt ráð fyrir því að það þurfi að leggja þeim lið sem að fara illa út úr þessari niðursveiflu, og það eru auðvitað sérstaklega þeir sem að vinna við ferðaþjónustu og mörg fyrirtæki og flugvallarstarfsmenn í okkar kjördæmi. Atvinnuleysi fer mjög vaxandi og mest á Suðurnesjum núna, og við vitum ekki hvað haustið ber í skauti sér, en mun hv. þingmaður ekki leggja áherslu á það í vinnslu stefnunnar og áætlunar sem á eftir að koma hér í aðra umræðu að þarna verði tekið á málum? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni og þakka hv. þingmanni fyrir það að koma inn á þau áhrif sem við erum að sjá fram á almenning, fjölskyldur og fyrirtæki birtast okkur nú í ljósi þessa miklu niðursveiflu, sérstaklega í ferðaþjónustunni og kemur sérstaklega illa við Suðurkjördæmi, alveg rétt á hv. þingmanni, og við erum að sjá uppsagnir á Keflavíkurflugvelli. Og þetta svona raungerast mjög hratt núna og ég held einmitt að það komi til með að verða erfiðara í haust og vetur og því miður eru þeir aðilar sem þekkja vel til í greininni þar svartsýnir á haustið og veturinn. En ríkisstjórnin vinnur eftir hagspá, þjóðhagsspá, og það samkvæmt lögunum. Og þannig er nú gildandi fjármálastefna unnin. En hins vegar tel ég að ríkisstjórnin hafi ekki gætt nægilegrar varúðar, eða svo má segja, við beitingu þeirra, og sérstaklega það litið til þess hversu lengi hagvaxtarskeiðið hefur varað og mati sérfræðinga eins og við þekkjum lengsta hagvaxtarskeið efnahagssögunnar. Það er líka náttúrulega ámælisvert að mínum dómi að menn skuli ekki taka tillit til þeirra varúðarorða sem voru sögð og lögð fram þegar stefnan var unnin í upphafi, sem sýnir það að hún entist ekki nema í 14 mánuði, og við erum að horfa fram á mjög erfiða tíma, held ég, þegar kemur að ferðaþjónustunni sem leggur mjög mikið til þjóðarbúsins. Þannig að já, ég sammála hv. þingmanni og segi það hér að ég tel að það hafi ekki verið gætt nægilega varúðar af hálfu ríkisstjórnarinnar hvað þetta varðar og allt of mikið bjartsýni ríkt í þeim efnum. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir nú andsvar. Já, herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðubæði núna seinni ræðuna og líka fyrri þess að hann fór vel yfir sín sjónarmið og forsendur og síðan gerð fjármálastefnunnar. Mig langaði til að spyrja hv. þingmann að því, þar sem að segir meðal annars á blaðsíðu 6 í greinargerðinni með þessari endurskoðuðu fjármálastefnu, að þar segir meðal annars samandregið tekur tillaga endurskoðun fjármálastefnunnar mið af eftirfarandi áherslum, og fyrsti punkturinn er aðhaldsstig opinberra fjármála auki ekki á samdrátt eða hjöðnun hagvaxtar umfram þá aðlögun sem hagkerfið er að ganga í gegnum. Ég held nú að flestir þeir sem komið hingað upp hafa einmitt talað það þarf að huga því að niðurskurður bitni ekki á þeim sem verst hafa það. Við höldum áfram uppi okkar öfluga velferðarkerfi leið og við viljum náttúrulega bæta í að byggja upp innviði. En þá kem ég að grunnrekstrinum. Horfir þú á þennan texta þannig, hv. þingmaður, horfir hann á textan þannig að við sjáum fram á að það verði niðurskurður í grunnrekstrinum og ef að svo er það meðal annars vegna þess að ríkisstjórnin, ekkert að því að endurskoða fjármálastefnu, en
það er eitthvað skrýtið að endurskoða fjármálastefnu sem var ítrekað varað við að ætti að byggja upp með þeim hætti sem ríkisstjórnin gerði. Þannig að önnur spurning mín snýr að því telur hv. þingmaður að við munum horfa þá fram á niðurskurð í grunnrekstri vegna þessarar stefnu eða stefnuleysis, viljaleysis ríkisstjórnarinnar til þess að horfast í augu við þann veruleika sem margir vöruðu ítrekað við. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, ég held að sé óhætt að orða þetta þannig að minnsta kosti horfði ríkisstjórnin fram hjá þeim aðvörunar orðum sem komu fram frá fleirum einum aðila og mikilvægum aðilum í þessum efnum þegar að stefnan var unnin, og það ríkti náttúrulega alveg óhemju mikil bjartsýni það að hér yrði bara áframhaldandi hagvöxtur út tímabilið, sem held ég að allir hafi verið sammála það væri fremur óraunhæft í ljósi bara sögunar að hér var búið að ríkja mjög langt hagvaxtarskeið og eins og við þekkjum þá taka þau öll enda. En svona áhrif á eða niðurskurður, jú, það er rétt hjá hv. þingmanni að það má eiginlega svona lesa það svona þarna á milli línanna, en samt finnst mér einhvern veginn eins og ríkisstjórnin sé að reyna svona forðast að segja það, að reyna að láta það í ljósi að það verði niðurskurður. Í því sambandi tel ég mikilvægt að skoða með hvaða hætti ríkissjóður getur þá komið inn í til þess að draga úr þessu neikvæðu áhrifum á efnahagsmálin, og þar hef ég til dæmis talað fyrir því að hvort að það geti verið að við ættum að falla frá þessum áformum með þjóðarsjóð og nýta þá fjármuni sem þar eru ætlaðir til í sjóðinn til þess að fara þá í innviðauppbyggingu, fjárfestingu hins opinbera og svo framvegis, til þess að vinna þá á móti niðursveiflunni sem er svona að bresta á, og að sjálfsögðu á að leita allra leiða til þess að ekki komi til niðurskurðar og sérstaklega í velferðarmálunum, en það sækir að manni svo grunur að það stefni að það verði gert, en það sé svona verið að reyna að forðast að nefna það. Veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég held einmitt að það sé nákvæmlega þannig að það sé stefnt að þessu, en það verði að fara í kringum þetta alveg svo köttur fyrir í kringum heitan graut. Þannig að það er svona þegar maður les þetta gaumgæfilega aftur að þá blasir þetta við þannig, og það er meðal annars út af því og þessum orðum í fjármálastefnunni sem að ég sakna verulega þess vegna erum við hér sem erum í stjórnarandstöðunni að kalla eftir umræðu af hálfu ríkisstjórnarflokkanna. Og þetta er ekki til þess, eins og ég segi, við munum klára þessa umræðu núna bara örugglega rétt bráðum eða kannski eftir einhverja 2 tíma, ég veit það ekki. En ég hefði viljað heyra af því að fyrir 2 árum síðan þá sagði núverandi forsætisráðherra: fjármálastefna hverrar ríkisstjórnar er grundvallarplagg. Og þetta grundvallarplagg, það er verið að beygja og sveigja eftir pólitískum hentugleika sem er stórhættulegt. Það er bara grundvallar umræða að taka þá nálgun. Ég hefði gjarnan viljað heyra viðhorf hæstv. Forsætisráðherra, af því ég er ekki viss að við myndum heyra sama viðhorf frá hæstv. Forsætisráðherra varðandi niðurskurð og síðan frá hæstv. Fjármálaráðherra. Og getur verið að það sé kannski ástæða fyrir fjarveru Vinstri grænna í umræðunni, af því þetta eru erfiðar spurningar að svara, af því þetta er allt frekar loðið. Þannig að mig langar að fá viðbrögð hv. þingmanns varðandi þetta. Mig langar einnig að fá aðeins líka það, því að hann hefur reynslu af því núna innan og úr fjárlaganefndinni varðandi afgreiðslu á fjármálastefnunni. Hvernig sér hann gangverki verða núna á næstu dögum með vinnslu á fjármálastefnunni? Hvernig mun þetta vinnast? Það svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni. Kannski fyrst aðeins að seinni spurningunni og vinnunni í fjárlaganefnd. Já, nú
bíðum við náttúrulega spennt eftir því að fá álitsgerð fjármálaráðs. Hún alveg grundvallarplagg í þessari vinnu og í framhaldi fáum við náttúrulega umsagnir frá mikilvægum aðilum eins og Samtökum iðnaðarins og Viðskiptaráði og svo framvegis sem öll vöruðu við því að núgildandi stefna væri allt á bjassinn og það gekk eftir en ríkisstjórnin hún kaus að taka ekki mark á þeim athugasemdum eða þeim umsögnum og þess vegna erum við komin hingað. Varðandi áhugaleysi stjórnarþingmanna á þessari umræðu þá það náttúrulega mjög áberandi og sérstaklega hvað varðar þingmenn Vinstri grænna og ég tek heils hugar undir það með hv. þingmanni að auðvitað þarf forsætisráðherra að vera viðstaddur þessa umræðu vegna þess að þetta jú eins og hv. þingmaður nefndi réttilega grundvallarplagg hverrar ríkisstjórnar og þetta plagg orðið hvað ég að segja, ónothæft 14 mánuðum eftir að það lagt fram. Það náttúrulega bara mjög alvarlegur hlutur hverja ríkisstjórnar að horfast í augu við það og að forsætisráðherra skuli ekki vera viðstödd þessar umræðu það vekur upp margar spurningar og eflaust kannski spurningar það hvort það sé eitthvað ósætti þarna á milli fjármálaráðherra og ríkisstjórnarflokkanna þetta mál. Hugsanlega eins og hv. þingmaður nefndi kannski í farvatninu niðurskurður í velferðarkerfinu sem óhjákvæmilegur í augum stjórnarliða, að minnsta kosti hluta þeirra og það skýrir kannski að hluta til ástæðu þess að þeir treysta sér ekki í þessu umræðu, bara hreinlega vegna þess. Auk þess ættu náttúrulega þingmenn hér að koma hér og til dæmis bara því að nú var nefnt Suðurkjördæmi sem dæmi hafa áhyggjur af þessu hver staðan verður í sínu kjördæmi. Þeir tjá sig ekkert þetta eins og þetta sé bara eitthvað léttvægt. Þannig að það vekur undrun já. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti. Það eru hér nokkur atriði sem mig langar að koma inn á í þessari ræðu minni í fyrstu umræðu fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar, uppfærða frá fyrra plaggi. Það auðvitað þannig, ég geri í sjálfu sér ekki athugasemdir við endurskoðun fjármálastefnu, telji ríkisstjórn ástæðu til að slík endurskoðun fari fram. En það vekur auðvitað nokkra furðu, svona áhugaleysi stjórnarþingmanna að taka þátt í þessum umræðum sem hér eiga sér stað. Þetta nú verður maður að gefa sér að þegar ríkisstjórn finnur sig í þeirri stöðu 14 mánuðum eftir að hafa fengið samþykkta upphaflega fjármálastefnu ríkisstjórnar og finnur sig í þeirri stöðu að þurfa að taka hann upp og endurskoða, þá sé lagt af stað með varfærnarnálgun til að finna sig ekki í því í þriðja skipti mögulega innan kjörtímabils að þurfa að setja fram fjármálastefnu. Ég verð að viðurkenna að það slær mann sem svona heldur bjartsýnt, þó ég voni að þjóðhagsspáin gefi rétta mynd eða koma á daginn að menn reynir sannspáir þar og ríkisstjórnin tekur mið af þeirri spá sem þar framsett. En ég hræddur að við séum að horfa á töluverða áhættu hvað það varðar að svona hinn varfærna nálgun sé ekki til staðar og þá ég fyrst og fremst að horfa á þessa ætlan þjóðhagsspár að það verði ekki nema 1 ár í samdrætti og síðan verði efnahagskerfið komið í býsna góðan vöxt aftur strax á næsta ári á eftir og síðan áfram. Það einfaldlega það margt í pípunum sem svona bendir til temprandi áhrifa á hagkerfið næstu misserin að ég hræddur að þetta gæti orðið snúið við að eiga þegar frá líður. Í því samhengi vil ég svona aðeins rifja upp ummæli sem hafa verið látin falla núverandi fjármálastefnu og henni lýst sem spennitreyju sem stjórnvöld hafi sett sig sjálfa í
og ef ég man rétt þá eru það hugtak tekið frá fjármálaráði sem er lögbundin er það ekki rétt munað, hv. þingmaður Ágúst Ólafur? Jú, og sem er lögbundin umsagnaraðili. Og það verður áhugavert að sjá hver viðbrögðin verða núna þegar þessi fjármálastefna gengur til umsagnar fjármálaráðs, því að það er, þó að maður reikni með að fjármálaráð hafi fengið svona, hvað skal segja, plaggi til umsagnar og skoðunar í síðustu viku, þó að það sé verið að mæla fyrir því hér í dag, þá verður krafan engu að síður augljóslega sú að hlutir gangi mjög hratt í gegn hvað umsókn fjármálaráðs varðar. Þannig að ég vona að fjármálaráð leyfi sér samt, nægur er tíminn, leyfi sér samt að skila ígrundaðri og varfærinni og íhaldsamri afstöðu til baka, því að það er nú eins og forsendur fjármálastefnunnar eru, eins og segir í greinargerðinni, að fjármálastefnan sé með grunngildin 5, sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gegnsæi. Þetta er auðvitað töluvert orðskrúð en maður verður að ganga út frá því að það sé ætlanin að nálgast þetta með þessum hætti. Og ég, eins og ég segi, vil bara hvetja fjármálaráð til að taka sér þann tíma sem þarf, auðvitað ekki ástæða til að draga neitt í þessum efnum, en ég held að við höfum meira gagn af ígrundaðri og góðri umsögn heldur en einhverju sem er afgreitt á svolitlum spretti. Það eru hérna tvö atriði sem mig langar svona efnislega að koma inn á sem snúa að því sem þarna er undirliggjandi. Það er nú þegar þrengir að þá munu nú væntanlega margir leggja til, og ég er einn af þeim, að nú loks sé kominn tími til þess að skoða skattalækkanir að einhverri festu. Það auðvitað, eins og það er orðað af þeim sem eru áhugasamir róttæka skattheimtu, það veikir tekjugrunninn, en það skilur eftir súrefni út í kerfinu fyrir fyrirtæki og heimili. Og ég held að það er nú einhvern veginn þannig að alltaf virðist eitthvað mæla gegn lækkun skatta, hvort sem er á heimili eða fyrirtæki, en nú vil ég allavega leggja það til að ríkisstjórnin með þessari endurskoðun fjármálastefnunnar á borðinu nálgist mál með þeim hætti að skilið verði eftir svigrúm til skattalækkana, og þá umfram það sem rammað hefur verið inn í fjárlögum í fyrra og í yfirlýsingum meðal annars í tengslum við svokallaða lífskjarasamninga og þar fram eftir götunum. Hitt atriði sem ég vil brýna stjórnarflokkana og þá vonandi með stuðningi stjórnarandstöðuflokkana til að gera er að nú þegar þessi stefna er tekin upp til endurskoðunar þá verði hún þannig endurskoðuð að svigrúm verði til þess að ganga til arðbærra framkvæmda, séu þær í rauninni á borðinu og færar, þá megi menn ekki finna sig þeirri stöðu. Nú vil ég taka sem dæmi bara góðar og mikilvægar samgöngubætur. Menn þurfa að tryggja það þegar svona endurskoðun á sér stað að menn skilji fjármálastefnunni ekki eftir þannig aftur að stefnan geti orðið arðbærum, góðum verkefnum fjötur fót og í stað þess að styðja við verkefni sem augljóslega væri skynsamlegt að ganga til ef ekki væri fyrir svokallaða fjármálastefnu. Þannig að ég vil skilja þetta eftir hérna að meirihlutaflokkarnir, að því sé nú að hæstv. Formaður fjárlaganefndar situr hér og hlustar andaktugur á þessa tímabundna ræðu, að þetta verði haft í huga, að menn finni sig ekki í stöðu að því þetta kom upp hér bara á síðasta þingi, núna á þessu þingi í tengslum við samgönguáætlun, að þá voru þessi sjónarmið uppi að markmið
fjármálastefnu settu hugmyndum auknar framkvæmdir töluverðar skorður og nú lag að tryggja að þannig fyrirstaða verði ekki. Því að það augljóst að þrýstingur á jarðvinnuenda verktakamarkaðarins að minnka og það ógrynni arðsamra verkefna sem menn vita af að skynsamlegt væri að ganga til, hvernig sem fjármögnun væri háttað. Svona endingu í þessari ræðu minni langar mig að koma inn á það að það hefur verið nefnt hér reglulega síðasta árið að nauðsynlegt sé að ganga til þeirrar vinnu að meta hver árangurinn hafi verið og hvernig hafi gengið að framfylgja nýjum lögum opinber fjármál, hvort að allir hlutar þeirra séu til gagns eða hvort að einhver hluti þeirra verðskuldi endurskoðun þá bara út frá því að ná fram þeim markmiðum sem að ætlunin var að ná fram, sem eru prýðileg heilt yfir. Ég vil bara beina því til þeirra sem á halda að þessari vinnu verði hraðað og hún unnin svona þannig lagað opin að allir komi sínum sjónarmiðum þar að, því að það býsna margt, þykir mér, í umræðu framkvæmd laga opinber fjármál bendi til þess að þar megi nú svona ýmislegt laga og færa til betri vegar af þeim atriðum sem að menn eru kannski að fá svona fyrstu reynslu af að reka sig á, ef svo má segja. Þannig að ég, eins og segi, skilja þetta eftir hérna, að menn gangi til þessarar endurskoðunar og leggi svona mat á hvað hefur gengið vel og hvað hefur gengið illa, reyna að laga það sem illa hefur gengið, en að endingu passa upp á að skoða hvort ekki sé svigrúm til skattalækkana og ekki loka á slíkt til að skilja eftir súrefni út í kerfinu fyrir fyrirtæki og heimili annars vegar, og síðan að fjármálastefnan seti ekki of þröngar skorður gagnvart opinberum arðbærum framkvæmdum. Svo áttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör og styttist í ræðutími í 1 mínútu í seinna andsvari. En fyrstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni alveg prýðisgóða ræðu og kannski hér í fyrra andsvari þá langaði mig aðeins að velta upp einmitt því sem hv. þingmaður kom talsvert inn á í ræðunni, varðandi einmitt skynsemi og svigrúm til skattalækkana á þessum tímapunkti. Og ég verð að viðurkenna og tekið undir með hv. þingmanni einmitt mikilvægi þessa að þetta sé einmitt tímapunkturinn til þess að veita þá nauðsynlegu súrefni út í efnahagslífið í gegnum skattalækkanir, bæði til þá almennings og fyrirtækja. Og ég velti því fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé mér sammála því að það sé eitthvað dálítið sérstök rök af hálfu fjármálaráðherra sem skilgreinir sig nú til hægri í hinni pólitísku tilveru að svarið við efnahagsniðursveiflu sé þá að belgja út grunnrekstur ríkissjóðs. Af því að við erum ekki að tala ef ég man þessa tölur rétt, nú reyndar nokkuð ljóst að fjármálaáætlunin sjálf nú nokkuð á reiki. Hún var kannski ekki byggð á mjög traustum grundvelli fyrir, en þegar fjármálastefnan sem hún hvílir á brast, þá ljóst að við munum sjá talsverðar breytingar á henni. En þar var gert ráð fyrir, ef ég man rétt, á næstu 4 árum 185 milljarða útgjaldaaukningu ríkissjóðs í grunnrekstur og 15 milljörðum í auknar fjárfestingar. Og mér þykir þetta dálítið sérstök nálgun hjá fjármálaráðherra sem skilgreinir sig til hægri í tilverunni að ætla að bjarga efnahagslífinu með því að stækka ríkissjóð enn frekar, blása upp báknið ef svo mætti orðið komast, og hvort það væri ekki með miklu skynsamlegri efnahagsstefnu að skapa frekar svigrúm með aðhaldssamri útgjaldastefnu til þess að lækka skatta, til dæmis bankaskattur sem hefur verið ræddur, tryggingagjöld og fleiri skatta mætti þar nefna til, en leggja kannski ríkari áherslu á auknar fjárfestingar. Svarar andsvari
84. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir andsvarið. Ég held að þetta sé einmitt mikið áhyggjuefni hversu mikið grunnreksturinn hefur þanist út undanfarin ár og í rauninni langt úr hófi fram ef við horfum á tekjuvöxt og annað slíkt. Það væri mun skynsamlegra að mínu mati að hafa aukinn fókus, aukna áherslu á fjárfestingu í opinberum verkefnum og reyna þá frekar að stíga nokkur skref tilbaka hvað rekstrarhlutann varðar. Það er þannig að einhvern veginn virðist aldrei vera rétti tíminn til að lækka skatta. Það er í samdrætti þá vantar tekjurnar, í þenslu þá vantar aðhaldið. Og þessi punktur, þessi jafnvægispunktur, hann virðist koma og fara innan dagsins, ef ekki innan klukkustundarinnar þegar spýtan veltur. Og ég held að margra hluta vegna þá væri skynsamlegt að, eins og ég segi, auka í fjárfestingar hins opinbera því að nóg er af arðsömum framkvæmdum en reyna þá að halda aftur af sér hvað rekstrarhlutann varðar. Þetta menn þekkja það auðvitað allir sem fylgjast hér með umræðum fjárlög og þar fram eftir götunum. Sóknin í aukin útgjöld, hún virðist óendanleg en það hlýtur að koma að þeim tímapunkti að því að nú erum við af OECD-ríkjunum, þegar tekið tillit til hvernig lífeyrisskuldbindingar og lífeyriskerfin eru uppbyggð hjá þjóðunum, þá erum við með skattpíndustu þjóðum og út úr því verðum við að reyna að komast til að beina súrefni til heimila og fyrirtækja í landinu núna þegar herðir að. Þorsteinn Víglundsson, 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni, hefur til þess 1 mínútu. Ég þakka hv. þingmanni svarið. Í síðara andsvari myndi ég kannski vilja velta aðeins upp af því ég veit að hv. þingmaður hefur töluverða reynslu af því að starfa í raunhagkerfinu, nokkuð kannski sem að þingmenn meirihlutans mættu hafa meiri reynslu af. Ég veit að hann þekkir hvernig kaupin gerast á eyrinni og við erum að vinna hér með hagspár sem að gera ráð fyrir því að aðaldráttarklárinn í hagkerfinu á undanförnum árum, ferðaþjónustan, taki á sig verulegt högg og jafnvel vel inn á næsta ár. En að aðrir þættir hagkerfisins sigli áfram eins og ekkert hafi í skorist. Og ég hjó eftir því að hv. þingmaður nefndi einmitt stöðuna hjá jarðvinnuverktökum sem eru nú gjarnan getum við sagt, kanarífuglinn þegar kemur að byggingariðnaði. Og byggingariðnaður er gríðarlega stór þáttur í íslensku efnahagslífi. Og þegar byggingariðnaður fer að hökta þá finnum við mjög fyrir því, bæði í atvinnustigi en ekki síður í tekjum fyrir ríkissjóð. Hefur hv. þingmaður trú á því að byggingariðnaðurinn sigli í gegnum þessa niðursveiflu eins og ekkert hafi í skorist, sem væri þá sennilega í fyrsta skipti sem það gerist? Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni andsvarið. Bara í sögulegu samhengi þá er ekkert sem bendir til þess. Það sem kannski gefur mönnum væntanlega svolitla von að byggingabransinn haldi sjó er kannski þetta ófremdarástand sem hefur skapast hér á undanförnum árum út af þessu misvægi í uppbyggingu á dýrum þéttingarreitum annars vegar og síðan skorti á hagkvæmu húsnæði hins vegar sem mættu þá vera í úthverfum eða jaðarbyggðum höfuðborgarsvæðisins. Ég hef svo sem verið að viðurkenna að ég hef ekki lagst í nógu djúpa greiningu á þessu en sagan segir nei, en það er ófremdarástandi sem er nú nokkuð marki heimatilbúið gæti ýtt undir að byggingargeirinn héldi sjó meira en alla jafna en á móti ef að til dæmis veruleg fækkun verður eða samdráttur í túrismannum þá mun það auðvitað hafa veruleg áhrif á húsnæðisþörf, bæði út frá breytingum á Airbnb og síðan bara gistiúrlausnum starfsmanna sem eru hér tímabundið.
Forseti minnir á tímamörk. En nú tekur til máls og veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ágætu ræðu og mér langar aðeins að spyrja hann nokkra spurninga varðandi efnistök hans ræðu. Ég tek undir að við þurfum að virða þessi 5 grunngildi laga opinber fjármála og þar á meðal stöðugleika og varfærni. Og það er rétt sem hv. þingmaður segir í sinni ræðu að fjármálaráð sem er sjálfstætt í störfum, sérfræðinga skipað af hæstv. Fjármálaráðherra, hefur bent á þennan heimatilbúna vanda sem var fólginn í núgildandi stefnu sem við erum að breyta og sem felst í að við erum að setja spennutreyju á okkur sjálf, sem er algjörlega óþarfi og fyrirsjáanlegt að við þurftum ekki að gera. Og í umsögn fjármálaáætlun notar fjármálaráð orðið spennitreyja 10 sinnum. Þannig að þetta er svolítið sérkennileg staða sem stjórnvöld er að bjóða okkur upp á. Ég er sammála hv. þingmanni að hér getur vantað súrefni inn í hagkerfið. Hann nefnir sérstaklega að það er hægt að lækka skatta. Sömuleiðis nefnir hv. þingmaður að við gætum stuðlað hér að arðbærum framkvæmdum. Ég aðhyllist svokallaða keynesíska hagfræði að opinbera hafi ákveðnu hlutverki að gegna sérstaklega niðursveiflu til að jafna sveiflur. Og mér langar að fá vangaveltur hv. þingmanns hvort hann sé ekki sammála því að við eigum einmitt að nýta okkur kraft hins opinbera þegar eftirspurnin dregst saman á einkamarkaði að hleypa lífi í opinbera eftirspurn og kemur til greina að mati hv. þingmanns að auka jafnvel skuldir hins opinbera til að ráðast í ákveðnar framkvæmdir. Og að lokum langar mig að spyrja hv. þingmann hvaða skattalækkanir telur hv. þingmanni sé skynsamlegast að ráðast í ef hann hefur þær á takteinum núna í kvöld, en ég get vel skilja að það kannski krefst ykkur fyrir ykkur ígrundaðar heldur en hér. Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir andsvarið. Til að svara seinni spurningunni fyrst, hvort ég telji ásættanlegt að auka skuldsetningu ríkisins til að ýta áfram opinberum framkvæmdum, þá er svarið við því já. Og þá er ég að horfa til þess að sé að ræða arðbærar fjárfestingar. Við horfum auðvitað á eftir greiningu í vinnu við samgönguáætlun síðastliðið haust. Við höfum hér Sundabraut, Suðurlandsveginn, Vesturlandsveginn, Reykjanesbraut og fleiri stórverkefni sem á nokkurs vafa mundu falla undir það að vera arðsamar bæði fjárhagslega, síðan fengjum við bónusfækkun slysa og bætt umferðarflæði. Þannig að ég held að það sé margra hluta vegna mjög áhugavert að nálgast mál þannig að setja sig ekki í þá spennitreyju fyrirfram að ekki sé fær leið að auka skuldsetningu, hvort sem það er í ríkissjóði eða opinberu hlutafélagi eða með einhvers slags rekstrarsamningi við fyrirtæki eins og Spölur var og er, svo dæmi sé tekið. Og síðan að seinni spurningunni varðandi skattalækkanirnar. Ég hef haldið óteljandi ræður hér í þessum ræðustól varðandi nauðsyn þess að lækka tryggingagjald á fyrirtæki. Og ég er óbreyttrar skoðunar hvað það varðar, að ég tel að það væri skynsamlegt að halda áfram á þeirri vegferð sem hefur gengið allt og hægt hvað lækkun tryggingagjaldsins varðar. Síðan bara mjög afmarkað dæmi, þá held ég að ef það er orðað þannig í fjárlögum, sem ég verð nú að viðurkenna að ég fletti ekki upp, en það var sagt hér í umræðunni fyrr í dag, að ferðaþjónustan byggi við skattameðlag upp á einhverja 24–27 milljarða ef ég man töluna rétt. Þá held ég til dæmis að það væri skynsamleg merkjasending núna út til ferðaþjónustunnar að þessir hlutir kæmu ekki til endurskoðunar í bráðina. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson, hefur til þess 1 mínútu.
Herra forseti, já, ég held að sérstaklega það sem hv. þingmaður nefnir varðandi samgöngumálin, það er margt á því sviði sem kallar á opinbera fjárfestingu og mér finnst ég sakna stundum úr þessum sal að við tökum kannski dýpri umræðu að opinbera fjárfestingar geta í sjálfu sér skilað sér margfalt til baka og samgöngubætur svo sannarlega gera það. Þess vegna er mjög sérkennilegt ef við skoðum fjármálaáætlun sem við erum reyndar ekki að ræða núna, en fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar, við berum saman þróun næstu 5 ára, þá er fjárframlög til samgöngumála lækka 15%. Lækka 15% næstu 5 árin þrátt fyrir mikla þörf allt land. Ég tek sömuleiðis undir að það getur verið þörf að lækka hér tryggingagjaldið. Ég hef lengi verið skotin í þeirri hugmynd að reyna að lækka tekjuskatta á lítil og meðalstór fyrirtæki. Ég veit nú ekki alveg hvernig við getum útfært það, en ég held að það væri svo sannarlega einn af þessu virði að skoða hvernig við náum til lítilla fyrirtækja, nýsköpunarfyrirtækja, sprotafyrirtækja með skattalækkunum. Það er allavega áhugavert að skoða hvernig við getum gert það. Herra forseti. Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir. Við erum allir miðflokksmenn inn við beinið. Það er nú einmitt eitt af stefnumálum okkar í kosningabaráttunni var einmitt það að útfæra sérstaka leið gagnvart fyrirtækjum með 10 starfsmenn og færri sem sér útfærslu varðandi persónuafsláttinn, þannig að það kæmi sérstök lækkun gagnvart fyrstu 10 starfsmönnum hvers fyrirtækis. Þannig að, og ég er svo sannarlega opinn fyrir svona frekari vangaveltum í þeim efnum, en ég lítil og, ég leyfi mér að segja lítil, ég ætla að segja lítil og meðalstór, en lítil fyrirtæki eru auðvitað bakbein hins íslenska efnahagslífs og það er fjöldinn er meira og minna allur að störfum í því sem að skilgreinast sem örfyrirtæki á alþjóðavísu en eru svona lítil og millistór á okkar vísu og ég held að það sé margra hluta vegna skynsamlegt að reyna að lækka byrðarnar sérstaklega á þessi félög og ánægjulegt að fá tækifæri til að rifja upp þetta kosningaplan Miðflokksins. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir Bergþóri Ólasyni fyrir ræðu. Ég ætla fyrst hér að staldra við fjármálaráð, störf fjármálaráðs. Hv. þingmaður kom inn á störf fjármálaráðs og grunngildin sem er hér að finna í lögum um opinber fjármál. En fjármálaráð, áður en ég set fram spurningu mína, er kannski, ekkert kannski, er mín skoðun sú að fjármálaráð er styrkleiki, gæti ég sagt, við þessa umgjörð opinbera fjármála í dag. Það hafa umsagnir sýnt sig við mál og á margan hátt grundvallað umræðuna. Og nú það þannig að fjármálaráð er sjálfstætt í sínum störfum og ber að meta fjármálastefnu og fjármálaáætlun út frá þeim grunngildum sem við lesum í 6. grein laganna. Og hv. þingmaður fór hér með, nefndi svona í hjáhlaupi, trúi ég, orðskrúð í því samhengi. Já, ég held að hv. þingmaður fái þá bara tækifæri hér til þess í sínu andsvari að því að orðum fylgir ábyrgð. En það er einmitt mjög mikilvægt að við lærum að vinna með þessi grunngildi og þau skipta verulegu máli þegar við erum að horfa á þá rökstuðningi fyrir því að við erum að fara þessa leið að endurskoða stefnuna sem ég ætlaði síðan að koma að í síðara andsvari. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, það mér ljúft og skylt að draga til baka orðskrúðs, ég man nú ekki nákvæmlega orðskrúðs hugtakið sem ég notaði
í tengslum við markmiðsgildin 5, grunngildin 5. En það sem ég var nú kannski að hugsa í þessum efnum þegar ég lýsti þessu svona var að mönnum er tamt þegar því að stefnur eru settar, þá ekkert bara fjármálastefnuna, þá á við sama hvort það eru fyrirtæki út í bæ, þegar menn geta farið hér að skrollað á milli heimasíðna fyrirtækja og gildin sem boðið eru upp á. Við sjáum oft að þau eru algjörlega úr sambandi við upplifun fólks af þeim. Þannig að það var ekki ill meining á bak við þetta og kannski vanhugsað hugtak. En það sem hérna eru sjálfbærni, varfærni, stöðugleiki, festa og gegnsæi. Og af umræðum í dag þá má svo sem alveg ljóst vera að ýmsir upplifa svona einhver þessara markmiða, þessara grunngilda séu svona víkjandi. Þannig að ég held að svona það sé hlutur sem að hljóti að koma til skoðunar í tengslum við svona ef menn fari gegnum það hvernig til hefur tekist, sem ég held að sé vinna sé áætluð ef hún er ekki bara hreinlega komin af stað, ég þekki það nú ekki, en allavega hefur margoft verið talað að hún sé fyrirhuguð hér úr þessari pontu og þá held ég að það hafi verið hæstv. Forseti sem hafi verið svona upphafsmaðurinn að þeim vangaveltum. Þannig að en orðskrúð þegar ekki sannarlega ljúft og skylt að draga tilbaka. Þetta var ekki sagt í neikvæðri meiningu, en ég held samt að það sé hollara að tala hlutina eins og þeir eru, svona ekki eins og fyrirtækin með heimasíðurnar sínar hafa eflaust fengið einhverja markaðsstofu út í bæ til að tosa saman þessi fallegu orð. Willum Þór Þórsson, 89. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið sem ég svo sem og get sagt hér að rauði þráðurinn í ræðu hv. þingmanns bar þess ekki merki að orðskrúð ætti að vera í neikvæðri merkingu. Þannig að það sé nú sagt. En af því að hv. þingmaður kom hér inn á skattalækkun, þá eru þessi grunngildi sjálfbærni speglast meðal annars í þeirri áherslu stjórnvalda undanfarin misseri að greiða skuldir niður. Þá erum við að horfa á sjálfbærni og ekki að við ráðum við vaxtabyrðina og hún hvíli ekki á komandi kynslum. Það er sjálfbærni. Hv. þingmaður kemur hér inn á að skilja eftir svigrúm fyrir skattalækkanir. Nú er það svo auðvitað alltaf æskilegt að stefna haldi, en við þessa snöggu niðursveiflu og tekjusamdrátt upp á 40 milljarða, þá er bara tvennt að gera. Það er að hækka skatta eða hætta við skattalækkanir eða skera niður útgjöld. Það myndi ganga gegn grunngildum stöðugleika gagnvart efnahagslífinu. Þannig við áttum okkur á rökstuðningnum fyrir því að þessi leið er farin. Lífskjarasamningurinn heldur í ríkisfjármálaáætlun vegna þess að við erum að endurskoða stefnu sem er bara skynsamleg. Forseti minnir á tímamörk, en nú svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni fyrir andsvarið. Ég kom einmitt inn á það í bara blábyrjun ræðu minnar að ég gerði engar athugasemdir við endurskoðun fjármálastefnunnar. Ég held að það sé bara skynsamlegt ef sú staða kemur upp að ganga til slíkrar vinnu. Það eru, ég vil nú viðurkenna, ég man ekki hver spurningin var. Manst þú það, hv. þingmaður Willum Þór Þórsson? Ég held að það hefur bara verið svona, kynna mér góða sið í lífinu. Þetta var bara áhending á þessari skattalækkun. Akkúrat. Og ég hef fagnað því mjög þeirri áherslu sem hefur verið undanfarin ár á niðurgreiðslu skulda. Ég held að hún sé að vinna í haginn fyrir okkur margra hluta vegna. En ég held að það jafnframt auðvitað svigrúm inn í lögunum að það verði stöku mínusár en lengri tímabil séu í plús. Þannig að það er það svigrúm sem ég er að vísa til að menn nýti sér til þess að setja súrefni inn til heimila og fyrirtækja með lækkun skatta. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson.
Herra forseti, eins og hér hefur svo sem margt komið fram í dag, þá erum við því miður að bregðast við stöðu sem var nokkuð fyrirsjáanleg. Og það er miður að þurfa að minna á það að þessi fjármálastefna sem átti að duga hér í 5 ár dugði í rúmt 1 ár. Og það er mjög óheppilegt, herra forseti, að við séum að strax komin í þá stöðu að það eru að hringla með þetta grundvallarplagg sem fjármálastefnan er og fjármálaáætlunin á að byggja á, og síðan koma fjárlögin líka ofan á það. I told you so, ef maður má sletta úr þessum ræðustól, er kannski við hæfi. Þingmálið er íslenska. Þingmálið er íslenska, þá tek ég tilbaka og segja að á þetta var bent, herra forseti, að þessi forsenda að hér yrði 13–14 ára samfleytur hagvöxtur var ekki raunsær þegar þessi stefna var rædd fyrir hartnær ári síðan. Nú erum við komin í samdrátt, landsframleiðslan er farin að draga saman og við erum að upplifa mesta viðsnúning í hagkerfinu í tæp 30 ár að hruninu undanskildu. Og það er alvarlegt og það þarf að bregðast við með einhverjum hætti og ég hef verið að kalla á það í allan dag. Hvernig ætlar ríkisstjórnin að bregðast við þessu höggi sem er upp á 40–46 milljarða króna á hverju ári í 5 ár að öllu óbreyttu? Því er ósvarað ennþá. Jú, þá að þurrka upp afganginn en það eitt dugar ekki til að mæta þessu höggi. Og ég óttast að höggi verði einfaldlega meira heldur en hér er áætlað. Mér langar að vitna hér í skoðun deildarstjóra hagdeildar ASÍ sem var að fjalla nýverið í fjölmiðlum þessa breyttu fjármálastefnu. Hún segir með leyfi forseta að það sé mikilvægt að fyrirhugaðar breytingar verði ekki til þess að draga úr getu ríkissjóðs til að standa undir nauðsynlegum útgjöldum til velferðar og innviðauppbyggingar. Það á okkar mati ekki að nota útgjöld til heilbrigðis- og velferðarmála til sveiflujöfnunar í ríkisrekstrinum, segir ASÍ, Alþýðusamband Íslands. Ég tek heils hugar undir þetta og við þurfum svo sannarlega að standa í lappirnar hvað þetta varðar, að leyfa ekki ráðherrunum, hægri öflunum að ná fram einhverjum markmiðum í ríkisfjármálum með því að skera niður til heilbrigðis- og velferðarmála. Þessir flokkar sem mynda ríkisstjórnina voru ekki kjörnir til að skera hér niður í heilbrigðis- og velferðarmálum, þvert á móti. Önnur eins kosningaloforð hef ég ekki séð eins og ég sá frá ríkisstjórnarflokkunum. Mér langar aðeins að halda hérna áfram að vitna í deildarstjóra hagdeildar ASÍ, Henjar Hins. Hún segir með leyfi forseta: Þess vegna hafi það legið fyrir að þegar hægja tæki á þyrfti að fara í mótvægisaðgerðir þvert á hagsveifluna, sem sagt annaðhvort að hækka skatta eða skera niður. Það er óheppilegt að í fyrsta sinn sem reynir á þetta fyrirkomulag sem búið er að koma á í opinberum fjármálum sem á að gefa aukinn fyrirsjáanleika og festu, að þá skuli strax þurfa að fara í endurskoða stefnuna. Hætta er á að þetta kunni hafa áhrif á trúverðugleika fjármálastefnuna til framtíðar. Og annars staðar segir Henny Hins með leyfi forseta: Til dæmis sé rétt að endurskoða áform um lækkun bankaskatts auk þess sem ASÍ telur æskilegt að styrkja tekjustofna ríkisins og auka jöfnunarhlutverk skattkerfisins. Ég held að ég gæti nú ekki orðað þetta betur. Þetta er einmitt það sem við í Samfylkingunni höfum verið að kalla eftir, bæði í þessari umræðu og fyrir 1 ári síðan og í hvers skipti sem opnum munninn þegar kemur að ríkisfjármálunum. Við þurfum að styrkja tekjustofna ríkisins. Við þurfum að gæta að jöfnunarhlutverki skattkerfisins og við verðum ófeimin að tala um það. Ég veit að í hugum sumra stjórnmálamanna eru skattar eitthvað skammaryrði, þeir eru það ekki. Skattar eru það gjald sem við greiðum fyrir siðasamfélag, sagði einhver. Og þess vegna eigum við að vera stolt af þeirri stofnun sem skattkerfið er. Það er oft einkenni vanþróaðra ríkja, það eru vanþróuð skattkerfi. Þess vegna hef ég verið að kalla og við í Samfylkingunni lengi eftir því að skattkerfið sé bæði skilvirkt en það sé líka sanngjarnt. Að breiðu bökin svokölluð þau séu fundið það sem þau er að finna. Og hér er einfaldlega vannýtt tekjuúrræði ríkissjóðs og við höfum nefnt það með málefnum hætti hvort sem litið til stórútgerðar, auðmanna eða fjármagnseigenda. Þetta eru allt aðilar sem gætu þolað
örlitla aukna skattbyrði á sama tíma og við getum hlíft þeim hópum sem ber að hlífa þegar kemur að samdrætti eins og nú erum við að upplifa. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör og fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, mig langar til að þakka hv. þingmanni fyrir prýðisræðu, bæði fyrri og seinni ræðu. Vekja leið athygli á því að það mikilvægt að við ræðum meðal annars velferðarkerfið, uppbygginguna, hvernig við ætlum að byggja hér upp öflugt hagkerfi til þess að geta staðið undir bæði velferðarkerfi, menntakerfi, en leið farið að efla þá innviði sem hafa því miður verið vanræktir of lengi. Og auðvitað þurfum við þá öfluga fjármálaumgjörð og þá skýra stefnu. Og ég verð að segja eins og talandi stefnu, fjármálastefnu, vil undirstrika það sem ég hef áður sagt fyrir hér í kvöld og vitna í orð núverandi forsætisráðherra, þáverandi stjórnarandstöðuþingmenn sem talaði að fjármálastefna væri grundvallarplagg hverrar ríkisstjórnar. En enn sem komið hefur ekki einn þingmaður Vinstri grænna tekið til máls og farið yfir nákvæmlega fjármálastefnuna, hvernig þeirra hugsanir birtast í þessu grundvallarplaggi, hvernig þeirra stefna birtist þarna, því að hún vekur upp spurningar stefna. Þegar maður hefur farið og lesið hana gaumgæfilega það, hvernig að þessi ranga aðferðafræði ríkisstjórnarinnar sem var varað við, meðal annars af fjármálaráði og fleirum, okkur hér í stjórnarandstöðunni, það að það var verið að stórauka ríkisútgjöld, á sama tíma var lækkun á tekjuhliðinni, þannig að það var verið að falla niður meðal annars veiðigjöld á útgerð upp á marga milljarða og svo framvegis. Og fyrir vikið þá ég hrædd að það verði að þessi ranga aðferðafræði muni koma niður á þeim sem einmitt verst standa. Tölum aldraða, tölum öryrkja, því að hér stendur meðal annars að aðhaldsstig opinberra fjármála auka ekki samdrátt eða hjöðnun hagvaxtar umfram þá aðlögun sem hagkerfið að ganga í gegnum. Þýðir þetta að mati hv. þingmanns að við hugsanlega stöndum frammi fyrir því fyrr en síðar að grunnreksturinn sem orðinn mikill, hann orðinn umfangsmikill, eða hann verði fyrstu fyrir niðurskurðarhnífnum, og þá sérstaklega öryrkja sem hefur nú ekki verið mikil teikn á að ríkisstjórnin hafi sinnt með endanum vel á síðustu misserum. Forseti minnir á tímamörk. En nú svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, ég tek undir orð hv. þingmanns þegar hún velti fyrir sér af hverju þingmenn stjórnarflokkanna ekki á mælendaskrá, sem hafa nú verið duglegir í andsvörum við okkur, það gott og vel, en þeir hafa, eins og hv. þingmaður bendir á, sagt að þetta sé grundvallarplagg. En í því samhengi þá rifja ég nú upp, þegar við vorum að ræða fjármálaáætlun í fyrra á 5.000 milljarða, gerist nú ekki stærra plaggið, á 5.000 milljarða, þá vorum við afskaplega duglegir fjárlaganefnd að taka á móti umsögnum og gestum og komu fjölmargar athugasemdir fjármálaáætlunina. Eftir alla þessa vinnu á fjárlaganefnd, þá var ekki gerð ein einasta breyting. Það var ekki gerð ekki einasta breyting í meðferð þingsins. Þannig að þetta stundum algjör sjónarspil, þessi vinna sem hér á sér stað, því ráðherrarnir koma með sín plögg, hvort sem það fjármálaáætlun eða stefna eða fjárlög, og þingið gerir sem lítið sem ekkert með þær athugasemdir sem við erum að fá. Þetta bara áhyggjuefni fyrir allan þingheim. Menn að kalla einhver plögg hérna grundvallarplögg og við látum ekkert okkar mark á þessi plögg. Varðandi seinni vangaveltu hv. þingmanns grunnreksturinn, ég kannski ekki endilega sammála hv. þingmanni að grunnreksturinn svo opinberi sé orðinn of mikill. Okkur greinir kannski á hér, við erum svo sem ekki sammála að öllu leyti hvað þetta varðar. Ég hef kallað eftir frekari opinberi fjárfestingum, innviðauppbyggingu, og fjármálaráð hefur sömuleiðis gert það, en ég hef verið tilbúin að tala hvernig ég vil fjármagna það. Þess vegna leiðist ég alltaf yfir í umræðuna skatta. Ég alveg til að segja að ég vil fá aukna fjármuni til öryrkja, eldri borgara og námsmanna, en ég líka tilbúin að taka á umræðu hvernig ég ætla að fjármagna það. Ég ekki hræddur við hið opinbera bólnið aðeins út það sem á við. Ég vil að sjálfsögðu að ríkið sé skilvirkt og hér sé vel farið með,
En ég held að þörfin sé mikil fyrir opinbera innviðauppbyggingu, sérstaklega eftir hrunið, og þess vegna þurfum við að taka þessu umræðu í tengslu við hvernig við ætlum að fjármagna, og það hef ég gert ítrekað í dag. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, já, margt hægt að taka undir flest hjá hv. þingmönnum, en það er alveg rétt þannig að þessi dregið fram að Viðreisn fórum ekki út með bólgin kosningaloforð. Og við gerðum það bara einfaldlega ásettu ráði. Við vildum sýna fram á raunhæfa fjármögnun þeirra, og ég er ekki að segja að aðrir flokkar hafi ekki gert það líka, allavega ekki Samfylkingin, en það er ljóst að flokkar sem óðu fram á síðustu stundu með 100 milljarða kosningaloforð eins og Sjálfstæðisflokkurinn og Vinstri græn með ríflega 80 og Framsókn eitthvað aðeins minna, og er þetta náttúrulega óábyrgt. Og það er þetta sem er að koma meðal annars í hausinn á okkur með endurskoðun fjármálastefnunnar. Eins og ég ítreka, það er ekkert að því að endurskoða fjármálastefnu. En það verður að vera gert að réttum forsendum, og menn þurfa að vera heiðarlegir með það, alveg frá byrjun. Við í Viðreisn lögðum ákveðna áherslu á fáa þætti mikilvæga, meðal annars að slá ákveðna skjaldborg utan velferðarkerfið og ekki síst félagsmálin og stöðu öryrkja. Það er hluti af grunnrekstrinum sem við þurfum að gæta. En við höfum líka sagt núna í niðursveiflunni, og kom meðal annars fram í máli Þorsteins Víglundssonar hér áðan, að við teljum að þegar niðursveiflan þá verðum við að huga að því að vera með ákveðið aðhald þegar kemur að grunnrekstrunum, leið og við förum í það að auka við innspýtingar í innviðafjárfestingu. Það er það sem við eigum að nýta okkar hagstjórnartæki, og þannig eigum við að gera það og reyna þá að huga líka að öðrum hvötum eins og meðal annars lækkun skatta sem að fyrst og fremst myndi þá beinast að heimilum og ekki þá síður líka litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Ég held að það er eitthvað sem við eigum að skoða. Ég vonast til þess að hv. fjárlaganefnd einmitt fari yfir nákvæmlega þessa þætti sem að skipta okkur gríðarlega miklu máli til þess að halda hagkerfinu áfram gangandi, þrátt fyrir þau hagstjórnarmistök sem hafa verið gerð núna á þessum skamma tíma, 17 mánaða líftíma einnar ríkisstjórnar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, ég tek undir orð hv. þingmanns þegar hún gagnrýnir Sjálfstæðismenn hvernig þeir töluðu fyrir aðdraganda síðustu kosninga, eins og ég vakti athygli fyrir í dag að það var einn flokkur sem var með orðið 100 milljarðar í kosningaloforðum sínum, og síðan héldu þessi blessaði flokkur landsfund þar sem var talað mjög róttæka niðurskurð á opinberum útgjöldum. Þannig einhvern veginn fór þetta ekkert saman. Þessi flokkur er að lofa hinga og þanga einhvern veginn. Þeir ætla að fá 100 milljarða í innviðauppbyggingu, opinberri innviðauppbyggingu, og sama skapi þeir ætla að skera niður allt í ríkisútgjöldum. Þannig að maður áttar sig stundum ekki á hvaða leið Sjálfstæðisflokkurinn hvað þetta varðar, og ég vildi þá taka undir orð hv. þingmanns sinni gagnrýni á þann flokk. Varðandi aðeins hið opinbera og hvernig við stöndum að uppbyggingunni þar, þá eitt svið hins opinbera þar sem ég veit að ég og hv. þingmaður deilum áhyggjum, og það er hvernig við nálgumst menntakerfið. Hv. þingmaður hefur í æmiklu mæli bent á að hér þarf að byggja upp miklu kröftugra menntakerfi, nýsköpun og rannsóknir, og ég hef talsverðar áhyggjur hvernig við erum að standa að því. Við erum að sjá til dæmis í fjármálaáætluninni að það er nánast engin fjármagnsaukning til framhaldsskólanna næstu 5 árin, þrátt fyrir að svokallaðir styttingarpeningar áttu að halda sér. Og ef við lítum á háskólastigið, sem er mjög áhugavert í ljósi þess í stjórnarsáttmálanum mjög bólgið loforð um það að nálgast fjárveitingar annarra samanburðarríkja innan OECD og Norðurlandanna, en ef við tökum lánasjóðinn út fyrir sviga, þá eru fjárframlög til háskólastigsins næstu 5 árin óbreytt frá 2019 til 2024. Þetta er alveg þvert á það sem ríkisstjórnarflokkarnir hafa verið að segja, og þetta er kostnaðarsamt aðgerðaleysi, ef svo má segja. Við þurfum að stórefla menntakerfi, og ég veit að hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir hefur ítrekað bent á það í ræðu og riti að við þurfum að gera miklu betur þegar kemur að uppbyggingu menntamála í þessu landi. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna.
Mér fannst athyglisvert það sem hv. þingmaður kom inn á hér varðandi meðferð málsins hér í þinginu. Og ég held nefnilega að ég er þeirrar skoðunar að við hér í þinginu þyrftum að fá meiri og betri gögn til þess að geta farið yfir þetta mál, vegna þess að þetta jú stórt mál og eins og komið hefur fram hér grundvallarplagg hverrar ríkisstjórnar, og nú verið að endurskoða það í fyrsta skipti í sögu þessara laga sem að sú endurskoðun er gerð. Ég ræddi það hér sérstaklega í minni ræðu hér í dag að ég tel að hæstv. ráðherra beri að leggja fram svona greiningar eða sviðsmyndir sem hjálpi okkur hér þingmönnum háttvirtum að meta stöðuna og svona faglega með faglegri hætti áhrifin á fjölskyldur, heimilin í landinu, fyrirtækin og svo framvegis, að þetta sé allt metið hvert fyrir sig og síðan samanlagt, og mikilvægt í því að leggja fram þá nýja stefnu að við sjáum svona heildarmyndina hver áhrifin verða. Það sem langaði að spyrja sérstaklega hv. þingmann er hugsanlegt að það var rætt hér endurskoðuninni sé gerð á réttum forsendum. Er hugsanlegt að hægt hv. þingmaður nú svona bara velti þessu fram svona vangaveltur að þessi heimild í raun og veru gæti verið misnotuð í lögunum, þar að segja hér segir hæstv. ráðherra bara að það sé almenn skynsemi að endurskoða stefnuna, en nú náttúrulega tekið fram í lögunum að það þurfi að vera þjóðhagsvarúð, alvarleg efnahagsáföll og svo framvegis. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvari. Ég í sjálfu sér geri ekkert athugasemd við séum að endurskoða þessa fjármálastefnu. Ég kannski bara geri ráð fyrir því í ljósi þeirra veiku forsenda sem hún var byggð á fyrir 1 ári síðan. Og mér finnst það bara dapurlegt að hæstv. fjármálaráðherra hafi ekki hlustað á. Hann þarf, eins og ég segi, hann þarf ekki að hlusta á einhvern stjórnarandstöðuþingmann. Hann getur bara hlustað á sitt eigið sjálfstæða fjármálaráð. Hann getur hlustað á hagsmunaaðila vinnumarkaðarins, getur bara hlustað á eitthvað af þessum sérfræðingum sem vöruðu við nákvæmlega þeirri stöðu sem blasir nú við. Ég tek undir orð hv. þingmanns að við í fjárlaganefndinni þurfum kannski að vinna þetta aðeins betur og fá betri upplýsingar, og við höfum lengi, og ég veit að hv. þingmaður hefur gert það, kalla eftir frekari sviðsmyndagreiningum, fráviksgreiningum, því auðvitað er heilmikil óvissa í hagspám, við vitum það alveg. Eina fráviksspáin sem í þessari stefnu er það að ráðherrann gerir ráð fyrir, í staðinn fyrir 11% fækkun ferðamanna, ætlar hann að gera ráð fyrir 14% fækkun ferðamanna, og hann ætlar að gera ráð fyrir að loðnubrestur verði aftur 2020. Þetta er eina fráviksspáin sem við fáum. Auðvitað ætti þetta að vera miklu fleiri og dýpri fráviksspár. Við ættum að hafa háspá, miðspá og lágspá, og ég man það, ég sat nú í bankaráði Seðlabankans Íslands í 4 ár, þá fengum við svona ítarlegri sviðsmyndagreiningar, og við erum búin að tala þetta. Ég veit að hv. þingmaður situr með mér í fjárlaganefnd, við erum ítrekað búin að tala þetta. Af hverju fá ekki ítarlegri greiningar? Hvað gerist ef gengi krónunnar lækkar 10% viðbótar? Hvað gerist ef olíuverðið hækkar x%? Hvað gerist ef verðbólgan fer á flug eins og ég óttast, og svo framvegis? Því öllu leyti hanga þessar tölur saman, og mér finnst mjög sérkennilegt að við getum ekki verið að fá dýpri og betri sviðsmyndagreiningar og fráviksgreiningar, því það væri svo sannlega bara málinu til bóta, og sérstaklega í ljósi þess að frávikin eru það sem við erum alltaf að díla við. Við erum hvorki meira og minna að tala frávik núna að þeirri stærðargráðu að viðsnúningurinn hefur verið meiri í hagkerfinu í 30 ár að hruninu undanskildu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, þakka hv. þingmanni andsvarið og tek undir með honum hvað þetta varðar. Þetta er afar mikilvægt að við fáum réttu gögnin til þess að geta metið áhrifin á hina ýmsu þætti samfélagsins. En það sem ég langaði kannski að koma aðeins inn á núna við hv. þingmann er að
að hér á blaðsíðu 11 í tillögunni segir hér í 2. málsgrein: til millilangs tíma er mikilvægt að halda áfram, með leyfi forseta, að byggja upp viðnámsþrótt hagkerfisins gagnvart sveiflum með uppbyggingu eigna. Ég vek sérstaklega athygli á þessu. Ég held að hér sé verið að vísa til þjóðarsjóðs. Ég svona velti því fyrir mig hvort að það geti verið. Ég held að ég hafi ekki heyrt skoðun hv. þingmanns á því að hvort það væri eðlilegt að undir þessum kringumstæðum að falla frá þessum áformum þjóðarsjóð og nýta þá fjármuni sem voru ætlaðir í sjóðinn til innviðauppbyggingar og til fjárfestingar. Nú hefur komið það fram að nú eru væntanlegar töluvert háar arðgreiðslur, til dæmis frá Landsvirkjun, sem eru hugsaðar í þennan sjóð, að hvort það væri kannski ekki bara skynsamlegt að setja þessi áform til hliðar og nýta þessa fjármuni þá að ríkissjóður komi þá inn í það að bregðast við þessari niðursveiflu með því að örva hagkerfið með sínum fjárfestingum og innviðauppbyggingu. Það væri gott að fá svona skoðun hv. þingmanns á þessu. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, varðandi þjóðarsjóðinn, í svona krataeyru eins og ég hef, þá kannski hljómar orðið þjóðarsjóður afskaplega vel, en við nánari skoðun þá er það í raun og veru ekki eins og hér er lagt til. Af einhverju furðulegu ástæðum þá er arður af sameiginlegri auðlind þegar lýtur að sjávarauðlindinni undanskilið. Það er nú mjög sérkennilegt. Alltaf þarf sjávarútvegurinn að fá einhverja sérmeðferð hjá þessari ríkisstjórn. Númer 2 er það mjög gagnrýnisvert að umsjón þessa þjóðarsjóðs á að vera hjá einkaaðilum á sama tíma og Seðlabankinn getur vel séð umsýslu slíks sjóðs. En í þriðja lagi, og kannski stóra spurningin hjá hv. þingmanni, er hver er eiginlega þörfin á einhverju þjóðarsjóði þegar við erum að ganga í gegnum þennan samdrátt sem hér raun ber vitni? Af hverju erum við, ef flestir eru sammála um það að beita ríkisfjármálunum til jöfnunar sveiflu í hagkerfinu, sem er bara rétt, þegar eftirspurnin á einkamarkaðnum dregst saman, þá hafa opinber að kikka inn, ef svo má segja. Það var mjög sérkennilegt að hér sé vilji til að setja á fót einhvers konar þjóðarsjóð til hliðar á sama tíma við höfum einfaldlega sjóð sem kallast ríkissjóður sem getur vel tekið á móti þeim arði sem hlýst af orkuauðlindum og fleiri auðlindum til að mæta einmitt þeim áföllum sem við erum að ganga í gegnum. Og svo minni ég á lokum á að þessi svokölluðu gildi laga um opinber fjármál, sjálfbærni, varfærni, stöðugleiki, festa og gagnsæi. Þetta fer afskaplega vel á blaði, en mikið er það sorglegt hvað okkur gengur illa að uppfælla öll þessi gildi, sérstaklega í umræðu hér um fjármálastefnu. Þessi fjármálastefna hefur hvorki verið sjálfbær, varfærin, stöðug eða merkjum festu eða gagnsæi. Þannig að við einhvern veginn vera að fara aftur hvað þetta varðar, herra forseti, og ég vildi svona vekja sérstaklega athygli á þessu í lok þessa andsvars. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, við ræðum núna áfram í kvöld breytingartillögum á fjármálastefnu ríkisstjórnar, Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks, þessara ríkisstjórnar sem er 17 mánaða gömul, 14 mánaða fjármálastefnu sem strax er byrjað að endurskoða. Stjórnin setti sér vegleg markmið í upphafi en hún neyðist sem sagt til þess að endurskoða þessar forsendur sem hún gaf sér. Má segja kannski forsendur sem hún gaf sér nánast blindandi þrátt fyrir að hafi verið varað við þeim. Það var trommað upp með óraunhæf útgjaldaloforð. Við vitum það, allir áttu að fá allt. Ég er búin að segja það fyrir hér í kvöld. Við í Viðreisn vorum ekkert endilega vinsælust í því að með okkar kosningaloforð við fengum að heyra þegar við varum ekki að lofa nóg, en við vildum lofa ábyrgt og lofa þannig að við gætum staðið við þau.
Það var trommað upp með óraunhæf útgjaldaloforð, allir áttu að fá allt og meðlimir stjórnarheimilisins voru duglegir við að temja sér og hafa verið duglegir við að temja sér að tala aðeins í efsta stigi auðvitað eigið ágæti og afrek. Ekkert af því að mínu mati að sýna metnað, en þegar fjármálastefna er annars vegar þá verðum við að kalla eftir raunsæi og skynsömum forsendum. En herra forseti, það kemur alltaf að því, sama hversu mikið við teljum okkur trúum annað, að þá bítur nú blessaður raunveruleikinn okkur í rassinn. Og þó að þú segir endalaust að himinn sé grænn, þá verður hann ekki grænn, herra forseti, sama hvað þú reynir. Við í Viðreisn, við höfum í þessu máli, eins og reyndar ýmsum öðrum málum, og ég ætla ekki að nefna krónuna akkúrat í þessu samhengi þó að það eigi vel við. Við höfum ítrekað bent á fílinn í herberginu varðandi fjármálastefnuna, að forsendur hennar og þar af leiðandi áætlunarinnar sjálfar, fjármálaáætlunarinnar, standist ekki og hafi aldrei staðist. Fyrir vikið þá höfum við fengið að heyra það og verið nokkuð útrópuð fyrir það að vera svartsýnisauðir, fylgdir nöldursegir, og við höfum haldið þessum málflutningi á lofti í umræðinu stefnuræðu forsætisráðherra, fjármálastefnuna 2018–2022, fjármálaáætlun, fjárlög. Við höfum haldið þessu fram og sett þetta fram í óundirbúnum fyrirspurnum. Oftar en ekki fengi engin svör þar eins og iðulega er orðin lenska hér á þessum bæ. Við höfum bent á þetta í sérstökum umræðum, í störfum þingsins, í viðtölum í raunar flestum fjölmiðlum, í innsendum greinum og opnum fundum og svo mætti lengi telja. Við höfum ítrekað sagt að það þurfi ábyrga hagstjórn sem er ekki reist á einhverjum skýjaborgum og óskhyggju, heldur staðreyndum og raunveruleikanum sjálfum. Við vitum það að við búum í sveiflukenndu hagkerfi. Við erum með óstöðugan gjaldmiðil og ég vona ég sé ekki að sjokkera neitt með þessum mikilvægu upplýsingum, en þetta er staðreynd, óumdeild meira að segja. Okkur hér inni greinir hins vegar á það hvernig eigi að leysa úr þeim vanda, eða við skulum þá bara kalla það eins og það í rauninni er á íslensku út úr þessum ömurlegum efnahagssveiflum sem við þurfum að takast á við svona það bil á 10 ára fresti. Og þrátt fyrir þetta síendurteknar sveiflur, þessar ömurlegu efnahagssveiflur sem fara upp en hressilega niður aftur, þá er eins og við viljum ekki alltaf alveg læra af sveiflunum á undan. Og þetta eru sveiflur sem við vitum auðvitað að koma verst niður á heimilunum á landinu, fólkinu sem dagsdaglega reynir að sjá fyrir sér næstu mánaðamót og eru í raun að reyna að skipuleggja til dæmis sumarfríi núna þessa stundina. Það var aðeins mynd á menntun hérna áðan líka. Menntun sem hv. þingmaður Ágúst Ólafur kom inn á hér áðan. Það skiptir máli meðal annars að maður sér ekki nægilega mikla festu varðandi það hvernig við ætlum annars vegar að taka á menntun, en við tökum lánasjóðinn sem er búinn að vera sjálfbær í nokkur ár, hvernig við sjáum menntunina og framlög til menntamála aukast, samhliða því hvernig við ætlum að byggja upp nýsköpun sprotafyrirtæki og síðast en ekki síst að láta þau verða lífvænleg, þannig að það verði hægt að byggja hér upp nýsköpun og sprotafyrirtæki. Og það er ekki hægt að gera heldur en að við förum að tala þá alvöru efnahagsmál. En þetta verður að fara saman, menntun, nýsköpun og síðan efnahagsumhverfi sem slíkt. Þetta var svona auka útúrdúr, en þetta er það sem við erum engan síður að sjá út úr fjármálastefnunni. Og hún er ekki nægilega metnaðarfull á þessu sviði. Við verðum að fara að þora að taka ákveðnari skref til framtíðar varðandi uppbyggingu verðmætra starfa innan nýsköpunar og sprotageirans. Og það er alveg hægt, en það þurfa að vera meiri hvatar. En herra forseti, það hefur náttúrulega í rauninni ekkert alltaf verið það skemmtilegasta öllu að vera ákveðin svona partíspillir í þessu. En vinur SÁTV segir, ríkisstjórnin hún hefur allan tímann vitað að það kæmi að þessum deginu þar sem þau þurfa að bakka frá eigin fjármálastefnu og leggja fram breytingartillögu til þess að takast á við þá niðursveiflu sem nú ríður yfir og var fyrirsjáanleg. Þau ákváðu hreinlega aðhafast ekki fyrir að þau þurftu nauðsynlega að gera það. Það er í raun og veru að mínum mati ekkert annað heldur en ákveðið gáleysi. Þau hefur skort pólitíska kjark til að mæta þeim efnahagslegum áskorunum sem við stöndum frammi fyrir og við höfum staðið fyrir allt kjörtímabilið. Það hafa ótal sérfræðingar varað við þessari stöðu og ég er nú að reyna að leggja mig í líma við það að hlusta á þá. Forsendur voru alltaf of bjartsýnar. Tannpína hverfur ekki með því að neita að fara til tannlæknis tíma. Þú getur kannski tekið verkjatöflur í smá stund, en vandinn hann ágerist bara og reikningurinn hækkar eftir því sem lengur er beðið. Og þetta er vita menn af bitri reynslu og þetta ættu æðstu ráðamenn þjóðarinnar að skilja. Heimilin hafa lært sína lexíu
atvinnulífið líka en ríkisfjármálin ekki. En við vitum það líka að ástæðan fyrir því, og ég undirstrika það, er ekkert að því að endurskoða fjármálastefnu. Hreyfa til þegar ákveðin efnahagsáföll og forsendur laganna endurskoðun fjármálastefnunnar eru uppfyllt. En við skulum segja hlutina eins og þeir eru. Það var farið allt of bratt á stað. Það var ekki hægt að hlusta á sérfræðinga eða ráð aðila víða úr samfélaginu. Það þurfti að halda ríkisstjórninni saman. Við vitum það, af því það er stutt síðan að ríkisstjórnin var til, að það var allt brjálað meðal Vinstri grænna og það þurfti auðvitað að passa upp á það að þeir fengju sína útgjaldakröfur uppfylltar sem allra fyrst og það var vaðið af stað í það á sama tíma að menn fóru það að lækka skatta. Og það er svo eitraða blanda sem við í Viðreisn höfum ítrekað verið að benda á. Að stórauka ríkisútgjöld í efnahagslegri uppsveiflu og lækka á sama tíma skatta eða veiðigjöld eins og við höfum náttúrulega upplifað fyrir bestu vini ríkisstjórnarinnar. En ríkisstjórnin þurfti að vinna sér einn tíma, Vinstri grænir þurfti tíma til þess að róa sitt fólk og það hefur nú tekist alveg ágætlega. Því að engin, og það er þetta sem við þurfum að segja að ríkisstjórnin hafi ekki horfst í augu við. En gott og vel, við stöndum núna frammi fyrir þessa breytingartillögu og við skulum þá undirstrika það að þau sjónarmið sem að baki þurfa að liggja samkvæmt 10. greininni, að þá segir þar að til að endurskoða megi fjármálastefnuna, þá megi gera það vegna efnahagsáfalla, þjóðarvár eða annarra aðstæðna sem ógerlegt er að bregðast með tiltækum úrræðum. Hér er því ekki léttvæga ákvörðun eða breytingu að ræða. Því er undarlegt, og ég undirstrika það að engin stjórnarþingmaður, ekki neinn frá Vinstri grænum, því betur fyrir höfum við fengið andsvör hér frá meðal annars formanni fjárlaganefndar sem hefur komið mjög málefnaleg innlegg inn í þetta, en mér er spurt af hverju Vinstri græn og forystuflokkarnir í ríkisstjórn hefur ekki komið hingað upp og útskýrt hvað þetta þýðir meðal annars fyrir velferðarkerfið. Hvað er verið að fara í? Er undir rós verið að tala niðurskurð? Þá hvaða niðurskurð og er ekki best að koma hreint fram strax heldur en að koma með þetta nokkrum dögum og vikum síðar. Menn eiga að fara að læra af þessari reynslu. Þegar lög um opinber fjármál voru sett árið 2015 og þá tók hæstv. Forseti þátt í umræðinu og hann lýsti því að endurskoða mætti 6. grein laganna sem tekur til grunngilda fjármálastefnunnar og hann sagði þá, með leyfi forseta, það væri líka gaman að prófa að orða 6. grein upp á nýtt út frá reynslunni frá ruglárunum fyrir hrun. Ég held að það ætti þá bara að segja að banna væri að fara með tómt bull og vitleysu um opinber fjármál. Það ætti að horfa á mælan og taka mark á þeim. Þær væru yfirleitt að segja satt og rétt frá. Ef mælarnir segðu að menn væru að keyra út í skurð, þá væru menn sennilega að keyra út í skurð. Og þessi orð hans eru því að mínum mati næsta kómísk í því ljósi þeirra stöðu sem við finnum okkur hér í dag. Að horfa ekki á mælana, hlusta ekki og hafa keyrt allavega með annað dekki út í skurð eins og því miður eins og rússneska samfélagsstjarnan gerði í Mývatnssveit í gær á svo hörmulegan hátt. Að mínum mati að þá þurfum við að horfast í augu við það að við getum ekki verið að spinna upp einhvern stöðuleika, við þurfum fyrirsjáanleika og við þurfum ábyrga hagstjórn. Við skuldum fólkinu að við vöndum okkur, að við gefum raunhæf loforð, að við lærum af sögunni. Og það má ekki verða svo að þeir flokkar sem mestu lofi upp á 200 milljarða eins og gert var fyrir síðustu kosningar fái flestu atkvæðin. Við í Viðreisn við höfum lagt okkur fram við að lofa eingöngu því sem hægt er að standa við því það gagnast heimilum og fyrirtækjum best til lengri tíma litið. Við í Viðreisn við viljum í raun skora gömlu pólitík íhaldsvaldaflokkana til hægri og vinstri og aðferðafræði þeirra á hólm. Og við erum að gera það meðal annars með því að gagnrýna þá aðferðafræði sem ríkisstjórnin hefur viðhaft varðandi framlagningu þessarar fjármálastefnu. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, hv. þingmaður nefnir tvennt sem ég vil aðeins spyrja hv. þingmann út í. Hún nefnir fílinn, bleika fílinn og síðan bjartsýnina. Ég tek undir það að við getum ekkert verið að ræða ríkisfjármálin eða hagstjórnina nema að ræða krónuna. Því krónan veldur þessum hagsveiflum sem er okkur svona dýrkeypt
Og ég sagði það nú fyrr í kvöld að ég get nú vel ímyndað með það sé nógu erfitt að vera í business á Íslandi að það bætist ekki við að þú eru að vera einhver sérfræðingur í gjaldeyrisviðskiptum á sama tíma. Við sjáum það að gengi krónunnar samkvæmt forsendum þessarar stefnu á að haldast óbreytt næstu 5 árin. Það er með ólíkindum í ljósi sögunnar. Því ekkert OECD-ríki hefur upplifað eins miklar sveiflur í raungengi gjaldmiðils síns eins og Ísland hefur gert undanfarin 15 ár. Bara undanfarin 12 mánuðum hefur gengi krónunnar lækkað 13% en lækkun gengi krónunnar hefur að sjálfsögðu þau áhrif á verð á innfluttum vörum, það hækka það bil 1/3 leyti hvað þetta varðar. Þannig að við getum ekki að kalla eftir að búist við einhverjum stöðugleika í ríkisfjármálum á meðan við höfum krónuna. Og mig langar kannski að fá frekari vangaveltur hv. þingmanns hvað það varðar. Hvernig hún sér fyrir sér þróun gengismála hér í þessu blessaða landi og hvort hér sé ekki löngu kominn tími á að við þurfum að taka hér alvöru og djúpa umræðu hvort við ættum ekki að taka hér upp annan gjaldmiðil. Ég hef nú sagt að það er nú hvorki heimskan né tilviljun að 19 þjóðir í Evrópu hafa tekið upp evru og þá gæti verið sérstaklega hentugt í tilviki Íslendinga þar sem stór hluti okkar viðskiptum á sér stað annars vegar í evrum og hins vegar í dönskum krónum sem eru bundnar síðan við evruna, eru bara evru með dönsku drottningun á. Þannig að það verður fróðlegt fyrir þingið með heyra hans vangaveltur þingmanns varðandi gjaldmiðilsmálin. Svarar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir andsvari. Herra forseti, það er eitt af því sem er afar brýnt og mikilvægt að það eru flokkar sem hafa skoðun á því að það eigi að leggja íslensku krónunni og taka upp evruna að þeir hafi hátt, að þeir láti ekki þagga niður í sér. Ekki bara með einhverjum útúrsnúningum og ómerkilegheitum, heldur með ýmsu öðru eins og það að þetta sé bara aldrei á dagskrá. Þetta mál fer aldrei á dagskrá nema við tölum það. Þannig að ábyrgð okkar er mjög mikil að við höldum áfram að ræða það að við viljum búa hér upp og byggja upp langvarandi stöðugleika. Þannig að við getum einmitt meðal annars byggt upp þannig umhverfi að krónan hætti að valda til að mynda fyrirtæki sem íslensku fyrirtæki sem eru í alþjóðlegu samkeppni ákveðnu tjóni. Og það eru frumkvöðlar núna í samfélaginu, íslensku frumkvöðlar sem eru því betur fyrir að benda það. Og ég vil hvetja þá sem eru einmitt að standa í sprota frumkvöðla starfsemi sem að maður fær iðulega að heyra þegar maður er að ræða við þá, þá er nákvæmlega þetta atriði sem að þeir kvarta mest undan, að hafa ekki stöðuleikann sem að þeir fá í gegnum erlenda mynt. Og það er engin tilviljun að stóru fyrirtækin á Íslandi í sjávarútvegi, í áliðnaðinum og stærstu fyrirtækin í ferðaþjónustunni eru öll að gera upp í allt annarri mynt heldur en íslensku krónunni. Þau eru varin gagnvart þessum efnahagssveiflum en ekki íslenskur almenningur, ekki lítil og meðalstór fyrirtæki sem eru nauðbeygð að búa við krónuna. Þannig að hver eru mín skilaboð til hv. þingmanns og þeirra okkar hér sem eru hér inni og viljum þora að ræða efnahagslega stöðugleika til lengri tíma, að það er að við verðum að halda áfram að ræða það að taka upp annan gjaldmiðil og fara í þær aðgerðir sem nauðsynlegar eru til þess að við getum veitt framtíðarkynslóðum tækifæri til þess að velja hvernig framtíð þau vilji lifa og búa við. Þetta er andsvar öðru sinni, hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, ég tek undir þessi orð. Við Evrópusinnar þurfum að hafa hátt og hærra ef við ætlum að ná hér árangri. Við megum ekki sætta okkur við að víglínan íslenski pólitík að snúast EES-samninginn. Hún á að snúast hvort við eigum að ganga inn í Evrópusambandið eða ekki. Mér finnst líka áhugavert þessi umræða að halda á lofti hverjir hagnast á að hafa krónuna. Það má ekki gleyma því. Það er til fólk sem hagnast á þessum óstöðuleika, sem annars vegar getur varið sig fyrir þessum óstöðuleika en líka hagnast á krónunni. Við sjáum að vextir eru hærri á Íslandi vegna krónunnar. Því krónan er alltaf að falla í verði, hún er alltaf að rýrna í verði, hún er slappur gjaldmiðill. Vextir er ekkert annað en verð á peningum. Hvenær er gott að hafa háa vexti? Það er þegar þú átt pening. Ef þú ert fjármagnseigandi, ef þú átt pening á Íslandi, þá getur krónan verið bara þokkalega góður gjaldmiðill. Því vextir eru háir og svo færðu verðtrygginguna.
svo færðu verðtryggingu núna, þú ert tryggður, þú ert með belti og axlabönd. Þannig að þetta eru þeir hagsmunir sem hafa varið krónuna, en fyrir venjulegt fólk, stóra massan hér út í samfélaginu, hann gerir ekkert annað en að tapa á íslensku krónunni. Það sýnir bara sagan og það þarf engan stjarneðlisfræðing til að sýna fram á það. Ég sé enga sanngirni því að Þorsteinn í Samherja fái að gera upp í evrum á sama tíma og fiskvinnslukona sem vinnur hjá honum fái launin í krónum sem rýrna hverjum einasta mánuði í verði. Mér finnst engin sanngirni í því. Þannig að ég held að þetta sé nú stóru spurningunum sem lúta að utanríkismálum en ekki síst í bara hvernig við bætum lífskjör á Íslandi. Það hvernig losnum við krónuna. Það tók Slóveníu 2,5 ár að taka upp evru. Eftir ESB-aðild getur aðildarríki fengið aðgengi á svoköldu ERM2, það er evrópska gjaldmiðlasamstarfið. Þú þarft að vera það byrja 6 mánuði þar inni, svo þurfa að líða 2 ár. Þannig að við getum verið komin hér með evru, alvöru gjaldmiðil sem býður upp á stöðuleika eftir 2,5 ár ef við viljum. En einhvern veginn þurfum að taka þessa ákvörðun, þetta er stór ákvörðun, við þurfum að undirbúa það vel, en nú er einfaldlega komið nóg með þessa blessuðu króna. Dagar íslensku króna eru taldir, herra forseti. Þá svarar andsvar öðru sinni, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, það finnst mér, en það er alveg ljóst að meðan að við höfum þessa kyrrstöðuríkisstjórn sem að við búum við, sem að er gott og vel, hún er bara mynduð til þess að gæta ákveðna hagsmuna og fyrir kannski frekar meira svo ófeimin við að verja þá, að þá munum við búa við íslensku krónuna. Þess vegna finnst mér svo mikilvægt þegar var óttast að það sé uppgangur ákveðna íhaldsafla, popúlistaafla eða hvað það er sem við viljum kalla það, er á ákveðnu flugi og svo koma Evrópukosningarnar. Allir gerðu ráð fyrir því að Brexit-sinnar og allir þeir myndu valta yfir allt, en fólki reis upp. Fólki er að ofbjóða þessi málflutningur, þessi skrumskæling á lýðræðinu sem er að eiga sér stað, staðreyndum, bullyrðingum sem hafa verið setta fram og fyrir vikið af því að menn fóru og sagði nei, þetta gengur ekki lengur. Og menn fóru að tala líka alvörumál sem að skipta máli fyrir ungt fólk, hvort sem eru gjaldmiðilsmálin, samstarf, ekki síst á sviði loftslagsmála, að þá unnu flokkar eins og græningjar sem eru mjög alþjóðasinnaðir alls staðar heldur en hér, vilja fara mjög djúpt inn í Evrópu, eru eins og við kalla með leyfi forseta Remainers til dæmis í Bretlandi og það sama með frjálslynda demókrata þar, að þeir sóttu í sig veðrið, fengu meira að segja samanlagt fleiri atkvæði heldur en Brexit-flokkur Farage, en vegna óréttlátrar kjördæmaskiptingar að þá fékk sá flokkur fleiri þingsæti. Talandi kjördæmaskiptingu, það er kannski hluti af því að við getum farið að alvöru að ræða einhverju viti að það verði raunhæfar breytingar á gjaldmiðilsmálum og það verði breytingar hér á kerfin sem fela í sér ákveðið innbyggt óréttlæti. Það er að þora að fara af stað í það að breyta kjördæmakerfinu hér á landi og jafna atkvæðisrétt. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur prýðisræðu. Ég ætla bara að vera á þessum nótum sem snúa að forsendum og hv. þingmaður segir réttilega að forsendur hafi ekki staðist fyrir þessari stefnu og bætir við og að það sé ekkert að því að endurskoða stefnu og það er einmitt það sem verið er að gera hér. Það er verið að endurskoða gildandi stefnu. Og maður kann að spyrja þá í kjölfarið að þrátt fyrir allt og að hv. þingmaður fór hér yfir það að Viðreisn hafi stöðugt varað við því að þetta byggði á sandi eða hvernig hv. þingmaður orðaði það og þetta væru veikar forsendur, þá voru þetta engu að síður þær hagspár sem við var að styðjast. Nú hafa þessar forsendur breyst mjög snögglega og ég er bara sammála hv. þingmanni. Það er bara skynsamlegt og bæði skynsamlegt og svo þessar áskorunir að virða grunngildin, að endurskoða stefnuna og geta þá með markvissum hætti brugðist við
án þess að fara gegn grunngildum eða raska hér jafnvægi í efnahagslífinu og ýkja ekki hagsveifluna. Og það, ég get alveg að því stóru tíðindin í þessu í raun og veru, það er verið að treysta umgjörðina og kannski hluta til hefur það verið gagnrýni Viðreisnar. Hér er verið að byggja inn í stefnuna óvissusvigrúm og þá er verið að bregðast við þessari gagnrýni meðal annars fjármálaráðs í gegnum tíðina að vera ekki alveg í gólfi stefnunar og þessari spennitreyju sem svo er kölluð. Þannig að ég er ekki með neina beina spurningu umfram þessa. Það hlýtur að vera skynsamlegra að hafa stefnu endurskoðana til að geta brugðist markvisst við þegar forsendur bresta. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Já, ég er þeirrar skoðunar, en ég er líka þeirrar skoðunar og ég ræddi það hér áðan að ég fordæmi ekki ríkisstjórnina af því að bregðast endilega við, heldur að hafa á sínu tíma að mínum mati sett kíki fyrir blindauga. Sama hvað Hagstofuna líður, að það voru aðrir aðilar sem komu og ítrekaði, aðilar sem hefði nú alla jafna verið að hlusta og ríkisstjórnin gerir af og til þegar hentar, sem að vöruðu eindregið við þessu. Og reyndar í morgun heyrði ég viðtal, mjög gott viðtal á Rás 2 við hagfræðing hjá Arion banka sem að mér fannst nú frekar vera á því að það ætti að miða við svartsýnustu spár Seðlabankans núna heldur en hitt, en bjartsýnustu. Þannig það eru ákveðin mjög mikilvæg teikn á lofti sem að ég vil hvetja ríkisstjórnina til þess að taka alvarlega í dag. Ekki gera það sama sömu mistökin og voru gerð síðast. Og ég er búin að vera að reyna að segja, ég verð bara að skilja það að það var ákveðin dundrandi pólitík og það er auðvitað pólitík hvernig brugðist við veikleikum, hvernig veikleikar eru metnir hverju sinni. Það er bara dundrandi pólitík. En það hvernig fjármálastefna var sett fram og það var ákveðið markvisst til þess að halda ríkisstjórninni saman af því það voru flokkar vinstri grænir sem voru stressaðir í upphafi, það var mikill óróleiki að það þurfti að setja alltaf blússandi ferð og við því var varað að fara í efnahagslegri uppsveiflu með alltaf fullt og líka að lækka skatta og gjöld eins og veiðigjöldin. Og það er þessi eitraða blanda sem að meðal annars Þorsteinn Víglundsson hefur verið að benda ítrekað á. Og við þreytumst ekkert við að segja, þannig að ég segi bara að því að hv. þingmaður er formaður fjárlaganefndar og nefndin er í góðum höndum þess góða þingmanns, bara ekki gera sömu mistökin, leiðréttið kúrsinn hjá ríkisstjórninni. Það er hlutverk fjárlaganefndar. Hlustið á þessa sérfræðingar og þessa viðvaranir. Á endanum er efnahagslegur stöðugleiki miklu mikilvægari heldur en líf ríkisstjórnarinnar einnar og sér. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, já, það er einmitt það sem er verið að gera hér. Það er verið að endurskoða stefnu út frá forsendum til þess að geta varðveitt þennan efnahagslega árangur sem þó hefur náðst og þann stöðugleika sem er. Og þessi grunngildi sem við horfum til í 6. grein og fjármálaráð kemur nú væntanlega til með að gefa okkur umsögnum. Og því ég segi stóru tíðindin eru óvissu svigrúmið og hv. þingmaður nefnir Seðlabankann og svartsýnni spá, að þá ef forsendur fara nú á verri veg með þessa endurskoðuðu stefnu, að þá er eitthvað svigrúm til að grípa meira heldur en áður. Þannig að við erum að læra að vinna með lögin og bæta verkfæri. Það blasir alveg við. Það eru stóru tíðindin í þessu. Síðan er það þannig að þrátt fyrir að hafa verið með aðhaldsstigi hafi verið með lítinn afgang að þá grípur það 3/4 af þessari snöggu niðursveiflu. Þannig að nei, það mun ekki verða gengið á útgjöld á velferðarkerfið eða þeirra sem veikast standa. Þetta eru einhverjir 10 milljarðar sem að hér þarf einhverjar hliðranir í fjárfestingar eða annað slíkt. Við höfum ekki í fjárlaganefnd fengið að sjá það endanlega. En afgangurinn grípur þetta 3/4 til og það er jafnvægi milli tekna og gjalda í þessari stefnu. Og þar er verið að horfa til sjálfbærni og stöðugleika. Þannig að það er vissulega verið að horfa til gildana í endurskoðun á þessari stefnu
sjálfbærni og stöðugleika. Og svo auðvitað þetta, af hverju erum við í færum til þess að gera þetta núna? Vegna þess að það hefur verið passað upp á það að greiða niður skuldir og minnka vaxtabyrði og horfa sjálfbærni til lengri tíma. Og það það sem þarf að gera leið og við erum að mæta þessari snöggu niðursveiflu, að þá þurfum við að horfa sjálfbærni til lengri tíma. Og þess vegna hérna verið að lenda þessu á núlli, jafnvægi milli gjalda og tekna og búa til óvissusvigrúm ef þetta fer á verri veg og án þess þá að ýkja niðursveifluna. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég hefði einmitt, og það kannski, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir andsvörin, en eftir stendur að það verið að búa, það allavega vekur upp spurningar hjá mér af því að hún var svona illa útbúin, þessi fjármálastefna sem nú verið að endurskoða og breyta, þrátt fyrir að það hefur verið, ríkisstjórnin hafi verið vöruð við því mörgum sinnum, að þetta óvissusvigrúm, ég hefði viljað fá meiri umræðu þetta óvissusvigrúm. Þetta bara nýyrði núna í íslenskri fjárlagagerð og fjármálastefnu í þá veru til þess að veita á endanum þann slaka sem ríkisstjórnin þarf að gera eftir því sem að hún metur pólitískt hverju sinni. Að þetta sé ekki efnahagslegt aðhaldsstæki, tæki til þess að bregðast við fyrst og fremst hagsveiflum og svo framvegis, heldur þetta sé þetta fyrst og fremst tæki fyrir pólitíska hentugleika hverrar ríkisstjórnar fyrir sig. Mér finnst það því á eftir að svara ennþá nægilega fyrir mig, þó að ég viti að hugur hv. þingmann góður í þessu, að þá verður að segjast eins og að þessari reynslu af 17 mánuðum af þessari ríkisstjórn, að það óttast ég frekar hitt, að þetta verði pólitískt hentistefnutæki en ekki aðhaldstæki út frá efnahagslífinu. Ég hefði líka viljað, og það þess vegna sem pínu erfitt að fá ekki neina ræður af hálfu neinna þingmanna, til þess að geta farið í andsvör og spurt, hvað þýðir þetta? Og mér varst gott að hv. þingmaður upplýsti einmitt núna að velferðarkerfið, það ekki skorið niður í þessari niðursveiflu og sérstaklega ekki þeir sem veikast standa. En hvað þýðir að aðalstigið að það megi ekki, opinbera fjármála megi ekki auka á samdrátt eða hjöðnun? Verið að tala undir rós með það að það verði dregið enn frekar úr grunnrekstrinum og þá hefði ég viljað vita hvar. Ég ekki endilega gagnrýni, ég hefði bara viljað vita hvar. Að við tölum hérna hreint út hvað við ætlum að gera. Ætlum við að lækka skatta á heimili og fyrirtæki sem ég held í niðursveiflu sem ég held að sé nokkuð skynsamt? Ætlum við að fara í stórar og mikilvægar innviða fjárfestingar sem ég held líka sé skynsamt? En hvað verður með grunnreksturinn? Þeirri spurningu hefur ekki verið svarað af hálfu ríkisstjórnarinnar. Og það merkilegt að forystuflokkur í ríkisstjórn skuli ekki hafa stigið því upp í pontu í allan dag. Andsvari var lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég langar að verja hér síðari ræðu minni í þessari umræðu fjármálastefnu til að fara yfir annars vegar af hverju þessi endurskoðun fjármálastefnunnar var algjörlega fyrirsjáanleg og af hverju var verið að vara við því á sínu tíma þegar hún var sett og hún væri óraunsæ og af hverju núverandi stefna sem hér verið að ræða að sama skapi óraunhæf. Allt byggir enn á allt og bjartsýnum efnahagsforsendum. Ef við byrjum á fyrirsjáanleika á falli síðustu fjármálastefnu. Raungengi var hér í hápunkti í árslok 2017 og það var varað við því þegar verið að ræða gildandi fjármálastefnu að það væri hægt að telja út í síðustu 4 efnahagssveiflum 4 jafn háa raungengispunkta sem allir enduðu með myndarlegri leiðréttingu, gengisfalli, verðbólgu og kólnun í hagkerfi í kjölfarið. Það nefnilega íslenska sveiflan í hagkerfinu. Þegar hagkerfið fer af stað, þá eru vextir hér hækkaðir, gengi styrkist, laun hækka gjarnan mikið, kaupmáttur eykst enn frekar út af gengistyrkingu og svo kynda ríkisfjármálin með mikilli útgjaldaaukningu á þensluna enn frekar, þar til að gengistyrkingin grefur undan útflutningsgreinunum okkar, gengið á endanum fellur, verðbólgan fer af stað, einkaneysla dregst saman og það endanum þarf að draga saman í ríkisfjármálunum líka sem eykur enn frekar á niðursveifluna. Þetta hin síendurtekna íslenska hagsveifla sem við virðumst ekki ætla að læra mikið af. Og þetta nákvæmlega það sem að gerast hér
enn eina ferðinu. Og það er þess vegna sem við verðum að horfast í augu við það að niðursveiflan sem við erum að byrja að sigla inn í núna verður alvarlegri heldur en ráði fyrir gert. Við eigum nefnilega eftir að sjá hinar afleiddu afleiðingar af gengisfallinu og vaxandi verðbólgu og slæmri stöðu útflutningsgreinarinnar sem enn hafa ekki jafnað sig, og við sjáum meðal annars hvað best á yfirlýsingu ferðaþjónustunnar sjálfrar sem hefur verið drifkrafturinn í hagkerfinu okkar á undangengnum áratugi eða svo, að þar sjá menn ekkert fram á batnandi tíma. Þvert á móti sjáum við einmitt að þrátt fyrir væntingar að flugframboð myndi aukast hér á móti falli WOW, að þá eru við að fá hvaða fréttir. Delta hættir flugi hér til og frá landinu í vetur, sem var 10% af flugframboðinu til dæmis inn á Ameríkumarkaði, inn á New York sem stærsta hluta Ameríkumarkaðar. Erlenda flugfélagið EasyJet sömuleiðis að draga úr framboði sínu hér í vetur. Byggingamarkaðurinn byrjaður að sýna merki kólnunar. Verðbólga enn á uppleið. Við erum átt okkur á því að við erum að fara hér á tiltölulega skömmum tíma úr 2% verðbólgu í tæplega 4% verðbólgu. Gengið enn að veikjast og þess vegna sjáum við ekkert fyrir endan á þeirri kólnun sem við erum í hagkerfinu í dag. Og við erum að sjá að einkaneyslan að veikjast. Þessi niðursveifla, þó svo að stoðir hagkerfisins séu sterkar, á eftir að ganga sinn veg á enda og verða alvarlegri heldur en að hér ráð fyrir gert. Og það þess vegna vert í umfjöllun fjármálastefnuna núna að horfa til þeirrar fráviksspár sem að Seðlabankinn hefur unnið á því hver staðan gæti hér orðið í hagkerfinu ef að til dæmis veikleikar ferðaþjónustunnar verða meiri, eins og öll teikn á lofti eru. Seðlabankinn í sinni fráviksspá horfir til 2 aðskildra sviðsmynda sem báðar tvær verða að teljast æði líklegar núna. Annars vegar að Brexit verði svokallað hart Brexit án samnings, og mat Seðlabankans að það muni þýða hér 0,4 til 0,6% minni landsframleiðslu á ári komandi 3-4 ár, eingöngu vegna þessa höggs, og hins vegar að verði samdrátturinn í ferðaþjónustunni meiri heldur en að núverandi hagspá gerir ráð fyrir, sem enn og aftur ítreka ég alvarleg teiknir á lofti og ferðaþjónustan sjálf telur að sú verði raunin, að þá verði hagvöxtur hér 1 til 1,2% minni á ári hverju næstu 3-4 árum. Þetta tvennt samanlagt samsvarar hér höggi upp á 1,5 til 2% í hagvexti á ári hverju. Það mjög mikið högg og myndi þýða uppsafnað viðbótar afkomu högg á ríkissjóð til viðbótar við það sem hér þegar gert ráð fyrir versnandi afkomu upp á 40 milljarða á ári, upp á stærðargráðunni 40 til 80 milljarða á ári til viðbótar í afkomu ríkissjóðs. Það það sem við erum að tala þegar við segjum það rík ástæða til að sýna meiri varfærni í ríkisfjármálunum heldur en hér verið að gera. En ég þykist vita, sérstaklega af umræðuleysi meirihlutans þessa fjármálastefnu, að það verði skellt skollaeyrum við þessum hættumerkjum eins og hinum fyrri, og við munum standa hér að ári að ræða nýja fjármálastefnu ríkisstjórnar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég ætla að nýta þessa síðari ræðu mína í það að fjalla óvænta uppákomu sem blasir nú við ríkissjóði, sem verður á bilinu 5 til 8 milljarðar króna. Þannig að mál með vexti að síðastliðinn föstudag féll í Landsrétti dómur sem í rauninni tímamótadómur, fordæmislaus dómur sem dregur fram í rauninni hvaða afleiðingar það getur haft þegar löggjafinn sýnir ekki nógu mikla vandvirkni við lagasetningu. Þarna í rauninni verða þau atvik uppi að á árinu 2017, janúar og febrúar, var engin heimild fyrir Tryggingastofnun til að skerða greiðslur sínar vegna lífeyristekna, lífeyrisþega og lífeyrissjóði. Þetta eru stórir peningar og þetta eru peningar sem sýna í rauninni hversu miklar skerðingar raunverulega eiga sér stað gagnvart
gagnvart lífeyrisþegum. Og þessi dómur, hann er þrátt fyrir að honum hafi og ekki sé komið í ljós hvort honum verði áfrýjað, þá verð ég að segja það að hann hefur vakið sérstaklega athygli þeirra sem að hafa lesið hann og skoðað, og ég hef talað við, fyrir það hversu vel rökstuddur hann er og hversu vel hann hnykkir á því sem við viljum gjarnan kalla eftir, réttarríkinu, hversu vel hann tekur á því að afturvirk lög íþyngjandi fyrir borgarann, þau eru óheimil, og hversu vel hann verndar eignarréttarákvæði stjórnarskrár. Þannig að þegar upp er staðið þá eru harla litlar líkur á því að hv. Hæstiréttur Íslands geti með góðu móti snúið slíkum rökstuðningi sem 3 manna skipaður dómur Landsréttar kvað upp á föstudaginn var. Þess vegna segi ég, það gleður mig mjög að finna og sjá það réttaröryggi sem við erum að upplifa núna með nýjum Landsrétti. Þannig að þrátt fyrir það að hljóta að vera dapurt í þeirri stöðu þegar við erum að tala um niðursveiflu hér og hér vanti aukna fjármuni og við veltum því eðlilega fyrir okkur og búin að gera það hér í dag, og jafnvel margir sem hafa áhyggjur af því hver er það sem að verður látinn taka skellinn, þá er dapurt í rauninni að þurfa að horfast í augu við það að þarna erum við að bæta á brúsann 5 milljörðum alveg örugglega plús vexti, vaxtavexti og vexti líka af þeim frá 1. janúar 2017. Þannig ég segi, það er í rauninni alveg eins og þau áföll sem við erum að horfast í augu við núna, loðnubrest, fall WOW air og annað slíkt, þá geta alltaf komið upp svona tilvik eins og við erum að horfast í augu við núna. Þannig en góðu fréttirnar eru þær, þrátt fyrir þann vanda sem er búið að vera að tala um hér og við okkur blasir, þá sagði hæstv. Fjármálaráðherra hér í dag í ræðustólnum að það þyrfti enginn að hafa áhyggjur af því að væri ekki til fjármunir til þess að greiða fyrir því ef kæmi að því að greiða út þessa fjármuni sem að dómurinn felur í sér. En það er ekki þar með sagt að þetta sé það eina. Það er númer 1, 2 og 3 að löggjafinn vandi sig við það sem hann er að gera, að við stöndum okkur í stykkinu, og hvað lítur að nýrri fjármálagerð núna, þá sú sem var á undan, þar voru brostnar forsendur, sú sem er í gildi núna, og í rauninni má segja það sama með þessa. Og það sem skortir algjörlega í hana, alveg eins og þá fyrri, það er í rauninni að skuli hvergi nokkur stað að vera gert ráð fyrir því, eins og ég hef ítrekað talað að leiðrétta kjör þeirra sem lægst hafa laun, öryrkja og þeirra sem eru á almannatryggingakerfinu, þeirra sem voru skertir niður úr öllu valdi hér eftir hrun og hafa enn ekki fengið leiðréttingu. Einir af öllum í samfélaginu sem ekki hafa fengið neina leiðréttingu. Fleiri hafa ekki kvætt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og fjárlaganefndar ef enginn hreyfir andmælum, og það er samþykkt. Út af dagskrá eru tekin 16. til og með 46. dagskrármáli. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Til næsta fundar verður boðað með dagskrárfundi slitið.